Дмитрий Таас Кыһыл көмүс хоруоп Күөх тумул эбэ хотун тумулу хоонньулары, томтору, саҕалары киһи бөҕөлүү курдук мустубута. Дьон бары бастакыбын, кэнникибин дэһэ-дэһэлэр аалыҥнаһаллара, сүүрэр аттары тула үөмэхтэһэллэрэ. Биэс сүүскэ, уон сүүһү, уон сүүскэ сүүрбэни бүктээн уксаллара. Кыайа диэн эрэммит аттарыгар туохтарын да санаабаттара. Бу көргө аттаах атынан, оҕустаах оҕуһунан сорох сатыы, оҕолуун-дьахтардыын бары кэлбиттэрэ. Онон бүгүн күөх тумул дьоно-сэргэтэ тоҕуоруйан аххан турар. Сургууһут Соппуруон, атыыһыт уонна иҥнэри дьарааһын, сүүрүк аттаах дьон быһыытынан улуутуйан боростуой дьон хараҕар соччо көстүбэккэ наар тэйиччи сылдьаллара. Илин баска куттах иһигэр олорор биир ыал дьиэтин таһыгар дьон ордук хойуутук мустубута, сүүрүүк аттар онно тураллара. Аттар иччилэрэ биирдэстэрэ Сургууһут Соппуруон күөх тумул төрүт баайа, уруккута куорат эргиэмсигэ, онтон иккиһэ иҥнэри дьарааһын диэн кэлбит-барбыт сытыы киһи. Кини 1921-22 сыллардаахха бастыҥ быраат аатын ылбыта. Билигин да биир сиргэ таба олорбот, ханна эрэ көрүлүү-нарылыы барбыт аатыран, тимирэн хаала-хаала күөрэйэн кэлэр. Билигин советскай былаас. Онон иҥнэри дьарааһын бэйэтин ойоҕун дэлби кырбаабытын иһин икки сылга хаайыыга эмиэ олорон турардаах. Кини арахсыбыт ойоҕо Суоппуйа билигин сугулаан остуоруһугар Кууһумаҕа эргэ тахсан олорор. Билигин Дьарааһын кинини көрө-көрө абаланан, уҥуоҕа кыйыттар да хайыр да кыаҕа суох буолан сүгүн олордор быһыылаах. Ат сүүрүүтэ диэн көрү төрүттээччилэр, баһылааччылар дьэ бу икки дьон буолаллар. Онон сотору-сотору күөх тумулга ат сүүрүүтэ буолар. Бүгүҥҥү аттары сүүрдээччилэртэн биирдэстэрэ Кириһээн. Кини иҥнэри дьарааһын сүүрүүгүн сүүрдэр, оттон Сургууһут булуурун Балатаай диэн кини бэйэтин уола сүүрдэр. Кириһээн саппыйаанынан өрө оҥоһуллубут кырааскалаах уктаах үчүгэй баҕайы кымньыылааҕын көрдөөн, Балатаай кинини хара сарсыардаттан ыла батыһа сылдьар, миэхэ атыылаа дии-дии хаайыы бөҕөтүн хаайбыта. Ити кымньыыны Кууһума куораттан таһааран Кириһээҥҥэ ат сүүрдээччитин быһыытынан бэлэхтээбитэ. Онон кини хайдах да Балатаайга биэриэн баҕарбатаҕа. «Кэбис, баар эрэ кымньыым дии, туохха да биэрбэппин. Кириһээн, мин бый эйиэхэ тугу барытын харчы да биэриэм уонна чэ атылаатаҕын дии Суох. Мин эйиэхэ харчы биэриэм уонна эмискэ баһаам элбэх харчыланарга сүбэлиэм. Онон эн ат атыылаһыаххар да сөп, диэтэ Балатай. Ол хайдах? диэн Кириһээн ат атыылаһар сураҕын истэн дьиктиргээбиттии ыйытта. Чэ, баар, сүүрүүк да атыылаһыаххар сөп. Ону эн ити кымньыыгын миэхэ атыылаатаххына уонна мин эйиэхэ тугу эппиппин хаһан да кимиэхэ да этиэм суоҕа диэн андаҕайдаххына эрэ этиэҕим. Балатай тылын истэн баран Кириһээн итэҕэйбэтэхтии дуу, эбэтэр сөхпүттүү дуу хойуу кыламаннарын быыһынан арылыччы көрүтэлээн кэбистэ. «Чэ, хайа, Балатай» диэтэттэ. Кириһээн толкуйдуу сатыыр. Кымньыытын харыһыйара эмиэ бэрт, ол гынан баран оччо үлүгэр харчыны ылара эмиэ үчүгэйгэ дылы. Кини букатын буор-босхо ат да атыылаһар элбэх харчыланыа эбит. Өскөтүн ат атыыласпатаҕына атын туох эмэ үчүгэйи, холобур, Соон уонна ити Балатай сайын кэтэр саппыкытын курдук саппыкыны, эбэтэр өссө Мэхээчэ уол дьиэтигэр сылдьан көрбүт, кинигэлэринээҕэр элбэх кинигэни, кумааҕыны атыыластаҕына даҕаны үчүгэй буолуо эбит. Кириһээн кымньыытын харыһыйа-харыһыйа кэлэн Балатайга атыылыырга уонна кини сүбэтин истэргэ быһаарынна. Чэ сөп, атыылыыбын. Оттон эн этиэх буолбуккун эт. Суох, бастаан кымньыыгын аҕал. Сатаммат, бастаан эт. Мин этиэм, этиэм. Эн бастаан аҕал. Уонна өссө Балатай эппитин кимиэхэ да этиэм суоҕа диэн андаҕай. Сөп, бастаан кымньыым атыытын аҕал. Оччоҕо биэриэм уонна андаҕайыам даҕаны. Ол кэнниттэн эн миэхэ этиэх буолбуккун этиэх тустааххын. Оттон эппэт буоллаххына, эйигин ыытыам суоҕа уонна кымньыыбын төттөрү былдьаан ылыам, диэн Кириһээн эрдээхтик эттэ. Ээ, Балатай саҥата суох сиэбин хастан биир солкуобайы кыайбат бытахай харчыны ылан биэрдэ. Аҕыйах, диэтэ Кириһээн. Ото ол оннугар мин этиэм буоллаҕа дии. Чэ сөп буоллун даҕаны, Кириһээн кымньыытын дьэ биэрдэ. Чэ эт, андаҕай, таҥара баарына Балатай эппитин кимиэхэ да этиэм суоҕа. Балатай этиэх буолтун этээри, чугас ким эрэ баара буолаарай диэн сэрэммиттии уол бу диэки көрбүтэ, хата чугас эргин ким да суох эбит. Кини сибигинэйэн эттэ: «Кириһээн, эн бу харчыгар эбии бэйэҕэр төһө харчы баарын уонна эн сүөһүлээххин дуо?» «Суох», диэтэ Кириһээн тугу да өйдөөбөккө туран. «Хайдах? Биир да суох дуо? Ээ, үс сүөһүлээхпин да эдьиийим аахха бааллар. Буоллун, эн дьонуҥ суохтар, онон бэйэҥ тойоҥҥун», дии түстэ Балатай. «Эн туох баар харчыгын уонна ол сүөһүлэргин харыһыйбакка эрэ сибилигин ити бэйэҥ сүүрдэр аккар иҥнэри дьарааһын сүүрүгэр уксан кэбис, тугу да харыстаама». «Тыый, ол тоҕо?» Кириһээн соһуйа түстэ. «Ол эн сүүрдэр атын хайаан да кыайыа, сымыйаҥ. Дьон бары эн аккар төһө эмэ добуйуомнуу-добуйуомнуу угаллар. Бука билэллэрэ буолуо, мин сүүрдэр атым кыайтарыа. Суох, тохтоо акаары, мин билэбин, эйиэнэ кыайыа, миэнэ кыайтарыа. Бука эйиэнэ кыайыа эбээт, тохтоо акаары, таҥара баарына кыайтарыа, диэн Балатай аны бэйэтин даҕайан барда. Ол хайдах? Эн кимиэхэ да этиэҥ суоҕа дуо? Букатыын! Андаҕай! Таҥара баарына. Балатай Кириһээҥҥэ чугас кэлэн ол-бу диэки көрө-көрө аргыый аҕай кэпсээтэ. Көр эрэ, мин аҕам иҥнэри дьарааһынныын биһиги аппытын суруйан кыайтарар гына сөбүлэспиттэрэ уонна миигин ол курдук сүүрдээр диэн үөрэппитэ. Тыый, ол тоҕо? Кириһээн соһуйда. Тохто акаары. Оттон бэйэлэрэ буоллаҕына иҥнэри дьарааһын атыгар кистэлэҥинэн атын эрэллээх дьонугар уктараллар уонна аттарын сүүрдэргэ тутуспут сакалааттара ити таах көрүнньүк ону ылсыбаттар. Көрбөккүн дуо, дьон бары биһиги аппытын кыайыа диэн туохтарын да харыстаабакка добуйуомнаан уксаллар. Онон төһө баҕарар уксуохха сөп. Кэнники акка уксааччы олох аҕыйах дии. Бастакы акка элбэх уонна добуйуомнууллар, оттон били үнүр диэн иһэн Балатай уоска бэрдэрбиттии тохтоон хаалла. Били үнүр эмиэ айдаан буолбута, туманныыр туораан уурастан хаалан, сургууһут ата кыайбыта, онно дьон бөҕө алдьаммыттара. Кириһээн барытын өйдөөтө, ол гынан баран кини сүүһүнү уксарга санаата буолбат, арай ити кымньыытын атыытын уксуо буо. Бүк кэлэр харчы уонна онуоха эбии хайа ат сүүрпүт хамнаһа 700 эмиэ кэлэрэ булгуччу. Онон Кириһээн хайдах эрэ үөрэ санаата. Чэ сэрэн, эн кимиэхэ эмэ этиэҥ да, мин эйигин өлөрөн кэбиһиэм. Миигин эттэхпинэ аҕам аах эмиэ өлөрүөх буолтара. Бэйи эрэ, ол эн аккын кыайтарар гына хайдах оҥоруоҥуй? Арай кыайан турар буоллун? диэн Кириһээн бигэргэтэн ыйытта. Ээ, олох ол кэбирэх дьыала доҕор. Ат үүнүн тиэрбэһигэр тоһоҕону туора угаллар уонна иккиэннэрин синньигэс ситиинэн баайаллар. Ол ситии көнтөс эрилиннэҕин устун кэлэр, тартахха көнтөс чиккэйбэт. Ситии бэйэтэ эрэ тардыллар. Били тоһоҕо ат дьабадытын бобо тартаҕына ат төбөтүн мөҕүһүннэрбэккэ эрэ кыайан сүүрбэт буолан хаалар. Биһиги ону Тураҥнаах хочотугар түүн боруобалаан көрбүппүт бэт этэ диэн Балатай кымньыы ымсыытыгар устунан аны аҕатын аах бары кистэлэҥнэрин бүтүнүү тиэрэ ууран биэрдэ. Ити кэпсэтии бүтэн Балатай этиэм суоҕа диэн Кириһээн эмиэ андаҕатан баран дьон мустубут сиригэр бардылар. Уксуу саамай үгэнэ буола турар этэ. Балкыыр Киргиэлэй сүргуһут буулуура кыайарыгар оҕуһу оҕуска уонна добуйуомнаан икки сыарҕа оту эбии уган баран кыайыам диэн булгу эрэнэн күннээн сылдьара. Оннооҕор Нэк Сэмэн сургууһут буулуура кыайыа диэн бэйэтэ сүүйэригэр эркиннээҕэр да кытаанахтык эрэнэн, саас быстарыыга туттаары уоппут кур оҕуһун кунаҥҥа уксубута. Онтон адаарыҥныыр Бүөччээн, дьэ били кэнники ат кыайарыгар бэрт диэн сытыы Элитиэппэ хотуурдааҕын чугас ыала Түрдэстигэ Сүөдэри кытта уксан баран, бастакы акка сургууһут буулууругар дьон эрэмньитэ олус үрдэммититтэн куттанан Түрдэстигэ Сүөдэри батыһа сылдьан «Ньоо, кэбис төннөрсүөх» дии-дии ааттаһан сордоно сатаан кэбиспитэ да. Хата түрдэстигэ Сүөдэр эйиэхэ истэн бэрт куота сылдьар. Арай түнүс онун көлөһүннээх көхсөрө оо курдук дьон быыһынан килиҥнээн баран эрэрин адаарыҥныыр Бүөччээн батыһа көрөн хаалара. Сотору буолаат ат сүүрүүтэ саҕаланаары гынна. Ат сүүрдэр комиссиялар сүүрэр аттары үстүү төгүл биэтэги тула хаамтаран бардылар. Ким сүүйүөм дии санаабыт, ол аттар хаһан сырсан кэлэллэрин тулуйбакка күүтэр. Онтон ким да бойуомҥа ымсыырбычча кэнники акка уксубут, ол сүрэҕин тыаһа оргуйбут саламаат курдук тэбэр. Оттон арай сүүрүүк аттаах сургууһут икки иҥнэри дьарааһын, икки санаалара бөҕө. Кинилэргэ туох да кыбыстыы суох, үп-ас бэйэтин хоторуллан кэлэрэ эрэмньи этэ. Арай сүүрэр аттары биэтэги тула хаамтаран бүтэн ыытар сирдэригэр баран эрдэхтэринэ, эмискэччи туох эрэ айдаан аалыҥнаһыы буола түстэ. Буойаллар үһү. Тоҕо? Кимнээх ол? Бөлөх дьон иһиттэн ити курдук быһаарыыта суох айдаан күүгэн буолан барбыта. Нэһилиэк советыттан Мэхээчэ уол совет чилиэнэ Ньукуйа уола Дабыыты илдьэ тиийэн кэлбитэ уонна үрдүкү суут уурааҕынан бүгүҥҥү күнтэн ыла бары сүүсүүлээх оонньуулар, ол иһигэр ат сүүрүүтэ эмиэ бобуллар буолбутун туһунан биллэрдэ. Итиэннэ аттары сүүрдүбэккэ дьону тарҕатарга эттэ. Онтон айдаан буолан барда, дьоннор сорохторо аттары булгуччу сүүрдэргэ этэллэр. Балкыыр Киргиэлэй сургууһут буулуурун кыайыытыттан сүүйэн хайаан да дьоллонуоҕа тохтоору гынан киэҥ көхсө кыараата. Кини ыга кыыһыран тар уһаатын үрдүгэр сүүрэн таҕыста уонна биир тыынынан кутан кэбистэ. «Табаарыс сэбиэттэр, Эһиги хайдах бачча элбэх норуот баҕатын бобон туран аты сүүрдүмээр гынаҕытый? Биһиги бэйэбит былааспыт кэлбитин кэннэ ат сүүрдүөхтээҕэр буолуоҕу оҥорорбут көҥүл ини. Доҕоттоор, бэйэ-бэйэни хастаһан сииһиини советскай былаас буойар, ону өйдөөҥ, диир Мэхээчэ. Ким хастаһан сиир доҕоор? Оттон таах Көр кэриэтэ буоллаҕа дии, диир Нэк Сэмэн саҥата. Сымыйалара, чэ, аттары ыытыҥ, сокуон буойар, буойбат, эһиги бэйэҕит буойаҕыт. Доҕоттоор, туох буоллугут, уксубут үкпүтүн төннөрсөн баран тарҕаһыахпыт, дииллэр Мэхээлсэлээх. Бэрт сөп диир саҥа иһиллэр, өссө төннөрсөр ааттаах дии. Ол биһиги үппүтүгэр наадалара тугуй? Ол-бу буолбатынар аттары ыытыахха, ыытыахха, ыытыахха. Чэ, чабырҕаан эмиэ оҕо кэлбиттии, тохтуур ини, доҕоттоор, ити тугу тыллаһаҕыт ээ? Киэр барыҥ диибит, саҥа-иҥэ үөхсүү үксээн айдаан улаатан истэ. Ол айдаан ортотугар биир эргэ куобах бэргэһэлээх эдэр соҕус киһи балкыыр тахсан, тыл эппит уһаатын үрдүгэр сүүрэн таҕыста уонна эттэ: «Доҕоттоор, Эһиги тоҕо үөхсэҕит? Сэбиэттэр бэйэлэрэ суута-сокуона суох буойаллар үһү дуо? Эһиги биллэххитин, хайа үрдүкү суут ыйааҕынан кэлбиттэрэ буолуо дии, сатаммат буоллаҕына, оттон буоллаҕа дии, холобур, тарҕастахпыт да онон бүтэр уонна баран «Ээ, эн баҕас куолулаабакка саҥата суох тураахтаа» диир ким эрэ абарбыт саҥата. «Табаарыс туох диигин? Кэл эрэ бэттэх» туран саҥар, дьүһүнүҥ көстүбэт, олох боссуут барыах тыллаах киһигин ээ, бадаҕа, диэтэ уһаат үрдүгэр турааччы. Онтон толлубуттуу анараа киһитэ саҥата суох ах баран хаалла, ол оннугар атын сиргэ маргыар улаатта. Чэ, оттон буойдахтарына баҕар уурайдын, дьон билиэ, дьон көҥүлэ. Дьон баҕатын хайдах хаайыахтарай, дьон, диэтэ Сургууһут Соппуруун уонна дьон диэки кириччи көрбөхтөөн кэбистэ. Советтар диэки буолааччылар улам-улам көстөн, аттары боборго этээччилэрэ да үксээн истилэр. Олор истэригэр Кууһума итиэннэ уол уһаат үрдүгэр тахсан тыл эппит уол уонна онтон да атыттар бааллара. Онтон онон биир өттүттэн боборго, иккис өттүттэн булгу ыытарга диэн этиилэр харсыһа турар оҕустар курдук утарыта турбуттара, үөс батааска биэрбэккэ аттары күстэринэн илдьэн ыытаары тэриннилэр. Бу истэрэ-тастара иирбит дьону тохтотор кытаанах этэ. Табаарыстар, киһи өйдөтөрүн истибэккэ аттары күүскүтүнэн ыытар буоллаххытына, маныаха бэйэлэрин сөбүлэнэн ыыталларын быһыытынан аттаах дьону уонна маны ким күүһүнэн тэрийээччини протоколлаан баран суукка биэриэхпит уонна аны аттары син биир ыыттарыахпыт суоҕа, диир Мэхээчэ кытаанахтык. Онуоха боротокуоллааҥ, хайа бачча элбэх дьону боротокуоллуурга кумааҕыгыт да тиийимээни, хата аттары ыытабыт диир балкыыр. Онтон Кууһума кэлэн уонна били эргэ куобах бэргэһэлээх уол Мэхээсэлээҕи көмүскэстилэр. Онуоха Дьарааһын Тугу балыыҥкалыыллар, ол норуоту көҥүллэппит, саатаппыт манньыбытын иһин биһигини ити сүүлүктэр дииллэр, киэбирэллэрин эрэ билэллэр, онон ыытар буоллахха кинилэри кэлгиттэлээн да баран ыытыаҕыҥ, суох буоллаҕына суох дии-дии дэлби кыыһыран бэргэһэтин кэтэҕэр анньынан, баттаҕа буруолуу-буруолуу биир тыынынан саҥаран силэ бырдаҥалаата: «Доҕоор, бу аргыый дьүһүлэнэрэ, Кэлгийиэххин иирбит киһи суох ээ, ама да көр буолтун иһин тугун сүрэй диэн ким эрэ олус бэркиһээн тыл быраҕар да ону иҥнэри дьарааһын истибэккэ хаалла. Аттары биэтэктэн сүүрэр сир диэки илдьэ баран истэхтэринэ Мэхээчэ уонна Дабыыт тиийэн суолга туора турунан кэбистилэр. Дьэ онно дьарааһыннар, балкыырдар уонна да атыттар советтары халбарыччы анньан баран аттары илдьээри гыммыттарыгар Кууһума уонна куобах бэргэһэлээх уол сырсан тиийэннэр, сургууһут буулуурун кэттэһииниттэн харбаан ыллылар. Кууһума аты төттөрү эргилиннэри тарта, онтон куобах бэргэһэ буоллаҕына иҥнэри дьарааһыны Мэхээчэлээхтэн халбараччы аста. Дьэ, ити буоллаҕына, биһиги барыбытын кырбаталаан, кэйгилтэлээн баран аты ыытыаххыт. Ону суут-сокун көрүө, диир куобах бэргэһэ. Киэр туруҥ, аты талаары гынаҕыт дуо? Дьэ уонна ыыппатаххын көрөөрүҥ, дииллэр балкыырдаах. Ыытыаххыт суоҕа. Аты ыыт төннүҥ, балкыыр ат көнтөһүтүттэн ылан иҥнэри бэйэтэ тэһииниттэн тутан аттарын иннин диэки состулар, оттон кууһумалаах кэннин диэки тартылар. Ат былдьаһыга буолан аймалҕан өссө улаатан барда. Нохоо, оҕускун көлүй эрэ, кэбис, эн биһикки баҕас сыыллара турдахпытына ордук буолсу, быһыыта туох эрэ тахсаары гынна, диэн Лобуй оҕонньор көрө дьулайан дьиэтигэр барарга оҥоһунна. Доҕоттоор, бу хайдах буоллугут? Киэр буолуҥ, аты син биир сүүртэрбэппит, онон бүтэр уонна эһиги быһыы бу быһыыгытын улууска биллэриэхпит, диир Мэхээчэ. Ити тылы истээт сосуһааччылартан икки-үс киһи ыһыктан кэбистэ, ол оннугар атыттар киирэн кинилэри солбуйдулар. Кырдьык да, тоҕо киэбирэллэрий? Ол кэриэтэ сарсыҥҥыттан ыла буойдунар ээ, бүгүн дьон бары уксан кэбиспиттэрин кэннэ бу туох аатай? Доҕоттоор, бу дьону үүртэлээн кэбиһиэҕиҥ, диир биир куолуһут саҥата. Үүртэлээн, үтүөнэн киэр булуҥ, хаһыы-ыһыы сүрдэннэ. Били Кириһээн уол бу быһыыны көрөн туран сорохтор тоҕо ити курдук ат сүүрдэргэр туруналларын өтө билэн турар. Оттон сорохтор дьон тугу да билбэккэ эрэ аттары ыытарга диэн мэнээк айманаллар. Кириһээн ат сүүрдэр киһи быһыытынан кымньыытын тутан турдаҕына Мэхээчэ кинини хайдах эрэ көрөн аһарбыта. Ол Кириһээн санаатыгар Мэхээчэ киниттэн кэлэйбит курдук көстүбүтэ. Кини Мэхээчэлиин оччо да истиҥ доҕордуу буолбатар чугастыы дьон быһыытынан Мэхээчэни аһына санаабыта. Онтон дьиҥэ бу дьыала Кириһээнтэн тутулуга суоҕун Мэхээчэ да билэрэ. Бу дьыалаҕа Кириһээн бэйэтин бэйэтэ эмиэ хайдах эрэ буруйдаах курдук санаммыта. Онон да Мэхээчэ кини хараҕар кэлэйбит курдук көстүбүтэ. Кириһээн биирдэ өйдөөн көрбүтэ арай аты былдьаһыы ордук сүрдэммит, саҥа-иҥэ элбээбит, хас да киһи уол иһигэр иҥнэри дьарааһын уонна балкыыр кэлэннэр кууһума үрдүгэр түспүттэриттэн кууһумалары илгиттэлээн кэбистэ. Онтон айылааҕы мин маны кыайыым диэбиттии өйүттэн тахсыбыт кыыһырбыт дьарааһын ат тэһиинин тутан туран Мэхээчэни кэнниттэн кэлэн тарта уонна түҥнэри анньан кэбистэ. Охсуһуу, доҕоттоор, охсуһуу буолла, маннык сатаммат, ол кэриэтэ сүбэ быһыытынан диэн ким эрэ хаһыытыыр. Кириһээн онтон Балатай уолу көрдө, Балатай кини курдук таах турар буолбатах. Били атыыласпыт кымньыытынан тула сылдьан ат көнтөһөтүн тутан туран куобах бэргэһэлээх уолу куруттан тардыалыыр быдьар тылынан үөҕүтэлиир. Кириһээн итини көрөөт киэҥ көхсө кыараата, кини баҕас эмиэ бу мин курдук сүгүн да турбат ээ дии санаата уонна соруктаах акканнык Балатаайга чуо хааман тиийдэ. «Балатай, дьону тоҕо үөҕэҕин? Эн сүгүн тур ээ, Туох да, бар акаары манна чугаһаама диир Балатай. Оччоҕо эн эмиэ киэр бар, үрүмэ акаары диэбитинэн Балатай тэҥнээҕин дьэ булбут киһилии Кириһээни ыган кэлэр. Кириһээн туох да саҥата суох балатаай биэрбит хатыс кымньыытынан ыраах элитэн кэбистэ уонна били бэйэтин кымньыытын киниттэн төлүтэ садьыйан былдьаан ылла. «Бу баар» диэн баран, кини сүрдээх эрдээхтик Балатаайы уун-утары тобулу көрөн турда. «Атылаабытыҥ дии, атылаабаппын, аҕал кымньыыны» диир Балатаай, хараҕыттан уур-хаа баһа-баһа. «Киэр бар!» Дьон сорҕото аны бу ат сүүрдээччи оҕолор бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар боруоктаһалларын көрөн, онно кэлэн үөмэхтэстилэр, кинилэргэ ити бастаан көрүнэр курдук этэ. Ол икки ардыгар иҥнэри дьарааһын били бэйэтин болуонун ортотуттан хаһытаата: «Нохоолоор, туох буоллугут? Кириһээн, киэр бар, оҕону тоҕо тыытаҕын?» Ити тыл Кириһээни өссө үрдүк кыһытта, оҕону буола-буола: «Оттон эн оҕон тоҕо дьону кырбыыр?» диэтэ Кириһээн бобуллубут куолаһынан иҥнэригэ. «Кими сыакаар, Мэхээчэни, бу түөкүнү» диэн иҥнэри көбүөлээн эрдэҕинэ Кириһээн кини этиитин быһа түһэн: «Мин эн аккын сүүрпэппин, киэр гын!» диэн хаһытаата. Иҥнэри итини истээт дьэбиннээх солуу түгэҕиттэн курдук сирэйэ дьэбидис гына түстэ. Ээ, аны бу маннык бытарааҥкалыын борбуйдууллара хаалбыт дии. Сүүрдүмэ, эйигинэн оҕо бараммыт үһү дуо? Киэр бар, икки харахпар көстүмэ. Киэр бар, сүүрдүмэ, эйигинньиккэ бу бар, мээ диэн баран кини Кириһээни ыарыылаах баҕайытык муннуга аста. Кириһээн ыарытыттан, абатыттан ытыы түстэ уонна тутан турар кымньыытын маҕайа түһэн баран дьарааһыны сирэйин хаба ортотунан охсон кууһуннарда. Иҥнэри дьарааһын икки илиитинэн сирэйин саба тутта түстэ, бэрт начаас тохтоот кини сирэйин саба туттубутунан кириһээн үрдүгэр түһэн эрдэҕинэ, кууһума баар буола оҕуста уонна иҥнэрини саҕатыттан ылан күрдьүктээх хаарга төбөтүн оройунан батары быраҕан кэбистэ. «Оҕону кытта охсуһума, ол кэриэтин бэйэҥ быккын кытта охсус» диэтэ Кууһума. «Доҕоттоор, бу туох үлүгэрий, охсуһума доҕор, кууһума» диир Мэхээчэ, анараа балоҥҥа буолан манна туох тахсыбытын төрдүн быһааран билбэккэ эрэ, иҥнэри хаары уоба түспүтүн көрөн. Бүтүннүү хаар буолбут иҥнэри айаҕар киирбит хаары тибиирэ-тибиирэ күрдьүктэн саҥардыы оронон туран истэҕинэ, Кириһээн кыыһырбыт уоҕуттан тэпсэҥнэлии түһэн баран Ити иҥнэри түөкүн сүргууһуттуун сургууһут атын кыайтарар гына оҥорбуттар, үнүр эмиэ таҥнарбыттара диэн хаһыытыыр. Сорох дьон хаһыыны дьалайан истибэккэ хаалбыттара, оттон истибит өттө бары соһуйан сэргэҥнэһэ түспүттэрэ. Туох диирий? Тугу кулгуйар ити сыакаар? диэн иҥнэри дьарааһын ыксаан кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии өрөһөлөннө, эмиэ айдаан бөҕө буолан дьон бары кириһээн тула кэлэн үмүөрүстүлэр. Ити баранаак сымыйатын көрөрүҥ эрэ. Ити хантан истибит тылай, ылыҥ, оройго охсуҥ эрэ дии-дии бу айдааҥҥа олох да кытта илик сургууһут соппуруон куолутунан бөлөх дьон таһыгар аадаҥнаата. Кириһээн, инник дуо? диэтэ Мэхээсэ бэркэ сэргэҕэлээбиттии. Кириһээн бэркэ симиттэ-симиттэ Балатаайтан тугу истибитин Балатаай урут эмиэ таҥнарбытын туһунан этэн иһэн ситэ эппэккэ хаалбытын барытын сиһилии кэпсээн биэрдэ уонна түмүгэр «Ити сургууһут атын үүнүн көрүн эрэ тоһоҕолоох ситии баар буолуо, уоннарба тураҥнаах хочотугар боруобалаабыттар үһү» диэтэ. Сорох дьон соһуйан, тугу да гыныахтарын билбэккэ ээл-дээл буолан хааллылар, онтон сотору буолаат абарбыт-сатарбыт саҥалар уруккутааҕар өссө хойдон күүгүнэһэн бардылар. Ити хайдаҕый доҕоттоор, тугум баҕас чиччигэй? Хайа ити уол ама сымыйалыыр ини доҕоттоор, хайа үлүгэрэй? диэн итэҕэйбэт буолааччылар бааллар. Сымыйалыа даҕаны нохо, тоҕо сымыйалыай, баран ат үүнүн да көрүөххэ, диир куобах бэргэһэ. Ат үүнүн көрбүттэрэ, Кириһээн эппит ситиилээх тоһоҕолор ханна барыахтарай сылдьаллар. Итинник быһыы көстөрүн кытта били аттары сүүрдэргэ дьулуһан, айдаан бөҕөнү тарпыт балкыырдар эҥиннэр ханна да бааллара биллибэт буолан хааллылар. Сиргэнэн, кэлэйэн, кыһыйан-абаран, биир кэм күүгүнэспит дьон ортотуттан аны түрдэстигэс Сүөдэр киирэрэ киирэн кэллэ. Кини Балатаайы саҕатыттан ылан илгиэлээн ыган барда: «Нохоо, оруспуой, Ити уол этэрэ кырдьык дуо? Чэ, таҕыс, искин дэлбиктүм Балатай кутталыттан ытаан бахсырыйа-бахсырыйа иһин дэлби үктэтимээри биирдэ «Кырдьык!» диэн кэбистэ. Дьон абарыыта өрт уотунуу өрө күөдьүйэн барда. Били урут Мэхээчэлээх да быыт үрдүгэр түһээри турбут дьон сорохторо аны сургууһут икки иҥнэри дьарааһын иккигэ түһүөх курдук буоллулар, сүүлүктэр, саманна моһуораларын көннөртүөххэ баара. Сургууһут Соппуруон дьыалата куһаҕан буолаары гыммытын билэ охсоот, дьон тас өттүгэр түрдэстигэ Сүөдэр илиититтэн босхолонон баран, ытаан ньолҕоруйа турар уолугар Балатаайга «Чолоҕор, аккын илдьэ бара оҕус, сыаккаар» диэн куттуурдуу этэн баран, эрдэтинэ сып гынан хаалбыта. Ат сүүрүүтүн көрүгэр көччүйэ кэлбит дьон кыһыйан-абаран суй-сай буолан тарҕаспыттара. Оттон Балатай төһөм эрэ билэр, билбэт дьоно истэн турдахтарына Кириһээни «Дэриэтинньик эһэлээх абааһы сиэнэ, эһэҥ курдук киһини сиэҕиҥ» диэн дэлби үөхпүтэ. Онтон Кириһээн ордук абарбыта. Дьэ ол күнтэн ыла Кириһээн Балатайдыын адьас өстөспүттэрэ. Ити кэмтэн ыла хас да сыллар ааспыттара. Олох улам уларыйан испитэ, Күөх Тумулга кооператив лааппыта аһыллыбыта. Ликпунт аһыллан улахан дьон үөрэнэ барбыттара, комсомол ячейката тэриллэн ити үлэни наар кини салайан ыытара. Комсомолга аан маҥнай совет председателэ Мэхээчэ, Ньукуйа Дабыыта уонна Кириһээн Ол кэнниттэн атыттар да кииртэлээн испиттэрэ. Кириһээн билигин Ликпууҥҥа үөрэнэн сахалыы хайыы-үйэҕэ ааҕар-суруйар буолбута. Онон кинини бииринэн суотугар үчүгэй, иккиһинэн комсомол чилиэнэ диэн кооперативка бирикээсчигинэн анаабыттара. Кини кооперативка үлэлээбитэ үһүс ыйыгар барбыта, кооперативка Кууһума остуорас буолбута. Кинилэр Кириһээнниин лааппы дьиэҕэ олороллоро. Сургууһут Соппуруон олоҕор олороро. Кини бэйэтин табаарын эргинэн сыана түһэрсэн кооперативы кытта куоталаһан көрөрө. Ол гынан баран сытыйбыт таҥаһы атыылаан, албына арыллан эмиэ куһаахан буолуталаан ылар. Дьон-сэргэ кинини улам саҥарар буолан испитэ. Өссө сорохтор били күөх тумуллааҕы ат сүүрүүтүн ахтыах курдук гыналлар. Оннук эрэ буоллар Соппуруон тылыттан матан киэр хаамааччы. Балатаай уол куоракка үөрэнэ киирбитэ. Кыһыҥҥы, сайыҥҥы сынньалаҥнарга аҕатын аахха хаһан эмэ тахса сылдьарын көрдөххө, куорат мааны киһитин курдук таҥнан баран, аргыый аҕай хаамыталыыра. Кооперативка сээкэйэ тылаһа киирдэҕинэ, Кириһээни кытта хаһан да билсибэтэх киһи курдук наадатын эрэ нэһиилэ кэпсэтэрэ. Оттон били иҥнэри дьарааһын өртөн ыла суох, бука, көрүлүү-нарылыы бардаҕа буолуо. Кириһээн билигин дьиэтигэр си-дьүгээр олорбот. Бирикээсчик да буоллар кыра дьыала буолбатах. Маҥнай олус ыарырҕатар сылааргыыр этэ. Онтон улам-улам үөрэнэн испитэ. Кини иннинэ бирикээсчигинэн Миккиэйэп үлэлээбитэ. Кинини бэйэтин олус харанар уонна билсиилээхтэрин хатаҕалыыр диэн буруйдаан кириитикэлээн, хаһыакка дэлби суруйан саат-суут бөҕөҕө ыытан баран устан кэбиспиттэрэ. Кырдьыга, Микиэйэп уһуллубутугар ахсааннаах киһи хомойбута эбитэ буолуо. Оттон Кириһээн бирикээсчик буолбутун сөбүлээбэт да дьон эмиэ бааллара. Ордук Сургууһут Соппуруон уонна урукку бирикээсчит Микиэйэп ийэ кынна Мааппа эмээхсин сөбүлээбэт этилэр. Хатаҕалана үөрэнэн хаалбыт эмээхсин Кириһээн кытаанаҕа ордук хоһу биэрбэтэ ордук абардара. Ардыгар Мааппа эмээхсин кыыһыран «Дэриэтинньик сиэнэ» дии сыһа-сыһа, хомсомуол эҥин диэн толлон арыычча туттунара уонна бэйэтин дьиэтигэр тиийэн оҥостон олорон, Кириһээн суоҕуна үөрүн ытата оонньуура. Кириһээн ону билэр этэ. Ол да буоллар, үөҕүттэн куттаммат үлэлээбитин курдук көнө суобаһынан үлэлиирэ. Сорох дьон харчытыгар үчүгэй табаарда уураар диэн Көрдөһөн элэ-была тылларын этэллэрэ, Кириһээн бэл онно ымыттыбат этэ. Ити эрээри олус кистиир эмиэ сыыһа. Ардыгар кини тулууруттан тахсан биир эмэ киһиэхэ харчытыгар баҕалаах табаарын арыый ордук туттан биэрэригэр тиийэрэ. Оччоҕо кини дэриэтинньик сиэнэ аатырбакка хата чуут сибэтиэй сиэнэ аатыра сыһара. Кинини тоҕо Дэриэтинньик сиэнэ диэн үөҕэллэрин Кириһээн эдьиийэ Үстүүнньэттэн сиһилии истибитэ. Былыр Кириһээн эһэтэ оҕонньор уола Кириһээн аҕата өссө төрүү илигинэ Унньуула кинээскэ хамначчытынан сылдьан эмискэ ыалдьан өлөн хаалбыта эбитэ үһү. Тойоно аах кинини куһаҕан ыарыыга ыалдьан өллө диэн бэрт суһаллык тэрийэн көмпүттэр. Ол өлөн баран кинини илэ хаамта диэн айдаан бөҕө буолбут эбит. Мэҥкээлин сөрөнөн баран тойонун өтөҕүттэн арахпата үһү. Арай биирдэ өлбүт Дугуйа Ньыыкан күөлү үрдүнэн хонууга сүүрэр курдук сүүрэн ааспытын Омуннаах уола диэн киһи күөлгэ хомус баайа сылдьан көрбүтэ үһү. Омуннаах уолун дьон сымыйаччы киһинэн ааҕар этилэр гынан баран, дьэ сорох ону көрбүтүн кырдьык буолуо диэн бары итэҕэйэллэрэ. Ол биллэн туран, кинитээҕэр буолуох кырдьыксыт, көнө суобастаах уонна ытык кырдьаҕас аатырар дьон Дугуйа Мэҥкээлин сөрөнөн, илэ дэриэтинньик буолан сылдьарын көрбүттэрин туһунан үгүстүк кэпсиир буолаллара. Оттон ойууттар-удаҕаттар Дугуйаны үөргэ-сүүрүккэ киллэрэллэрэ төһөлөөх буолуоҕун ахтыллыбат даҕаны. Кириһээнэ оҕо эрдэҕинэ кинини дэриэтинньик сиэнэ диэн тоҕо үөҕэллэрин төрдүн билбэккэ эрэ өһүргэнэн оҕолору кытта охсуһара. Оттон билигин ити остуоруйатын сиһилии истэн баран эһэм чахчы оннук буолбута буолуо дуо диэн итэҕэйбэт буолан оччо улахаҥҥа уурбат уонна өһүргэммэт даҕаны. Ол эрээри кини дьон уоһуттан түспэтэх остуоруйалаах эһэтин олус муодаргыыра. Олох иннин диэки устара, олох охсуһуута бары өттүнэн күнтэн күн аайы күүһүрэн иһэрэ. Онно-манна арастарааччыктар, өспүкүлээннэр арыллан сууттаналлара. Бэл, мантан бэрт ыраах бандьыыт заговора арыллыбыт сураҕа уонна ханна эрэ совет председателин түннүгүнэн ытан өлөрбүт сурахтара иһиллэрэ. Күөх Тумултан улуус киинэ үс көс этэ. Онно кистэлэҥ сүбэ мунньахтар буолаллар, Кириһээн ол мунньахтарга дэҥ кэриэтэ ыҥырыллан сылдьара. Кини тохтобула суох үлэлиирэ. Атыылаһааччыларга табаары түргэнник биэрэн күүттэриини таһаарбат буолан, дьонтон улам хайҕанар буолан испитэ. Дьон табаар тахсыбыт бириэмэтигэр атыылаһааччыны олус атыылаһааччы олус элбиирэ, оччоҕо Кириһээн үлэтэ ордук үксүүрэ, кытаатара. Суотун үлэтигэр түүн биир туспа өр олорон үлэлиирэ. Бу күннэргэ саҥа табаар тахсан, киһи-сүөһү үгүс, үлэ-хамнас элбэх, сайын бүтэн, күһүн буолан эрэрэ. Биир киэһэ ыкса түүҥҥэ диэри үлэлээн баран, Кириһээн кооператив дьиэ аанын хатаан суухха соҕустук киэһээҥҥи чэйин иһэн, утуйаары оҥостуммута. Остуорас Кууһума куобахтыы баран суоҕа. Кини ойоҕо Суоппуйа эрэ кэлэрин күүтэ таарыйа, уот иннигэр этэрбэс тиги олорбута. Кириһээн төһө да сылайдар сытаат, утуйа охсубатаҕа, ону-маны сыппыта. Ону-маны саныы сыппыта. Кини ордук атыылаһааччылар тустарынан саныыра. Били, үчүгэй табаары наар билсиилээхтэригэр түҥэтэр, биһигинньиктэргэ ханна табаар куһаҕанын биэрэр дии-дии уһуллубут Миккиэйэп бирикээсчиги кимтэн да ордук саҥарбыт Саабыска аны бэйэтэ киһи-сүөһү суох сиригэр Кириһээҥҥэ кэлэн ону-маны үлэһэ сатыыр буоллаҕа үһү. Саабыска саҥа табаар тахсар сураҕын иһиттэр эрэ, Кириһээҥҥэ кэлэн дьиэ истэри-тастары арахпакка батыһа сылдьан Бэйэ киһитэ буоллаҕыҥ, онон туох эмэ үчүгэй табаар кэллэҕинэ миэхэ уураар эрэ, үчүгэй табаар төһөҕө даҕаны тииһимньитэ суох буолар диэн быһа сибигинэйэн тахсар. Оттон инньэ гыннаҕына атыттар Кириһээни Саабыска Микиэйэби эппитин курдук куһаҕаннык эппэттэр үһү дуо? Ээ, ол Саабыскаҕа туох буолуой? Киниэхэ мин Микиэйэп курдук ол-бу буоларым наадата суох, киниэхэ үчүгэй табаар эрэ наада. Итинник дьон диэн. Кимҥэ да анаан табаар уурбатах киһи үчүгэй этэ, ол эрээри тулуталлара аата суох диэн Кириһээн арааһа саныы сыппыта уонна устунан утуйан хаалбыта. Түүн үөһэ саҥардыы ааһан истэҕинэ, остуорас Кууһума кэлэн ааны тоҥсуйбутуттан кини уһукта сырыппыта уонна хос нөҥүө Кууһума ойоҕо кэпсиир саҥатын уутун быыһынан истэ сыппыта. Дьэ буолар да эбит диэбитэ Кууһума. Көр, ити арҕаа өтөх оҕуруотун кэрийэн кэлэн истэхпинэ, Хаачылаан балаҕанын кэннин диэки мин чугаспынан этэрбэстээх киһи атаҕын тыаһа сүүрэн сырдырҕатан ааста ээ. Муҥар хабыс хараҥа, туох да көстүбэт. Тыый, баҕайы эмиэ илэ хааман эрдэҕэ. Туох да көстүбэт буолаахтаан, оттон таҥара көмөтүнэн көстүбэтин даҕаны. Ону көрөн тугу туһанаары гыннаҥый? диэн Суоппуйа саҥата сэмэлиир. Ол Хаачылаан өтөҕө иччитин барытын испит, Ол оннугар абааһынан иччилэммит өтөх аатыран сурахха кииртэ өр буолла. Дьон арааһы бары онно көрөллөр үһү диэн кэпсээн буолар этэ. Ити курдук Кууһумалаах Суоппуйа ботур-ботур кэпсэтэн аһаан-сиэн бараннар утуйан эрэр быһыылаахтара, оттон Кириһээн дьоно кэнники ити туһунан тугу кэпсэппиттэрин ситэ истибэккэ утуйан хаалбыт. Кириһээн арай биирдэ өйдөөн кэлбитэ Кууһума кэлэн кинини суорҕаныттан тардыалаан уһугуннара турар эбит. «Кириһээй, Кириһээн, тур эрэ, дьоннор кэллилэр, киллэрэбит дуо?» Кириһээн уһуктан баран силимнэһэн хаалбыт хараҕын нэһиилэ атытан көрөн кэлбитэ. Кини уутугар аҥаарыйбытыгар тэптэрэн бачча түүн туох-ханнык дьон манна кэлбиттэрин быһаара сатаабакка эрэ, Кууһуматтан үлүмүөй ыйыппыта: «Кимнээҕий?» «Кооперативы бэрэбиэркэлии УИК-тан кэллибит дииллэр, чэ бэйэм баран кэпсэт» диэтэ Кууһума уонна сыгынньах атаҕа тыаһа суох сыбдыйан хостон тахсан барда. Кириһээн түргэн соҕустук таҥнан аан дьиэҕэ таҕыста уонна ааҥҥа тиийэн туран ыйытта: «Кимнээхтэргитий? Биһиги УИК-тан кооператив наадатын бэрэбиэркэлиир дьоммут. Ааны аас эрэ» диэн кэһиэхтээх куоластаах киһи саҥата аан нөҥүөттэн иһилиннэ. Түүн кооперативы кимиэхэ да аһар сатаммат, ол курдук ыйаах баар. Бай, ыйаах баар да, отто ол ыйааҕы биһиги да билэбит ээ, ол гынан баран кооператив бары буолбатах, атын нэһилиэктэргэ эмиэ сылдьабыт. Бу биир киһи куораттан эргиэн суутуттан бэрт тиэтэллээх наадаҕа тахса сылдьар. Күн сарсын төнүннэҕинэ сатанар, дьыала тохтоон хааллаҕына, эппиэттиэх буоллаххына, баҕар аһыма даҕаны. Кэнники кэпсэтиэхпит. Син аһарга тиийиэн. Чэ, хата турума, аһа оҕус. Тыллара-өстөрө сүрдээх дьиппиэр ханныгын да иһин күлүктээх соҕус сиртэн сылдьар дьон киэптэрэ биллэр этэ. Онон Кириһээн урукку өттүгэр кими да кытта бириинчиктэһэ, утарса илик буолан, уонна баҕар кэнники куһаҕан буолуо диэх курдук санаан, ааны аһарыгар эрэ тиийдэ. Аан аһыллыбытыгар хараҥаҕа икки киһи дьиэҕэ барыс гына түстүлэр, Остуорас Кууһума остуолга турар чүмэчини уматта. Дьэ, онно эрэ били дьон дьүһүннэрэ көһүннэ. Биирдэстэрэ бириһиэн сонноох, саппыкылаах, тобус туруору көрбүт, уһун синньигэс уҥуохтаах эдэр маҥан киһи этэ. Онтон иккиһэ килэпэчигэс куондардаах, былыргылыы моһуоннаах, саппыйаан хортуустаах, хара сокуну сонноох, илиитигэр бартабыал тутуурдаах лэппэчэх курдук суон, кыра соҕус нүксүгүр уҥуохтаах киһи. Кинилэр киирэн дорооболоһон баран кооператив туһунан ону-маны ыйыталастылар. Нүксүгүр киһи бартыбыалыттан кумааҕы ылан сурук суруйар киэбинэн остуол ыкса олорунан кэбистэ. Бириһиэн сонноох киһи кооператив хоһун аанын астарда уонна чүмэчи уматан прилавоктары халбарыта-халбарыта иһирдьэ киирдэ. Онно харабыл гынарга икки уостаах булт саата ыйанан турарын сулбу хааман тиийэн ылан эргим-ургум көрдө, ити быһыыттан Кириһээн да Кууһума да тоҕо эрэ дьиксинэ санаатылар. «Хас пайщик баарый?» диэтэ остуолга олорооччу. Кириһээн ити ыйытыыга кооператив дьыалатын көрөн баран эрэ эппиэттииригэр сатанар, онон кини дьыаланы ылаары хоско киирэн эрдэҕинэ, остуолга олорооччу киһи кинини эмискэ тохтотто: «Бэйи, тохтоо эрэ, эн манна өртөн ылар илиигин дуо? Үһүс ыйым». Ити иккэрдигэр били хоско киирбит киһи сааны оннугар ыйаабакка эрэ туппутунан бэтэрээ хоско тахсан кэллэ: «Эһиги олоруҥ» диэтэ. Бу тылтан дьиэлээхтэр ордук дьиктиргээн, куттанан бардылар. Бу киһи дьүһүнүгэр-бодотугар эрэбииһийэ оҥорор киэп ханан да суоҕун биллэрэр. Кириһээн Кууһумалыын олох маска олордулар. Ол кэнниттэн сурук суруйаары оҥостуммут нүксүгүр киһи олоҕуттан туран аргыый аҕай хааман тиийэн ааны тэлэччи аста уонна обургу соҕустук сөтөлүннэ. Ол сөтөллөрүн кытта сүүрбэччэни эрэ кыайбат саалаах дьон аан хоско туола түстүлэр. Бу дьону көрөөт Кириһээн уонна Кууһума олох бүөлүү бэрдэрэн хааллылар. Кинилэр аата суох алдьархай буолбутун илэ көрдүлэр да, тугу да гынар кыахтара суох этэ. Мааҕын Кууһума кэпсээбит этэрбэстээх абааһылара абааһылартан атын буолбутун туһунан Суоппуйа айманыытын быыһыгар саныы-саныы быыс иһигэр куттана олорбута. Билигин эһиги олорор сиргититтэн хамсаамаҥ, биһиги кооперативы мантан көһөрөбүт, ону истэн кэбиһиҥ, диэтэ бириһиэн сонноох киһи уонна били киирбит дьоҥҥо аан диэки ыйан кэбистэ. Онуоха таһыттан киирбит дьон хос аанын тэлэйэ баттаан баран туох да саҥата-иҥэтэ суох табаары таһырдьа таспытынан бардылар. Бу дьыала көрүөххэ-саныахха олус ыарахан, олус абалаах этэ. Кириһээн итини хайдах гыныай? Сатала суох абарда, куттанна. Ол эрээри кини хабарҕатыттан бобо ылларан туран курдук, ханна да хамсыыр тугу да гынар кыаҕа суоҕа. Кини аттыгар биир саалаах киһи кэтээн турара, оттон биир киһи Кириһээҥҥэ чопчу хааман кэллэ. «Тука, эн миигин билэр инигин? Хайа хаһан эрэ атастыы этибит буолбат дуо?» диэн кини үгэ хоһоон тылынан ыйытта. Кириһээн көрө түспүтэ, арай иннигэр били сүүрүүк аттаах иҥнэри дьарааһын турар эбит. Кинини көрөөт, Кириһээн бэйэтэ да тыыннаах хааларын эрэммэт буолла, кини бу бандьыыттар хос иһиттэн табаары таһырдьа таһалларын көрө-көрө хайдах да тулуйбата уонна тугу эрэ этээри гына-гына кыайан саҥарбакка бүлүү бэрдэрэн олорбута. Онтон эмискэччи ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта, ону иҥнэри дьарааһын кытаанах баҕайытык санныттан баттаан төттөрү олотто. Тука, тоҕо тураҕын? Тохтоо. Билиҥҥитэ манна бааргын, күөх тумулга буолбатаххын. Бу табаар иһин эн туох да буолуоҥ суоҕа. Ити иһин эйиигин хаайбатыннар диэммин илдьэ барыахпыт. Хата, барсаргын санаан олор, диэтэ иҥнэри. Оттон Кириһээн мааҕын ааны аһан икки киһини киллэриэҕиттэн ыла хаһан да түбэспэтэх соһумар суолугар түбэһэн олорор буолан, Иҥнэри ити илдьэбит диэбититтэн улаханнык соһуйбата. Кини тиһэх күнэ кэлбитин санаан мэнээх даҥ курдук буолан хаалбыт. Бандьыыттар табаары көтөҕө-көтөҕө таһырдьа киирэн тахсан тиһигин быспакка бырагылдьыспыттара. Таһырдьа аттар тыбырсаллара, дьоннор кэпсэтэллэрэ аһаҕас аанынан иһиллэрэ. Сотору буолаат кооператив хоһо кураанахтаммыта. Чэ, бирикээсчик, эн табааргын аһыйыма, хата бэйэҥ лааппыҥ үбүттэн-аһыттан асаһа-сиэһэ, биһигини кытта бараҕын. Чэ, таҥын! диэтэ били бириһиэн сонноох туруору көрбүт бандьыыт. Мин итинтэн тииһиниэхпин баҕарбаппын, манна хаалыахпын баҕарабын диэтэ Кириһээн. Эн хаалыаххын баҕараҕын? Оттон биһиги эйигин илдьиэхпитин баҕарар буоллахпыт дии, ону хайыаҥый? «Чэ таҥын!» диэн сорох тыллары чиҥэтэ-чиҥэтэ быһыта баттаабыттыы кытаанахтык этэн баран аныаха диэри Кириһээҥҥэ хайдах эрэ көстүбэккэ сылдьыбыт искэн баҕадьы, удьурхай курдук эбирдээх сирэйдээх, бу баанда баһылыга Бадаайкын диэн киһи саатын таҥнары тайахтанан Кириһээн иннигэр кэлэн бадьырыллан турда. Кириһээн туран таҥнарыгар эрэ тиийбитэ. Ити кэмҥэ иҥнэри дьарааһын хаҥас диэки кылах гынан көрөн кэбиһэн баран, Бадаайкын кулгааҕар тиийэн тугу эрэ сибигинэйдэ, онуоха биирдэстэрэ эһэ курдук көнтөрүтүк бүтүнүү эргиллэ биэрдэ. «Бакаа сатаммат, ону кинилэр быһыыларыттан-майгыларыттан көрүөхпүт сөп дуо?» диэн Бадаайкын киһи ылбычча быһааран өйдөөбөт гына эппитэ уонна дьонугар туһааннаан «Чиҥ, Тахсан бары хомуллуҥ диэбитэ. Бандьыыттар ити курдук кооперативы халаан кэриһээни хас да киһи ортолоругар уктан бары тахсыбыттара. Кууһумалаахха кыһаллыбатахтара. Ол эрээри били эбирдээх сирэйдээх уонна бириһиэн сонноох киһи атыттартан хаалан кэнники тахсаары туран кууһуманы кытаанахтык сэрэппитэ. Биһигини кэннибититтэн тахсан көрөөйөҕүт уонна сарсыарда халлаан сырдыар диэри ити дьахтарыҥ да, бэйэҥ да таһырдьа тахсыман. Биһигини бүттүүн баран хааллылар дии санааман, ити эппит кэм иһигэр таһырдьа быгыалыаххыт да, бэйэҕиттэн хоргутаарын. Ону өйдөөҥ, диэбитэ уонна тахсан барбыта. Кооператив хоһо кураанахтанан, күөрэ-лаҥкы түһэн хаалбыта. Эргэ хаһыат, бөх-сыыс дьиэни биир гына ыһыллан сытара. Арай аҕыйах тимир сэптэр сүгэ, игии баалларын ылбакка барбыт этилэр. Кууһума уонна Суоппуйа сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ, кинилэр таһырдьа тахсан тахсыахтарын куттаммыттара. Ол эрээри тохтуу түһэн баран кууһума олох тулуйбакка, өрө уһуутуу-уһуутуу туран төттөрү-таары хаамыталыы сылдьан эппитэ суох, хайаан да баран тыллыахха, советтарга этиэххэ, хайаан да эккирэтиэххэ наада, туох үлүгэрэ? Ол бачча хараҥаҕа хайдах, кэбис, сарсыарда биирдэ бараар, таһырдьа бааллара буолуо, өлөрүөхтэрэ, диэн Суоппуйа буойар. Эс, куттаан этэллэр ини, ама үөдүнү күүтэн турдахтарай. Хайа, бэйэлэрэ да тыыннара быстара сылдьаллар ини. Сарсыардааҥҥа диэри ыраатан хаалыахтара, хайа диэки бардылар буолла. Бука Кириһээн барахсаны сииллэрэ буолуо, дьэ өлүү эбит. Чэ мин барыым. Оттон мин манна соҕотоҕун хаалыам дуо? Хайыаҥый, иккиэн барыахпыт дуо? Чэ, ол эрээри аны харабыллыырбыт туох да суох, баҕар иккиэн да барыах. Таһырдьа бааллара буолуо, уонна мин кыайан сүүрүөм суоҕа. Чэ, эн соҕотоҕун тахсан сүүр, түргэнник сырыт, мин манна хаалыым, диэн Суоппуйа эрдээхтик эппитэ. Сөп, ким эмэ кэллэҕинэ ааҥҥын аһымаар, мин кэлиэхпэр диэри хатанан баран олор, төһөҕөр гиллэбин, ис ырааҕа да бэрт. Кууһума түргэнник суккунун кэтэ оҕуста уонна аан аһыллара көстүбэтин диэн чүмэчини үрэн хоско киллэрэн баран аргыый аҕай ааны аһан тахсан барбыта. Суоппуйа аанын хатанан баран соҕотоҕун олорон хаалар, Кини куттанара. Санаатын аралдьытаары табах уурунан тардар, иһиллээн көрдөҕүнэ им-дьимҥэ дылы, онтон Кириһээни аһына санаан эрдэҕинэ, дьиэ кэннигэр ыраах соҕус саа тыаһа бүтэй соҕустук ньир гынна. Суоппуйа сүрэҕэ өрө мөхсө түстэ, олох маһыттан ойон турда. Тугуй, кууһуманы эбэтэр Кириһээни өлөрдүлэр дуу? Утаакы буолаат, киһи атаҕын тыаһа таһырдьа аан таһыгар сүүрэн тибигирэйэн кэллэ, Суоппуйа туран чүмэчини саба үүрэн кэбистэ, ытыс таһынар ыас хараҥа буола түстэ. Ааны тэбиэлээн лиһиргэттилэр, Суоппуйа ханна да барыах-кэлиэх сирин булбата, ааны эбии лиһиргэттилэр. Онтон киһи саҥата иһилиннэ: «Ким баарый? Ааны аһаҕас!» Ити Суоппуйа билбэт киһитин саҥата. Онон бандьыыттар сорохторо кэм да барбакка сылдьалларын билэн кини ыксаата. Кэлбит киһи кимин ыйыталаһар диэки санаабакка даҕаны, быыс хаҥас өттүнээҕи муннукка баран кирийэн олордо. Таһырдьа улаханнык үөхсэр саҥа иһилиннэ, онтон ааны алдьатаары дьиэ бүтүннүү салҕалыар диэри анньыалаатылар. Аспатаххына син биир алдьатан да туран киириэхпит, онон булгу, үтүөнэн аһаҕас диэн таһырдьа турар киһи суостаахтык саҥарда. Суоппуйа син биир саҥарбата даҕаны, олоҕуттан да хамсаабата. Онтон ааны лэгийбэхтээн баран тоҕо эрэ тохтоотулар. Ханна бардылар, тоҕо тохтоотулар? Бардылар дуу, эбэтэр тугу оҥороору гыннылар? Ити санаа Суоппуйаны эбии куттаабыта, онтон арай утаакы буолаат, били кооператив хоһун диэки Түннүктэртэн биир түннүгү алдьатаннар, өстүөкүлэ тыаһа кыыгынаан эрэрин истээт, Суоппуйа ыстанан турда. Түннүгүнэн киирэн эрэллэр, «Аанынан тахсан куотуохха» диэн санаа кини өйүгэр көтөн түстэ, им балай хараҥаҕа олох мастан иҥнэ-иҥнэ кини ааҥҥа харбыалаһан тиийдэ. Ити иккэрдигэр киһи саҥата үөхсэ-үөхсэ түннүгүнэн лиһиргээн киирэн эрэр тыаһа иһилиннэ. Суоппуйа ол бириэмэҕэ аргыый аҕай аан күрүүгүн төлөрүттэ уонна ааны аста да таһырдьастанна. Арай баараҕай тиит саҕа киһи бу барайан турар эбит. Ол киһи Суоппуйаны биир да хаамыыны хаамтарбакка тутан ылла. Суоппуйа күүһэ баарынан мөхсөн көрдө да киһитэ ытарча курдук бобо тутан, дьиэҕэ соһо былаастаан көтөҕөн киллэрдэ. Дьиэҕэ киирбиттэрэ били түннүгүнэн киирбит бандьыыт хайыы-үйэҕэ чүмэчи уматан баран күүтэн турар эбит. Бу бытааһах эмиэ куотардыы тириммит эбит, диэн таһыттан Суоппуйаны киллэрбит киһи чүмэчилээх остуол аттыгар барыаран туран киһиэхэ эттэ. Ол иҥнэри дьарааһын этэ. Суоппуйа кутталыттан дьиктитик кэҥээбит харахтарын кинини уун-утары көрдө. Иҥнэри хайдах эрэ иэгэҥнээн баран ынырык кытаанахтык «Эргин ханна ыыттын? Биһигини тыллата дуо?» диэтэ. «Быктаххытына хоргутумаарын диэбиппин истибитиҥ дуо?» диэн эмискэччи баар буолбут били бириһиэн сонноох киһи. «Дьэ, оччоҕо биһигиттэн хоргутума, бэйэҕиттэн хоргут. Күр ырыманы, киниттэн бастыы. Манныктары баҕас кытта аахсаан эбит. Эрин ханна барбыта этэ тат «Билбэппин» диир Суоппуйа. «Билэҕин, билэҕин» дии-дии бандьыыт биирдэстэрэ Суоппуйаны күүһүнэн ороҥҥо илдьэн умса баттыыр. Онтон биирдэстэрэ сис быатын ылан илиитигэр эргичпэхтиир, утарылаһар тыас-уус. «Тиэтэйиэххэ, били ыт дьоно аҕалтыа, охсуһуу, чүмэчи түөрэ түһэр, уот умуллар» Кууһума им-аҥаҕа барыаран турар тыа саҕатыгар тиийээт, суол төрдүгэр маһы тоһута үктүүр тыаһы истибитэ уонна сирэйин хоту мэнээк тыаҕа түспүтэ. Кини абырҕал маһы тоһута үктүү-үктүү сүүрэн истэҕинэ бэрт чугас тыа саҕатын диэки «Ким сылдьарый, тохтоо!» диэн киһи саҥата иһиллибитэ. Кини улаханнык хаһыытыан куттанара өтө биллэр этэ. Кууһума сүрэҕэ тэбис тэҥҥэ тэптэ. Ити ыйытыыга туох да диэн хоруйдаабакка тыа үөһүн диэки ыстаммыта. Кэнниттэн эккирэтэн иһэргэ дылы этилэр, онтон саа тыаһаабыта. Кинини таппатахтара, тыа ортотугар диэри киирэн ырааппыт этэ. Оттон эккирэтээччи биллибэт буолбута, Кууһума бу иһэн Суоппуйатын саныы түспүтэ уонна сүрэҕэ хайда эрэ мөхсөргө, ыалдьарга дылы гынна. Бэрт нэһиилэ харбыалаһан суолу булан Сугулаан диэки сүүрбүтэ. Сотору соҕус үс ыаллаах алаас үрдүнэн Сугулаан дьиэ баар сиригэр тиийэн кэлбитэ уонна дьиэ аанын бокуойа суох тэбиэлээн лиһиргэппитигэр дьиэ иһиттэн киһи саҥата «Кимҥиний?» диэн ыйыппыта. «Кууһумабын, кооператив остуоруһанабын» Ааны аһан биэрбиттэрэ, Кууһума киирээт Мэхээчэни ыйытта уонна уҥа ороҥҥо баран утуйа сытар киһини уһугуннара оҕуста. «Мэхээчээ, тур! Алдьархай бөҕө буолла, кооперативы бандьыыттар халаатылар, Кириһээни илдьэ бардылар. Бу үлүгэри, хас киһини, хантан?» диэн Мэхээчэ уолуйан хаалан туох түбэһиэх ыйыта-ыйыта бэрт суһаллык таҥнан барда. Чугастааҕы ыаллартан үс эр киһини ылан, булт сааларын сэбилэнэн Мэхээчэ Кууһумалыын бэрт түргэнник кооперативка барбыттара. Миигин манна кэлэн истэхпинэ эккирэттилэр уонна ытыалаатылар. Суоппуйа дьиэҕэ соҕотоҕун хаалбыта, хайа дьаабыны оҥордулар буолла, Кууһу диэн Кууһума өрө тыына-тыына кэпсии испитэ. Оо, өлүү эбит, көр, чугас эркин бааллара иһиллибэт этэ ээ, кимҥэ да биллибэккэ маах да сиһинэн кэлэн алдьатан бардахтара, диэтэ Мэхээчэ. Онно били иҥнэри дьарааһын эмиэ баар, диэн Кууһума сөхпүттүү. Тыый-сэ, түөкүн! Оттон ол сиэхсит да баар буолан Кириһээни илтэхтэрэ, дьэ бука, бэйэ эрэ, хайа диэки барыахтарын сөбүй, хаһыаларый? Сүүрбэччэни эрэ кыайбат киһи уонна баҕар, сорохторо тыаҕа турбуттара буолуо, хайа диэки салаллыбыттара буолла, билбэтим, диэтэ Кууһума. Оттон сэптэрэ хайдаҕый? Сатана билэр кинилэри. Оттон бары саалаахха дылылар дии. Хараҥаҕа биэс киһи суол устун кэпсэтэллэрин тохтотон суһал соҕустук элэгэлдьиһэн истилэр. Кинилэртэн сорохторо толло санаан иннилэригэр туох эмэ барыс гына түһүө диэбиттии, бэркэ сэрэнэн истилэр. Онтон Мэхээчэлээх Кууһума атыны тугу да үксэ санаабакка наар бандьыттары эккирэтэр уонна хайдах эмэ гынан кинилэри тохтотор эрэ санаалаах испиттэрэ. Чугаһаатылар. Бары чөрбөһөн оҥостон истилэр, Кууһума эрэйдээх дьиэ чугаһаан истэҕин аайы Суоппуйатын саныыра ордук улаатан, куттала дириҥээн истэ. Кинилэр өтөх саҕатыгар кэлиилэригэр халлаан улаҕата хайыы-үйэҕэ сырдаан барбыта. Тыа саҕатыгар кэлэн тохтоотулар уонна бэрт начаас иһиллээн көрбүттэрэ уу чуумпу этэ. Онтон тииттэринэн күлүктэнэн суһал соҕустук дьиэҕэ киирдилэр. Дьиэҕэ чугаһаан иһэн биир түннүк алдьанан турарын көрдө да, Кууһума кутталы барытын умнан, бокуойа суох дьиэни эргийэ ааҥҥа сүүрдэ. Бары кинини батыстылар, дьиэни эргийэн баран ааҥҥа кэлбиттэрэ, аан тэличчи быраҕыллан турара. Онтон бары чугурус гына түстүлэр. Уонна сааларын бэлэмнэммитинэн дьиэ ааныгар кэллилэр. Мэхээчэ ааны өҥөйөн көрдө, иһирдьэ туох да баара биллибэт. Онтон бары дьиэҕэ көтөн түһэн көрбүттэрэ, дьиэ иһэ күөрэ-лаҥкы буолбут, кооператив хоһо иччитэх, хаҥас диэки кууһумалаах оронноро дэлби ыһыллан хаалбыт. Суоппуйа суох. Күһүҥҥү ытыс таһынар ыас хараҥа түүн ыт мунна баппат ойуурун иһинэн нэһиилэ уйар ындыылаах дьон баран испиттэрэ. Кинилэр айаннара эрэйдээх, күчүмэҕэй этэ. Субу-субу аттар ындыыларыттан маска иҥнэн көлөҕө көлө кэлэн анньыһан туруталаан хаалаллара. Кинилэр наҕылыйа сатыыр кыахтара суох этэ. Онон туох да тутулуга суох түүннэри-күннэри бэрт суһаллык айанныырга кыһаналлара. Айан бастаан иһээччи сирдьит киһиэхэ ордук эрэйдээх этэ. Сирдьит кэнниттэн иһээччи иккис акка бэккэ ырбыт, сылайбыт, санаарҕаабыт көрүҥнээх эдэр киһини мэҥэстэн иһэрэ. Ол били Кириһээн этэ. Бу баран иһэн Кириһээн иһигэр туох ханнык санаалааҕын туһунан манна ырыта барыллыбат даҕаны. Биллэн турар, Кини бииргэ үөскээбит дьонуттан, төрөөбүт сириттэн арахсан, өстөөхтөр илиилэригэр түбэһэн, ханна тиийэрэ, хайдах да буолара биллибэккэ иһэр киһи сибиниэстии ыга баттыыр ыга санааҕа ылларан испитэ. Онтон бу кинини илдьэ иһээччилэртэн сорохторо сэһэргэһэ, сорохтор саҥата суох дьэбин уоһуйан иһэллэрэ. Кириһээни баччааҥҥа диэри ким да мөҕө-этэ, кырбыы илик да, ол кини санаатын кыратык даҕаны чэпчэппэт. Төһө да билигин атаҕастаабатахтарын иһин, кинилэргэ ханнык эрэ бүтэйдии суоһуур кистэлэҥ санаа баар. Ону Кириһээн өтө билэ иһэр. Бандьыыттар сис-сис ортотугар бэрт начаас тохтоон аһыыллара, аттарын хабыалаталлара, сорохтор онно-манна өйөнөн нуктаан ылаллара уонна мэлдьи бара тураллара. Бу дьон ахсааннарынан балачча элбэх этилэр, ол гынан баран биэстии-түөртүү буолан бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи иһэллэрэ. Бастаан иһээччилэр сискэ аттаах киһи үрдүгүн саҕа гына тиит мутуктарын тоһута тутан бэлиэ оҥоро-оҥоро баралларын Кириһээн өйдөөн көрбүтэ. Ол бэлиэ устун кэнники иһээччилэр батыһаллара. Кинилэр ити курдук айаннаабыттара хас даҕаны хонно, киэһэ сарсыарда дьыбарданан, тымныйан испитэ. Кириһээн эргэ чараас суккунунан олус тоҥор этэ, онуоха ким да кыһаллыбат. Тохтуур сирдэригэр кулуһун оттон чэй оргуталлара, Кириһээн ол кутааҕа кэлэн иттэрин мэһэйдээбэт этилэр. Ол гынан баран, кини кэнниттэн саалаах киһи мэлдьи батыһа сылдьара. Бу иһээччи бандьыыттар бөлөхтөрүгэр иҥнэри дьарааһын баар буолбута Кириһээҥҥэ ордук кутталлаах этэ. Ити кини оҕо эрдэҕиттэн өстөөҕө. Онон билигин илиитин иһигэр киллэрэн баран хайдах баҕарар гынарыгар көҥүллээх этэ. Бу иһэр дьонтон хайаларынааҕар да ордук Кириһээҥҥэ иҥнэри дьарааһын тыл быраҕара, арыт онтон-мантан төрүөттээн мөҕөн-этэн барара. Бу дьон баһылыктара Бадаайкын сөп буола-буола Кириһээн аттыгар кэлэн олороро уонна ол-бу туһунан кини төһө үөрэхтээҕин, нэһилиэк советыгар төһө үлэлээбитин уонна партиялааҕын, комсомоллааҕын эҥин тустарынан бэркэ иҥэн-тоҥон ыйыталаһара. Ол эрээри кини биллэр гына уордайан ыган-түүрэн барбакка, хам-түм күөмэйин сонотор уонна үгэргиир этэ. Билиэр мөлтөөтүҥ дуу, эбэтэр ону-маны саныырын оччо дуу. Эйигин оҕо эрдэххиттэн сахаҕа үчүгэй аҕай сытыы-хотуу киһи тахсан эрэр диэн истэрим ээ. Ол бэйэҥ бэлиэр мөлтөөтүҥ хомолтолоох баҕайы диэн Бадаайкын түгэхтээх соҕустук этэрэ. Биирдэ сис ортотугар тохтобул бириэмэтигэр Кириһээн нухарыйан барбыта. Ону чэйдииллэригэр уһугуннарбыта. Уһуктубута бандьыыттар бөлөх-бөлөх олорон чэйдээн эрэр эбиттэр. Кириһээн баар бөлөҕөр алтыа этилэр, онно син урукку күннэр курдук иҥнэри дьарааһын эмиэ баара. Бүгүн кинилэр саҥалара-иҥэлэрэ элбээбит, күлүүлэрэ-үөрүүлэрэ үксээбит этэ. Санаа-оноо баттаан испит да иннигэр Кириһээн өстөөхтөрө тугу кэпсэтэллэрин бэркэ сирийэн истэрэ. Бэйэлэрэ даҕаны киниттэн кистээбэккэ кэпсэтэр, кинини манна олох да суоҕун курдук туттар этилэр. Бу сырыыга кини туһунан буолбакка, ханнык эрэ атын киһи туһунан Кини аатын ааттаабакка эрэ кэпсэтэллэрэ. Сибилигин кэллилэр дуу, сибилигин. Дьэ, тимир саппык обургу үчүгэй аҕай буоллаҕа буолуо. Оттон эрэ баар дуу, суох үһү, баара буоллар, Кириһээн ити кэпсэтии ис хоһоонун быһааран билбэккэ эрэ дьиктиргээбитэ. Кинилэр туохтан да иҥнибэккэ-толлубакка ардыгар киһи киһиэхэ сатаан эппэт быдьар тылларынан кэпсэтэллэрэ. Кириһээн туох дьыала буолбутун билиэн баҕарбыта, ол да буоллар кимтэн да ити туһунан ыйыталаһара табыллыбат этэ. Бу дьон кини табаарыстара дуу эбэтэр көннөрү аргыстара дуу буолбатахтар. Онно-манна үмүөрүспүт бөлөхтөрү көрүтэлээбитэ. Кинилэртэн үс бөлөххө дьон таһыгар Кирдээх маҕан былааты бобуонньуктуу бааммыт, дьахтар төбөтө көстөн, бэйэтэ балаакка бириһиэнинэн сабыллан баран хамсаабакка сытара. Киниэхэ уу уонна ас биэрэр быһыылаах этилэр. Олох киһи буолбатах илэ абааһы, диир тимир саппыкы. Ону кыайар хаан кыайан аҕаллаҕа дии, дэһэ-дэһэ атыттар күлсэн алларастаһаллара. Онтон утаакы буолаат били дьахтар баар бөлөҕүн диэки айдаан буолбутугар көрө түспүттэрэ бөлөх дьон бары туран дьахтары төгүрүктээбит этилэр. Кириһээннээх бөлөхтөрүттэн иҥнэри дьарааһын уонна биир уол туран онно сүүрбүттэрэ. Кинилэр балай да өр буоллулар. Бөлөх ортотугар туох буоларын киһи кыайан көрбөт этэ. Онтон үмүөрүһэн турар дьон хамсаан үрэллэн барбыттара. «Эй! Эһиги тохтоон эрэ ханна бардыгыт? диэн саҥа иһиллэрин кытта били бөлөх дьон эмиэ тохтоон оннуларыгар туран хаалбыттара. Онтон биэс хас киһи дьахтары ханна да хамсаппакка көтөҕөн ылан илдьэ баран эрэллэрэ көстүбүтэ. Дьоннор ботур-ботур кэпсэтэ, күлсэ хаалбыттара. Онтон чэйдээн бүтэн аттанаары тэриннилэр. Аттарын ыҥыырдыы сылдьар бандьыттар айахтара хам буолбакка ити дьахтар туһунан арааһы ыатараллара. Ити кини киһи буолан диэн киэбирэн кэпсэтэрэ киһилэрэ тимир саппыкы хайалара буоларын Кириһээн билбитэ. Ол били кооперативы талыылларыгар иккиэ буолан маҥнай киирбит дьонтон биирдэстэрэ, тобус-туруору дьөрбөччү көрбөх харахтаах уһун синньигэс эдэр киһи этэ. Киниэхэ тойонноро Бадаайкын утары хааман кэлбитэ уонна эппитэ: «Кытаатан түргэтээн көрөөрүҥ, арахсар суолгутун мин ыйыаҕым. Оттон бэйэм сарсын түүн кыалыннахпына киирэ сылдьыам. Били Чаадай хайдах олороро эбитэ буолла?» Ити кэпсэтии сороҕун Кириһээн чугас турар буолан истибитэ. Итинэн сыаллаатахха, ити тимир саппыкы кинилэртэн арахсан кимнээҕи эрэ кытта атын сиргэ барар быһыылаах этэ. Бары хоҥнон барыахтарын иннинэ били дьахтары илдьэ барбыт дьон бу тиийэн кэлбиттэрэ, нэһиилэ хаамар дьахтары икки киһи икки хонноҕуттан ылан өйөөн аҕалбыттара. Кириһээн кинини дьэ билбитэ. Кини сирэйэ кумааҕы курдук кубарыйан хаалбыт, харахтарын олох кыайан көрбөт буола буорайбыт, былаатын быыһынан баттаҕа ыһыллан, сирэйигэр саба түспүт, таҥаһа ырбаахыта дэлби хайыттыбыт. Ити суоппуйа этэ. Кыараҕас от үрэх муҥурданыытыгар устата-туората биллибэт халыҥ сис тыа сабардаан барар. Хас да суукка тухары айаннаан от үрэх төрдүттэн сискэ өрө батан тахсан баран, бандьыттар балааккаларын тардынан тохтоон олорбуттара. Кинилэр сэптэрэ-сэбиргэллэрэ диэн үксэ бэрдээҥкэ, икки уостаах доруоптар уонна аҕыйах трехлинейка саалаах этилэр. Күн аайы уочаратынан сискэ куобахтыы бараллара, онтон кэлэн куобаҕы ким хайдах ыппытын, сискэ эһэни көрөн баран ким хайдах куттамматаҕын, сорох куттаммытын туһунан кэпсэтэллэрэ. Бу саайка иһигэр санааҕа-онооҕо баттаппыт курдук сөҥөдүйбүт көрүҥнээх даҕаны бэйэлэрин маннык кыыллыы бырайыак олохторун астына таптаабыт уонна ханнык эрэ биллибэт эрэллээх санааларын бэйэлэригэр дьоллоох киһи курдук туттар бардам тыллаах-өстөөх дьон даҕаны бааллара. Кириһээн ити дьон билиэннэригэр сылдьан баччааҥҥа диэри кинини тоҕо илдьэ кэлбиттэрин уонна кини туһунан туох санаалаахтарын чуолкай билбэт этэ. Арай Хайаан да өлөрөр киһилэрэ буоллаҕым диэн биири саныыра. Ол эрээри кини бу дьон тугу гыналларын, хайдах сылдьалларын уонна тугу кэпсэтэллэрин даҕаны куолутунан тоҕоос түбэстэҕинэ иһиллиирэ. Бандьыыттар лааҕырдарын булунан олохсуйбуттарын кэннэ тойонноро Бадаайкын Кинилэри баһылыктыыра ордук күүһүрбүтэ, Кириһээни соҕотохтуу ханна да ыыппакка, олбу-солбу биирдии киһи мэлдьи кэтиирэ. Үрүйэттэн уу баһан, кулуһун оттоон, кинилэр субу-субу аһыыр идэлээхтэрэ. Ол олорон арыт арааһа кэпсэтэллэрэ, үксүн Бадаайкин кэпсиирин бэркэ сэҥээрэн истэллэрэ. Бадаайкин кимнээхтэри эрэ мөҕөрө, сэмэлиирэ уонна советскай былааһы кырыыра, үөҕэрэ. Дьабыннар, аҕыйах хонугу аһарбакка билэннэр, өлүүнү оҥордохторо. Били тойотторбут ааттаахтар бэйэлэрэ да хайдах ити курдук сатаҕайдык тэриммиттэрэ буолла, балдьархай барыта кинилэртэн таҕыста, диирэ кини. Баҕар, билигин да күдэх эстиэ суоҕа. Большевиктартан туора көрүллүбүттэр син элбэх инилэр, баҕар, эмиэ тэриниэхтэрэ, дииллэрэ сорохтор. Ол аны кэлэн туохтарынан тэринэллэр, туох баар урукку сэп-сэбиргэл тобоҕо билигин барыта тутулунна, арай хантан эмэ көмө эрэ баар буоллаҕына тэриниэххэ сөп, диэн Бадаайкын ити курдук этээччилэри утары саҥарар. Онтон атын кэпсэтии Кириһээн туһунан төрүттэнэн барар: «Бу бирикээсчик оҕо эн тугу саныыгын? Биһигиттэн кэлэйэн сиргэнэн эрдэҕиҥ дии, хайыай, чэрдээх илиилээх советскай оҕо буоллаҕыҥ. Ол да буоллар көрөөр, эн биһиги суолбут устун баран биһиги курдук буолуон. Биһиги оҥорорбутун барытын оҥоруон. Үөрэхтээх оҕону суруксут оҥостуохпут. Биитэр тугу эрэ этэн иһэн бадаайкын туттунан хаалар. Чэ сөп, ити хааллын. Кэнники көрөн, сыыйа кэпсэтиллэн иһиллиэ. Ити син биир кинини өлөрүөхпүт диир курдук бэрт ыарахан сааныы этэ. Бандьыыттарга эһиэхэ суруксуттаан бэт, сиэбиккитин сиэххит дии саныыр Кириһээн. Түүн утуйалларыгар Кириһээни балаакка иһигэр бэйэлэрин ортолоругар уктан манаан хоннороллоро, Кириһээн уута олох кэлбэт этэ. Кинини ханнык да алдьархайдар күүтэн туралларын туһунан толкуйдуура уонна хайдах эмэ гынан быыс-арыт булан куотуон саныыра. Хайдах гыннахха куотуон сөбүй, ити санаа кинини ааспакка, арахпакка муҥнуура. Арыт сиэхситтэр илиилэриттэн мүччү туттаран куотар санаа көстөн син чэпчээбит курдук буолара. Арыт ол санаа туманныран түгэҕэ көстүбэт буолан барара, оччоҕо кини ыксыыра, кини арыт утуйаары сытан Кууһума Мэхээчэ, Суоппуйа тустарынан саныыра. Суоппуйаны манна эмиэ аҕалбыттара, ол гынан баран кини эмискэччи суох буолан хаалта. Кинини ханна гыннылар, өлөрбүттэрэ буолуо дуо? Ол ардыгар кини били чэйдээбит сиртэн бараары турдахтарына, чэ кытаатан түргээтээн, сарсын түүн киирэ сылдьыам, били Чаадай хайдах олороро буолла диэн Бадаайкын эппитин Тимир Саппыкы диэн киһи манна эмиэ суох буолбутун, Бадаайкын суох буола-буола эмискэччи баар буоларын уонна иннэри дьарааһын сүтэ-сүтэ кэлэрин өйдөөн кэлэрэ. Мантан атын эмиэ ханна эрэ олорор сирдээх буоллахтара дии санаабыта Кириһээн. Ити курдук бандьыыттар илиилэрин иһигэр Кириһээн хас да хоммута. Күһүн буолан, улам улам тымныйан, түүн хараҥардар хараҥаран, силбик күннэр буолан барбыттара. Кириһээни ханна илдьэллэрэ уонна этэллэрин курдук тугу оҥоттороллоро билигин да биллибэт этэ. Лааҕырданан олорор бандьыыттар бурдук уутунан оҥоһуллубут самогонка арыгыны хантан эрэ аҕалан иһэр буолбуттара. Ол астарыттан холуочуйан баран кинилэр дьэ ордук сайдан, арааһы ырытан кэпсэтэр этилэр. Сорохтор ыллаан-туойан, бэйэлэрин хайҕанан бараллара, сорохтор бэрт былдьаһан мөккүһэн, охсуһаары тииһэн тураллара. Ол эрээри кинилэр бэйэлэрин инники дьылҕалара хайдах-туох буолуохтааҕын туһунан аһаҕастык кэпсэппэккэ арыгы иһэ олорон, ити туһунан кэпсэтиэх курдук буолан иһэн буойсан уурайан хаалар этилэр. Баҕар, ити туһунан Кириһээҥҥэ иһитиннэриэхтэрин баҕарбаттара буолуо. Били улахан туһа тахсарыттан ааста, сир харатыгар бэрт түргэнник Охотскайынан илин түһэ охсуохха диэн биирдэстэрэ эмиэ итирбит куолаһынан быктаран иһэн буойуну билэн ханан хаалара. Ыксаама, онно барыы уу баһа эбэтэр ат маныы киирэр буолбатах дииллэрэ сорохтор. Тохтооҥ, Бадаайкын тиийэн кэлэн көрдөөбүккүтүн биэриэ диир куттаммыт куолас. Холоон, буруйа суохпар куттаныа суохпун. Куттанар сирим билигин ыраах, манна эһигини кытта олоробун. Мин оннооҕор түүрмэттэн куоппутум. Ити кэпсэтиини быһа түһэн, «Оҕолоор, хаартылыаҕыҥ эрэ» диир ким эрэ. Хата бултуу тахсыахха, баҕар дьолго эһэ түбэһиэ. Эһэ түбэһиэ буолаахтаан, хайа кини түбэстэҕинэ эн биһикки баҕас куттанан уҥан түһээнибит. Ээ, лахсыйыма доҕор, куттаныллыбат. Кэпсэтии устунан ити курдук онно-манна тиийэрэ. Бандьыыттар аттарын дулҕалаах, лааҥкалаах кыараҕас баҕайы сис үрүйэтигэр атах баайан мэччитэллэрэ уонна уочаратынан мэлдьи маныыр этилэр. Аттары маныылларын найылаһан мөккүһэр буолаллара. Биир күн оннук найылаһыы бириэмэтигэр хата бу бирикээсчик оҕону көрө-истэ, кэтэһэ сылдьан ат манааһыныгар көмөлөһүннэриэххэ диэн ким эрэ тыл киллэрбитэ. Ону Бадаайкын да турбатаҕа, кини мантан барар чугаһаабытын уонна сотору кинилэр оҥоһууларыгар барытыгар кыттан, Кириһээн да син кинилэр киһилэрэ буолуоҕун эбэтэр онно буолумматаҕына өлүөҕүн туһунан эмиэ таайтаран эппитэ. Кинини үчүгэйдик ортоҕо уга сылдьан ат манааһыныгар да көмөлөһүннэриэххэ син диэтэ диэбитэ Бадаайкын. Ити кэпсэтии кэнниттэн биирдэ Кириһээни икки киһини кытта ат маната ыыппыттара. Ат маныырын кини сирэ барбатаҕа, биир сиргэ олорор мууччуттан сэргэхсийиэх курдук санаммыта уонна итинник быһыыга сылдьар киһи туох эмэ саҥа тоҕоостор буоллаллар эрэ ону тоһуйа, кэм туох эмэ санаалаах буолар. Кинилэр үрүйэҕэ киирэн баран бэйэ-бэйэлэриттэн көстүһэ турбуттара. Кириһээн саалаах маныыһыттар ортолоругар турбута. Үрүйэ сүрдээх бүтэй кыараҕас этэ. Тула өттө бүтүнүү тайҕа тыа. Суон уһун тииттэр төбөлөрө үрүйэни тула өттүттэн саба өҥөйөн үмүрүһэн ураһа эркинигэр маарыныыллара. Ат манааччылар уочаратынан тыаҕа куобах ытыалыы тахсар идэлээхтэрэ уонна туой үрүйэҕэ сүүрэн киирбит куобаҕы өлөрдүбүт диэн кэпсээн оҥостоллоро. Бүгүҥҥү да дьон ол курдук уочаратынан солбуһан куобахтыы тахсар дьон буоллулар. Биир киһилэрэ тыаҕа тахсан куобахтыы барда, онон Кириһээни кытта биирдэстэрэ хаалла. Ол да киһи булду таах көрөн эрэ кэбиспэт киһи быһыылааҕа, дэлэҕэ да биир бэйэтэ икки сааны сүгэ сылдьыа дуо, биирдэрэ аналлаах булт саата, икки уостаах доруоп, иккиһэ сэрии саата, бинтиэпкэ. Кини манан өстөөхтөрө кэллэхтэринэ охсуһарга бэлэм, оттон доруобунан куобахтары кытта кыдыйсар санаалааҕа. Бу олордохторуна утаакы буолаат, үрүйэ халдьаайытыттан улахан баҕайы үрүҥ элэмэс куобах куула диэки сүүрэн муустаан эрэр эбит. «Күөй нохоо, күөй!» диэн маныыһыт Кириһээҥҥэ хаһыытаата. Кириһээн туран киһитин бирикээһин толорон, куобах иннин быһа күөйэ сүүрдэ. Куобах иннин былдьатан туора ыстанна уонна били киһи диэкинэн хады соҕус халдьаайыга төттөрү тэбинэн эрдэҕинэ, доруоп тыаһа хабылла түстэ. Куобах кэлин аҥаар атаҕын тоһуттаран бүдүрүйэ түһэн баран үс атах буолан ойуоккалаата. Кини эккирэтэн иһэр иккиһин ытта сыыста, үсүһүн ытта. Куобах табылынна буолан баран көҥдөйдөтөн бытаан соҕустук барбытын курдук бара турда. Сааһыт олус итийэн-кутуйан туох баарын барыта таһыччы умна оҕуста уонна куобаҕы тутаары сүүрэн тэбэ турда. Арай, Кириһээн бу туран көрдөҕүнэ, били, маныыһыт бинтиэпкэтин быраҕан кэбиспитэ чугас соҕус сытар эбит. Кириһээн куотарга соҕотох бу эрэ табыгастаах тоҕоос буоларын өйдүү оҕуста. Кини үрүйэ ортотугар киирэн турар этэ. Онтон куула да, халдьаайы да соччо ырааҕа суохтар. Кини куула диэки көрдө уонна аан маҥнай сааҕа да кыһаллыбакка Тыаҕа түһээри тэриллэн эрдэҕинэ кэннигэр саа тыаһа хабылла түстэ. Онтон сорунан төттөрү эргиллэ түспүтэ киһитэ өлөрбүт куобаҕын ылаары антах сүүрэн эрэр эбит. Аны билигин Кириһээн тыаҕа түстэҕинэ, киһитэ доруобунан да буоллар чугас сиртэн ытан кэбиһиэн, эбэтэр эккирэтэн да тутуон сөптөөҕүн өйдөөн киһитин кытта охсуһар санаа көтөн түстэ да бинтиэпкэҕэ ыстанна. Куобахха үлүһүйбүт бандьыыт Өлөрбүт булдун ылан эргиллиитигэр Кириһээн хайыы-үйэҕэ бинтиэпкэ сомуогун кытта бодьуустаһа турар этэ. Киһитэ ону көрөөт ыксыы түспүтэ. «Уур!» диэн өйүттэн тахсыбыттыы хаһыытаабытынан Кириһээҥҥэ утары сүүрдэ. Ити ыккардыгар бинтиэпкэ тыаһа өрө хабылларын кытта бандьыыт куобахтыын, саалыын, бэргэһэлиин, бэйэлиин тус-туһунан буралла түстэ. Кириһээн тыаҕа ыстанан иһэн бэйэтэ да билбэтинэн сиргэ өйүөлээх суумка сытарын харбаан ылла уонна аҥаар илиитигэр саатын, аҥаарыгар суумкатын туппутунан үрүө куула өттүнээҕи сыыры өрө тахсан эрэрин өйдөөтө. Онтон үрүйэ диэки эргиллэн көрө түспүтэ, киһитэ өлөрбүт үрүҥ элэмэс куобаҕын аттыгар хамсаабакка сытар этэ. Ити барыта кэпсиир курдук бытааннык буолбакка, бэрт кылгас бириэмэ иһигэр буолбута. Кириһээн онтон халыҥ тайҕа тыа лиҥкир тииттэрин быыһыгар киирэн сүтэн хаалбыта. Дьон баар буоллаххытына абырааҥ, күн буолуҥ, абырааҥ диэн ытамньыйбыт куоластаах дьахтар саҥата ойуур иһигэр аймана түспүтэ. Сотору соҕус буолаат былыргы үйэҕэ туох эрэ орохтоммут ойуурун иһиттэн көтөҕөнөн, туорааҕынан көмүллэн хаалбыт сип-синньигэс ыллык омоонунан дьахтар ыстанан тахсыбыта. Кини онон-манан тырыттыбыт кыһыл сарапыыҥка ырбаахылааҕа, баттаҕа үрэллэн, сирэйигэр саба түспүт этэ. Чугастан көрдөххө кини чанчыгынан көлөһүнэ уу хоруоҥка буолан таннары сүүрэн түспүттэр. Кутталыгар хараҕа кэҥээн, хараҕын харата уулаах отон курдук куччаан көстөр. Аллараа сыҥааҕа босхо баран хаалбыт сотору-сотору хаһыытыыр: «Абырааҥ, бар дьон, абырааҥ, айыы таҥара, күн буолуҥ!» Суох, манна бар дьон суох сирэ. Манна улаҕата уҥуоргута биллибэт сис тыа, муҥнаах хаһыытын тайҕа тыа истибэт, көмөлөспөт. Бу тыатааҕы эккирэтэн иһэр бэйэтэ дуу диэх курдук кини кэнниттэн ойуур иһигэр мас тыаһа барчаланара. Ол эккирэтээччилэртэн кини аҕыйах саһаан эрэ бадахтаах куотан иһэргэ дылы этэ, суох ити тыатааҕы буолбатах эбит. Кыыллартан киһи дьүһүннээх эрэ буолан, онон атыннаах икки күтүр өстөөх суол омоонугар ыстанан таҕыстылар. Кинилэр уостара ханньара барбыт, дьабадьылара күүгэннэммит, хааннара-сииннэрэ күлүгүрэ ынырыктыйбыт этилэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ мээккэ бурдук быылынан бурҕаҥныы сылдьар кураанах куулу хатыс быанан баайан баран нукэппит. Ити дьахтар, били, Суоппуйа эрэйдээх эбит. Кини тутан иһээччилэртэн мүлчү харбатан, ханна да барарын быһаарбакка мэнээк куоппутун тимир саппыкы уонна иҥнэри дьарааһын эккирэтэн иһэллэрэ. Ити кини олоҕун быатын быһа сырдыахтарын баҕарааччылар кэнниттэн хаалсыбакка улам чугаһаан кэлбиттэрэ. Бу истэхтэринэ иннилэригэр ойуур арылла түһэн кыракый хонуу эҥээрис гынна. Онно эргэ өтөх баара, Суоппуйа ойуурга туора ыстанна уонна муннуктан иҥнэн, мутуктан иҥнэн охтон түстэ. Эккирэтэн иһээччилэр ойон кэлэн кини үрдүгэр түстүлэр. Дьахтар саҥата хаһыытаан иһэн ах баран хаалла. Кини икки киһини кытта өр утарылаһан охсуһан баран, кэлин улам мөлтөөн, күүһэ эстэн барбыта. Ким да өрөлөһөн, икки, кэдэрги кэдэрги тут Икки бандьыыт аҕылаһа-аҕылаһа тута сатыыллар, Суоппуйа тимир саппыкыны өссө харахха чаҕылытта: «Сиэх сытыгар тыыҥҥын иһиллиэм» диир тимир саппыкы. Суоппуйаны илиитин кэдэрги кэлгийэ-кэлгийэ «Өлөрүҥ, сиэн!» диэн Суоппуйа хам-түм быһыта баттаан саҥара-саҥара өссө утарылаһар: «Чэ, билигин бассабыыктаргар үҥк» диир иҥнэри, тимир саппыкы кэннигэр нотуруускалыы кэтэ сылдьар куулун устар. Били эҥэлдьийэн көстүбүт өтөххө былыр ханнык эрэ булчут сылдьыбыта буолуо ээ, ама маннык хара сис хабаллар хаба ортотугар туох ааттаах киһитэ кэлэн дьиэ-уот туттан ыал буолан олоро сылдьыбыт үһүө. Өтөх чаампылыын үөлэстиин сиҥнэн эрэр. Түннүгүн үөлэһин бүөлүү эрбэһин саба үүнэн кэбиспит, хотонун эркиннэрэ үрэллэн атыгыраан турара. Балаҕан аттыгар былыргы дьүөдэ баара, ол уута оҥойо уолан, маҥан чөҥчөкөлөр чөрөһөн тураллара. Сиҥнибит күрүө-хаһаа хоспох баара, дьиэ иннигэр иэкэйбит соҕотох сэргэ турара. Тимир саппыкы иҥнэри дьарааһынныын Куулу Суоппуйа төбөтүгэр саба кэтэрдэн бараннар, балаҕан таһыгар көтөҕөн аҕалбыттара. Суоппуйа икки илиитэ кэдэрги кэлгиллэн, бүтэй куул иһигэр тыына-быара хаайтаран, сэниэтэ баранан, саҥарбат уонна хамсаабат буолбут этэ. Олус сүрэ бэрт буолара дуу диэн иҥнэри дьарааһын киһитигэр ботугураата. Инньэ диэн хайыаҥый, кинини ханна соһо сылдьыллыай? Куота сыста буолбат дуо? диир тимир саппыкы. Онуоха дьарааһын «Оттон төттөрү илтэххэ» диир. «Ол тоҕо, үтэн сиэри дуо? Эн кус сүрэххин. Чэ, хата киллэриэх» диэн баран тимир саппыкы Суоппуйаны синньигэс биилиттэн кууһан өрө тардар. «Ким да буолтун иһин бу ыарахан суол» диир иҥнэри. «Эн бандьыыккын, бу мин курдук бандьыыккын. Уонна тоҕо кинини аһынаҕын? Арба ойоҕум этэ ол арахсыбыта диир этиҥ дуу? Билигин хат холбоһон да барыас туттан олороору гынаҕын дуо? Оннооҕор ити буола сылдьан эн сирэйгэр силлиир. Арай эн биһикки кинини кыайан өлөрүөхпүт эрэ, онтон атыны кыайарбыт диэн суох» диэбитинэн тимир саппыкы дьахтары туруору тарта уонна кырыктаахтык этиитин салҕаата: «Чэ ыл, көмөлөс!» Тимир саппыкы тиийэн аҥаар илиитинэн балаҕан халҕанын аһа баттаабыта, балаҕан холуодата эмэх буолан халҕан көтүллэн түстэ. Сотору буолаат икки күлүк балаҕан иһиттэн тахсыбыттара уонна халҕаны саба ууран баран туох да саҥата суох соһо соҕустук барыгылдьыһа турбуттара. Ый уота аһаҕас түннүктэргэ тыкпыта, бука балаҕан иһигэр тугу эрэ сырдатан көрө турдаҕа буолуо. Лиҥкинэс бөдөҥ тииттэрдээх ыт мунна баппат симилэх ойуулардаах ойуурдардаах уонна сороҕор өрт уота сиэн кылыкына буолан хаалбыт чагда тыалаах халыҥ тайҕа быыһынан кириһээн сатыы испитэ. Хонук хоннох аайы ордук тымныйан иһэрэ. Бүгүн ордук тымныйара. Түүнүн ордук тымныйара. Хаар булкаастаах самыыр уонна сытыы тыал кинини илиһиннэрэн барда, били суумкатыгар баар килиэбэ улам аҕыйаан испитэ. Кини аны хара сис устун бу курдук төһө өр айанныаҕа уонна ханна тиийиэҕэ биллибэт этэ. Аанньа утуйбакка, аһаабакка, сиэбэккэ сэниэтэ эстэн, соччолоох сири өппөт гына олус бытааннык баран испитэ. Ханна утуйуой, сис инчэҕэй өксүөннээх хаар түһэ турар. Сискэ мэнээк утуйуох иһин тымныыта да, силбигэ да бэрт уонна кутталлаах даҕаны. Кириһээн эһэ кыланарын да, бөрө улуйарын да истэ иһэр буолан, аһаҕас халлаан анныгар өскөтүн ичигэһэ да эбитэ буоллар, утуйуон толлор этэ. Арай сэниэ бөҕө эстэн утуйуо эбитэ буолуо, кини урут хаһан да көрбөтөх уонна көрбүт да араас көтөрдөрө, дьикти баҕайытык саҥарса-саҥарса, көтөн тирилээн тахсан кинини соһуталлара. Кириһээн бары эрэйи, кыһалҕаны барытын көрсөн испитэ. Кини баандалар ыырдарыттан төһө кыалларынан саһаан да сир буоллар тэйэн биэрэр баҕалааҕа, өлөр өлүүттэн быыһанан дойдутугар, дьонугар тиийэрин санаатаҕына күүһэ эбиллэн, хараҕа сырдаан кэлэргэ дылы буолара. Сис устун айаннаабыта төрдүс күнүгэр килиэбэ биир кыракый быһыы хаалбыта, хоргуйара тиийэн кэлбитэ. Баран иһэн отонноох сиргэ түбэстэҕинэ сынньана таарыйа отонноон сиирэ, куобаҕы, курупааскы, улар мэлдьи көстөллөрө да кинилэри бултаһарыгар төгүрүк өттүнэн кыаҕа суоҕа. Кинилэри бултаһарга элбэх сыраны биэриэххэ, эккирэтиһиэххэ наада уонна бинтиэпкэтин магазиннай хоруопкатыгар баара-суоҕа түөрт эрэ ботуруоннаах этэ. Онтукатын ытыалаан кэбистэҕинэ харабыла суох хааларыгар тиийэр. Тыа баһа куугунуура, Кириһээн кулгааҕа куугунуура, санаатыгар туох эрэ кинини саба баттыыра. Олорон сынньана түспүт киһи дии саныыра, ол гынан баран олоро түһээт утуйан хаалыам диэн туттунара. Кини ааспыт түүннэргэ эндэрдии түспүт мас үрдүгэр тахсан ханныктык эмэ көхсүн нуктатан ылара. Били сатаан бардахха көхсүн нуктатарга сөптөөх мас да түбэһэн быстыбатаҕа. Суумкатыгар биир хаа баппырүөскэ тобоҕо сылдьарын булан хам-түм онтун тардан санаатын аралдьытара. Кини уот сиэбит чагдатыгар киирбитэ. Тыа ыраахха диэри сэндээрэн көстөрө, бу чагда устун баран иһэн Кириһээн Көхсө биир кэм утуйан иһэрэ. Өр дуу, өтөр дуу барбытын билбэккэ, уутугар аҥаарыйан иһэн, кини иннигэр баһыттан атаҕар диэри уут уот кугас таҥастаах киһи көхсүнэн буолан турарын эмискэччи көрө түспүтэ. Кириһээн сүрэҕэ мөҕүстэ уонна кутталыттан букатын сэргэхсийэн хаалла. Өйдөөн көрбүтэ, иннигэр уонча саһаан сиргэ тыатааҕы оҕонньор икки баппаҕайынан сыгынах Силиргэҕиттэн тайанан турар эбит. Кириһээн кинини көрөн салынна, биир суон тиит күлүгэр сөрүөһүннэ, саатын бэлэмнэннэ. Онтон эһэтэ киниттэн эмиэ салынна быһыылаах, түөрт атах буола оҕуста уонна Кириһээн турар сирин диэки эргилиннэ. Кириһээн кинини кытта бултаһар санаата суоҕа. Ол гынан баран, эһэ арай, бэйэтэ сүгүннээмээри гыннаҕына көмүскэнэн көрөөрү тэриннэ, кини бинтиэпкэтин сомуогун туруоран баран тииккэ өйөөн, хамсаабакка кыҥаан турда. Оттон эһээ Кириһээни утары көрбүтүнэн аргыый аҕай кэлэн истэ уонна олорунан кэбистэ. Ол курдук хамса табах быстыҥа хайа-хайалара хамсаабакка турдулар. Онтон эһэтэ: «Ээ, мин эйиэхэ наадам суох даҕаны, чэ тураахтаа» диэбиттии, хаҥас диэки аргыый аҕай туораан бэрт холкутук ойуурга бойбордуу турда. Кириһээн дьэ үөрэ санаата, чэпчии түстэ. Балачча буолан баран эһэтэ ойуурга киирбитин кэннэ Кини эмиэ барбытын курдук бара турда. Өйүөтэ олох баранна, кэлин наар отонунан эрэ аһаан алтыс күнүн бараан сэттис түүнүгэр тиийдэ. Били күн ортотуттан киэһэ тыас-уус тымныы бөҕө буолла. Хаар былаастаах самыыр быыстала суох түстэ, буурҕалаах силлиэлээх хабыс-хараҥа күһүҥҥү түүн обургу, улуу тайҕаны үмүрүччү тарпыт курдук күлүктүү бүүрүкээн кэллэ, эрэй бөҕө буолла. Айылҕа ити кубулҕатын кытта мөккүспүттүү Кириһээн хабыс-хараҥаҕа атаҕын иминэн баран истэ. Киһи сатаан эппэтинэн тоҥон дэлби титирээтэ. Хата кэлиэх-барыах сир суох буолан саатын ылан хонноҕун анныгар кыбыммытынан, оттон-мастан иҥнэ-иҥнэ хааман сукуҥнаата. Муҥ саатар биир эмэ былыргы суол омооно эбэтэр бу бэйэлээх сискэ Кириһээҥҥэ хахха буолуох айылаах туох эмэ абырҕал түбэстэҕэ дуу. Итилэр син, баҕар, ханна эмэ чугас бааллара буолуо эбээт, ол гынан баран кыһалҕатын оҥорон киниэхэ түбэспэттэр. Тыа баһа тыалтан суугунуур, арыт Кириһээн кулгааҕар ол ханна эрэ ыраах киһи киҥинэйэн ыллыырын курдук буолан иһиллэр. Онуоха арай тайҕа эриллэҕэс тииттэрэ бу баарбыт диэн үҥнүбүттүү хаачыгыраан-кыычыгыраан, бэйэлэрин ойуурдааҕы музыкаларын оонньоон иһитиннэрэллэрэ. Кириһээн барбытын курдук баран истэ. Ол истэҕинэ кини муннугар эмискэ хайдах эрэ буруо сытын курдук сыт саба биэрдэ. Кини итинтэн үөрдэ даҕаны, дьиксиннэ даҕаны. Кооперативы бандьыыттар талаабыт кэмнэриттэн ыла олохтоохтор Кириһээн да, Суоппуйа да туһунан туох да сураҕы истэ иликтэр. Ити быһылааннар тустарынан сурах бэрт ыраах сиринэн тарҕаабыта, сурах буолла да дьиҥнээҕэр туох-ханнык буолбута ол үүт оннунан эбиитэ, көҕүрэтиитэ суох дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаммат үгэстээх. Онон бу да сурах төһө да ыраатар да Оччонон ис хоһооно уларыйан, үллэн-баллан иһэрэ. Сорох сороҕо сороҕор сурах ыраах тиийэн муҥурдаммыт сириттэн кэлэн дьиҥнээҕин чахчытын истибит киһи кэлэйэн сиргэ силлиэх курдук этэ. Ол гынан баран, хата манна буруйдааҕы сымыйаччыны сааскар булуон суоҕа, саараама. Аан маҥнай ити сурах бэл оннооҕор улуус киинигэр Күөх Тумул чугас сиригэр олох киһини соһутардык, чыҥха атыннык тиийбитэ. Арай биир сарсыарда кооператив салаатыгар хонтуора үлэһиттэриттэн биирдэстэрэ бэркэ соһуйан киирэн кэлбитэ уонна эппитэ: «Дьэ, доҕоттоор, өлүү буолбут, бандьыыттар олох дьиэбит таһыгар сылдьаллар үһү Бөөлүүн Күөх Тумул кооперативын киирэн халаабыттар, оттон бирикээсчик бирикээсчиги хайаабыттарый диэн ким эрэ өрүһүспүт курдук ыйыппыта. Барсыбыт туох даа? Барсыбыт үһү диибин, бэйэтэ дуо? Оттон хайыай, бэйэтэ барсыбыт дииллэр. Үрүҥнэри кытта олох да сибээстээх киһи курдук этэллэр. Ити кэпсээнтэн соһуйуу-мүрүү, кэлэйии бөҕө буола түспүтэ. Ити сурах улуус киинигэр кооператив таламмыт түүнүн сарсыардатыгар тиийбитэ. Бастаан ити курдук дьыала ис хоһоонун уларытан Сургууһут Соппуруон уонна кини чугастыы дьоно сири аннынан кэпсээн тарҕаппыттара. Ол эрээри үөһээ эппиппит курдук, итинник кэпсээн хантан тарҕаммытын ким да билбэккэ хаалбыта. Олоххо куолутунан үһүйээн сурах диэн итинниги ааттыыллар. Ол үһүйээн сурах ааптара ким буоларын туһунан кыһанан ыйыталаһан көрөөччү аҕыйах буолара. Ол күн Күөх Тумул айдаанын туһунан Мэхээчэ уол бэрт тиэтэлинэн тахсан УИК-ка, милицияҕа тыллаабыта. Онон арыы үрдүгэр уу дагдайбатын курдук кырдьык үрдүгэр сымыйа тахсыбатаҕа. Туох буолтун сиһилии чахчытын, тыыннаах туоһу кэргэниттэн маппыт Кууһума кэпсээнин бар дьон истэн билбиттэрэ. Кириһээн бандьыыт буолбатаҕа, тутуллан барбыта биллэн, дьон бастаан утаа кэлэйиитэ аһыныынан солбуллубута. Сир аайы айдаан буолан, куоракка биллэрэн, бандьыыттары ирдииргэ онно-манна суһал дьаһаллар ылыллан барбыттара. Кинилэр ханна-ханна барбыттара уонна билигин ханна бааллара биллибэт этэ. Күөх Тумулга кооператив алдьанар түүнүн киэһэтигэр Сургууһут Соппуруон дьиэтин кэннинээҕи ойуурга ыт саҥата улуйбута. Ону ким да истибэтэҕэ. Арай Сургууһут тахсан ол ыт улуйар ойууругар сэрэнэ-сэрэнэ барбыта. Онно ыт буолбакка сирэйэ таҥас сабыылаах киһи турара. Ол кимий? Ону Сургууһут соҕотоҕун эрэ билэр. Ким да билбэт. Бэл, Сургууһут дьиэтин кэргэнин биир да киһи билбэт. Хайа нохоо, Хайдах сылдьаҕыт? диэбитэ Сургууһут сибигинэйэн. Үчүгэй аҕай билиҥҥитэ диэн сабыылаах сирэй эппиэттээбитэ. Кэллигит дуу бары? Кэлэн. Дьэ кооперативка сылдьан баран олох барыыбытын барабыт. Хайа бирикээсчик ханна хонорун биллиҥ дуо? Онно үрдүттэн үчүгэй. Оттон Совет Михача бэҕэһээ улууска тахсыбыт сурахтааҕа. Кииртин билбэтим. Чэ, онно-манна олус сырсыман, аны биллэн хаалан өлүү буолуо. Ол Кириһээн уолу да киэр гыннахха сөп буолуо. Ноко, мин эппиппин өйдүүр инигин, миигин бэйэн да дьоҥҥор биллэрээйэҕин. Кэнники эҥин араас буоллахтарына, ону айахтатан кэбиһэннэр барыбытын ньимси барыахпыт. Айыыны быһа эттэххэ, бу эһиги эҥин дьүһүн буоллаххытына хайа, кэннигэ хаалар киһи баар буоллаҕына бэйэҕитигэр да үчүгэй буолуо. Быһата, эһиги дьоҥҥутуттан даҕаны эн бэйэҥ даҕаны быстан-ойдон кэлэр күннээх буоллаххытына, кыах тиийэринэн манна биллибэт-көстүбэт курдук онуоха-маныаха диэри көмөлөһөргө кэтэххэ холобур киһилээх буолуо этигит буоллаҕа диэн Сургууһут кэриэһин эппитэ. Ону барытын билэбин, эн этэҥҥэ олорон хааларгар мин биир бастыҥ баҕам, диэбитэ анараа киһи уонна сиэбиттэн саппыйалаах көмүһү ылан Сургууһукка биэрбитэ. Онно өр илии тутуһан бырастыылаһан баран, сирэй сабыылаах киһи ойуур быыһынан элэкис гынан хаалбыта. Сургууһут Соппуруон тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук дьиэтигэр төннүбүтэ. Кириһээн муннугар буруо сыта улам ордук биллэр буолан испитэ, ол аайы кини хаамарын түргэтэтэн биэрэрэ. Дьэ, чугас ыал баар эбит буоллаҕа. Бачча күнүс кинилэргэ ама туох кэлбит үһү, хайа уонна биир эрэ ыал буолбатаҕа буолуо, элбэх буолуо дии санаата уонна буруо сытын хоту ыалы көрдөөбүтүнэн барда. Ыалга киирэн кэпсэтэн, дьон сирэйин-хараҕын көрөн табыллыах сир буоллаҕына өссө сынньанан, суол-иис ыйдаран барар санаалаах. Кини дьиҥэ бу сис ортотугар киирэн ханна, хайа диэки салаллан сылдьарын бэйэтэ да билбэт этэ. Арай, ону кэтит тайҕатыа билэрэ буолуо. Суһал соҕустук барбахтаан баран кини ыалы булбута. Ойуур хабыллар хаба ортотугар быычыкайкаан балаҕан оҕото турара. Сыбаҕа диэн маах да буорунан сыбаммыт, ити балаҕан бэйэтинээҕэр хотоно уһун этэ. Оһох турбатыттан бэрт кыратык буруо быыһылаан тахсара, бу ыал күрүөтэ-хаһаата дала, сэргэтэ диэн ханна да баара биллибэт этэ. Ол да буоллар Кириһээн ону улаханнык дьиктиргээбэтэҕэ. Баҕар, хайа эмэ ыал отор балаҕана эбэтэр булчут дьиэтэ буолуо диэх курдук санаабыта. Балаҕан таһа им-ньим, туох да баара-суоҕа биллибэт, дьөрү ыт да суох. Буруо тахсыбата уонна инчэҕэй курдук туос түннүгэ суоҕа эбитэ буоллар, киһи бу балаҕаны таһынан көрөн иччитэх дии саныан сөп этэ. Таһыгар ампаар да, хоспох да эмиэ суоҕа, Кириһээн бастаан бинтиэпкэтин уонна суумкатын кистээн баран, көннөрү киһи курдук киириэн санаата, онтон саарбахтаата, дьулайа санаата, бинтиэпкэтиттэн арахсыан хайдах да сатаммат этэ. Кини сэбин-сэбиргэлин илдьэ балаҕаҥҥа суһал соҕустук чопчу хааман тиийдэ, ааны аһа баттаан дьиэҕэ көтөн түспүтэ, дьиэ иһигэр үгүс киһи суоҕа. Арай хаҥас оһох чанчыгар лаҥха буолбут кирдээх эргэ күөх даба ырбаахылаах, арбайбыт маҥан баттахтаах кырдьаҕас оҕонньор оһоххо өйөнөн олороро. Кини соһуйан кэннин диэки чугурус гыныах курдук буолан иһэн тохтообута уонна киирбит ыалдьыты бэркэ дьиктиргээбиттии тонолуппакка одуулаабыта. Кириһээн киирээт, уҥа ороҥҥо ааспыта уонна ыалдьыт киһи куолутунан урут кэпсэппитэ: «Тугу биллиҥ, кырдьаҕаас?» Оҕонньоро били одуулуу мээрик бэйэтэ хараҕын киниттэн арааран баран, ыалдьыт ыйытыытыгар хоруйдуохтааҕар хайыһан да көрбөтө. «Кэпсээниҥ» диэтэ Кириһээн иккиһин уонна саатын ороҥҥо ууран баран оҕонньорго чугаһаан уот иннигэр дүлүҥ мас турарыгар тиийэн олордо. Оҕонньоро кини иккистээн ыйытыытыгар даҕаны хоруйдаабата, хата кини саҥарарын олох да истибэтэх курдук тутунна. Ол кэнниттэн Кириһээн кинини тыла суох киһи буоллаҕа дии санаата уонна били суумкатыттан булан сиэбигэр уктубут бөппүрүөскэтин ылан таах олорорун аралдьытыах курдук табах тарта. Бу олорон одуулаан көрдөҕүнэ оҕонньоро кини маҥнай көрөөт да санаабытын курдук Олус оттомо суох уонна ынырык көрүҥнээх буолбатах эбит. Кини буоспалаабыт эбирдээх сирэйдээх этэ, сирэйин тириитэ мырчыстан хаалбыта, кини сынньалаҥа суох уонна элбэх эрэйдээх олоҕу туһунан кэпсиир этэллэрэ. Кини Кириһээнтэн хайдах эрэ симиттибит, толлубут курдук туттара. Баҕар, кини табахсыт буолуо диэн Кириһээн киниэхэ саҥата суох бөппүрүөскэ ылан биэрдэ, ону оҕонньор кэтэспит курдук хапсабар ылла уонна онтукатын кылгас, чэй тимиринэн оҥоһуллубут сыпсыган чох кыбыттаран ылан уматта да аҕыйахта супту оборон тардан кэбистэ. Итиэннэ минньигэһиргээбиттии бытыгын имэринэ турда. Кини улахан табахсытын уонна табаҕар астымматаҕын билэн, Кириһээн киниэхэ иккиһин ылан бөппүрүөскэ биэрдэ. Ону тыла суоҕа киниэхэ тоҕо эрэ иккиһин биэрэрин муодарҕаабыттыы Кириһээн сирэйин-хараҕын көрбүтэ уонна маҥнайгытын курдук улгумнук ылбакка бэркэ сэрэммиттии ылбыта. Тыла суох киһини кытта кэпсэтэ үөрүйэҕэ суох буолан Кириһээн киһитин кытта сатаан кэпсэппэккэ бэркэ эрэйдэммитэ. Кини табахтарын көрдөрөн, дьиэлээхтэр сорохторо ханна барбыттарын уонна да атыны ыйыталаһан көрбүтэ да, тыла суоҕа тугу да өйдөөбөккө төбөтүн быһа илгистэн баран килэччи көрөн турбута. Эмиэ муҥ булбут эрэйдээҕэ, бу дьоннооҕо дуу, суоҕа дуу? Эбэтэр кырыы сиргэ олорор буолан биир эмэ баай билиҥҥэ диэри кистээн тутан олорор хамначчыт эрэйдээх дуу диэн Кириһээн оҕонньору өккөрө аһынан киһи истэр гына баллыгырыы олордо. Киһитэ бу кэмҥэ Кириһээн диэки көрөн кэбистэ уонна санаарҕаабыттыы умуллан эрэр оһох уотун одуулаан турда. Онтон эмискэ илиитин-атаҕын хамсатан Кириһээҥҥэ тугу эрэ кэпсээн киирэн барда. Биэс тарбаҕын, онтон уон тарбаҕын көрдөрөр уонна тиһэҕэр сөмүйэтин көрдөрөн кэбиһэн баран, Кириһээнтэн тугу эрэ күүппүттүү төбөтүн кыҥнары быраҕан кэтэһэн турар. Арааһа тугу эрэ ыйытар быһыылааҕа да ыалдьыт өйдөөбөтөҕө. Ону билэн тыла суох үөһэ тыыммыта уонна дьабадьытынан чыпчырынан кэбиспитэ. Кириһээн олорбохтоон баран тыла суох киһиттэн ураты ким да кэлэн биэрбэтэҕиттэн уонна бу киһитиниин тугу да сатаан кэпсэтэн суол-иис ыйдарын туһаныа суохпун дии санаан, онно эбии кини бу курдук наҕылыйыан күүлэй киһитэ буолбатах. Онон мантан баран атын ыалы көрдөөн көрөөрү ороҥҥо тиийэн саатын ылан барардыы тэриннэ. Маны көрөөт тыла суох ыалдьыта бараары гыммытыттан олус соһуйбут курдук тутунна. Дьиэ ол-бу эргинин диэки ыйа-ыйа тарбахтарын бокуойа суох тугу эрэ кэпсээн ыйытан киирэн барда. Бу киһи атын тыла суохтартан биир туһунан нааҕын Кириһээн бэлиэтии санаабыта баар. Кини бу кэпсэппиппитин былааныгар биирдэ даҕаны хаҥыныйан саҥарбакка наар тарбахтарын эрэ хамсатара. Тыла суох ыалдьыта бараары гыммытыгар били арахсыбакка турбут оһоҕун чанчыгыттан арахсан Кириһээн аттыгар чугаһаан кэлэн тарбахтарын кум-хам туппута уонна бинтиэпкэ диэки ыйбахтаабыта. Кириһээн сирэйин өҥөйүн өҥөйө көрбөхтөөтө, онтон тохтуу түһэн баран төҥкөйдө уонна этэрбэһин айаҕын хастан бүк-хах тутуллан илдьирийэн хаалбыт кирдээх кумааҕыны сулбу ойутан таһаарда итиэннэ ону Кириһээҥҥэ аргыый аҕай уунан биэрэн баран кэтэһэн турда. Кириһээн кумааҕыны ылан көрбүтэ арай сахалыы суруктаах этэ. Дьэ ити буоллаҕына кини сахалыы суругу иҥнибэккэ ааҕар. Сурук боростуой харандааһынан суруллубут, ол сорох сиринэн сотуллан көстүбэт буолан эрэрэ. Кириһээн хараҕа бадаараччы суруллубут буукубалары түргэнник кэрийэ көрөн испитэ. Сурук ис номоҕо маннык буолбута: «Герасим, кэллэххинэ бу суругу ааҕаат, били сиргэ биһиэхэ тиий уонна ити дьиэҕэ тыла суох Били биһиги эйиэхэ кэпсээбит чиччикпит баар буолуо, киниттэн бу суругу ылыан. Уол куоппут үһү, Бадаайкын бүгүн кэлэр, мантан сотору хомуллан үһүбүт. Барарга ити тыла суоҕу били дьахтарын курдук сайылаан кэбиһэн баран барабыт. Ону киниэхэ биллэримэ, бостуой иирэн барыа. Бука, кинини эмиэ эн дьакыйарыҥ буолуо, өрүөл, ити курдук, тимир саппыка. Итини ааҕаат Кириһээн этин сааһа дьар гына түспүтэ, кини саманна илэ өлүү айаҕар киирэн турар эбит. Аан маҥнай үгүһү да санаабакка мантан куотар эрэ санааланна, онтон тыла суоҕун көрө түстэ. Оҕонньор эрэйдээх ыалдьыты сирэйэ-хараҕа уларыйбытыттан куттанан, Хараҕын көрүөҕүнэн көрөн баран кэннинэн чугуруҥнуу турар эбит. Кириһээн сотору кэминэн сиэхситтэр илиилэриттэн өлөөрү турар тыла суоҕа аһына санаата уонна ити туһунан тыла суоҕу өйдөтүөн, кинини куотарыгар сүбэлиэн баҕарда. Онтон обургу соҕустук истээрэй диэбиттии саҥара-саҥара сөмүйэтинэн хабарҕатын туора соттумахтаата. «Оҕонньор куот, эйигин кэлэн өлөрөн кэбиһиэхтэрэ, бу сурукка оннук, эйигин өлөрөн баран барыахпыт дииллэр, бу манна» Ити кэмҥэ оҕонньор эрэйдээх уу испит сылгы курдук титирэстии-титирэстии ийэ хара көлөһүнэ саба түспүтэ. Сирэйэ уокка баттаабыт курдук буолбута хараҕа сүүрэлэс этэ, хаста да кириэстэммитэ. Кириһээн тиһэх төгүл «Куот» диэн баран киниэхэ ырааҕы санатардыы илиитинэн сапсыйаат бэргэһэтин кэтэн, саатын ылан аан диэки ыстанна. Кини ааны аһа баттаан эрдэҕинэ суккунун кэнниттэн туох эрэ биллибэт күүс төттөрү тарпыта. Бу соһумар суол тыын харысхалын былдьаһыктаах мүнүүтэтигэр буолбута. Кириһээн тугун-ханныгын быһаара сатыыр бокуойа суох, оннооҕор кэннин эргиллэн көрбөккө эрэ төттөрү тардыыны төлө көтөхсөн тахса сатаата. Онтон хайа эрэ диэки дьиҥнээх киһи саҥата «Абыраа!» диэн дуораһыйда. Ити саҥаттан Кириһээн соһуйан кулгааҕа чуҥкунаан ылла, тыла суохтан ураты ким да суоҕа эбээт, ким саҥарда? Кини тугун да кыайан быһаарбата, арай төбөтүн иһигэр «абыраа, абыраа» диэн дорҕоон ааспакка-арахпакка куугунуур. Ити ыккардыгар киһи саҥата эмиэ илэ-чахчы «Абыраа, тохтоо» диэн иккиһин дуораһыйда. Кириһээн соһуйбуттуу эргиллэ түспүтэ, кинини тыла суоҕа кэлэн тутан турар эбит. Кини эргиллибитигэр анарааҥҥыта кинини тутан турар илиитин ыһыктан кэбиһэн баран кэннинэн чугуруйда. «Абыраа, куотума!» Бу киһи өйдөөбөтөх дьиктитэ, күүтүллүбэтэх соһумар суол этэ. Тыла суох эмискэччи тылланан Кириһээҥҥэ ити тыллары эппитэ. Кириһээн таһырдьа ойбокко эргиллэн баран Бинтиэпкэтин бобо туппутунан соһуйан кэҥээбит харахтарынан оҕонньору супту одуулаан турбута. Оҕонньор буоллаҕына эмиэ куттаммыт харахтарынан кини диэки көрөн турара. Кинилэр хас да чыпчылыйыы устатыгар ити курдук саҥата суох турбуттара. Оҕонньор илиилэрин буор куустан баран аргыый аҕай тобуктуу түспүтэ уонна уу-хаар баспыт хараҕынан өрө көрөн таһаарбыта. Эдэр оҕо эбиккин, миигиттэн куттаныма. Миигин аһын. Мин бу орто буорга соҕотох өлөр эрэ кутталыттан бу буолбут киһибин. Өлүөхпүн эрэ баҕарбаппын. Күн сырдыга наада. Мин аньыыта суох бэйэм кырыыска кыраммытым. Абыраа, куотума, илдьэ бар, сүбэлээ, диэтэ оҕонньор. Эн кимҥиний? Барытын кэпсиэм, барытын кырдьыгынан кэпсиэм. Онтон билигин мантан эрэ халбарыйыах, барыах. Оҕонньор ити тылларыттан Кириһээн кинини эбии аһынна уонна бу киирэн турар сохсотуттан түргэнник тахса охсорго сорунна, ол икки ардыгар кини хайдах эрэ түннүгү көрө түспүтэ. Арай тыыны быыһынан саалаах дьон барыҥнаһан иһэллэр эбит. «Иһэллэр, иһэллэр!» диэн Кириһээн саҥата аллайа түстэ уонна соһуйан хаалан тугу да гыныан билбэккэ мэнээх саатын сомуогун тардыалаабытынан түннүк диэки туһаайбахтаата. Ол ыккардыгар оҕонньор ааны хатыах курдук буолан иһэн тохтоон уҥуоҕа салҕалыы-салҕалыы Кириһээн сиэҕиттэн тардыалаата. «Кэл-кэл манна, элбэх буолуохтара, саһа охсуох, барбыттарын кэннэ» диэтэ оҕонньор. Кириһээн иһэр дьон хаһыаларын, ойуурга мэһэйдэтэн ситэ көрө илик этэ. «Ханна?» диэн кини аргыый ыйытта. «Манна, кинилэр билбэт сирдээхтэр, кэлэттэр» Ити ыккардыгар Кириһээн оҕонньору батыста, кинилэр бэрт түргэнник хотоҥҥо киирдилэр, оҕонньор дьиэ уонна хотон иккэрдинээҕи билиинэн биир муннукка тиийэн эркин маһын халбарыччы аста уонна Кириһээни киирдиэн ыйда. Кириһээнэ муннук алдьаммытынан иһирдьэ киирдэ, оҕонньор кини кэнниттэн киирэн баран, били эркин маһын оннугар халбарыччы тардан кэбистэ. Ити иккэрдигэр дьиэ халҕана аһыллар уонна лүп гынар сабыллар тыаһа дьон кэпсэтэр саҥата иһилиннэ. Бу хотон хаһан да сүөһү турбатах хотон этэ. Онон сүөһү сыта хайа да өттүнэн суоҕа, арай мас хатырыгын сыта баара. Кириһээннээх киирбит сирдэрэ икки киһи олороругар сөп соҕус кэҥэс этэ, хотон диэки өттүгэр икки мас ыпсыытынан чуолҕаннаах уонна дьиэҕэ кэпсэтэр саҥа барыта иһиллэ турар этэ. Кириһээн бинтиэпкэтин уоһун чуолҕан айаҕынан чугас тутан олордо. Дьиэ иһигэр киирбит дьон кэпсэтэн баллыгыраспыттарынан барбыттара, кинилэр саҥаралларыттан иһиттэххэ киэйэх эрэ этилэр. Кириһээннээх кинилэр тахсан баралларын күүтэ сатыы олорон тугу кэпсэтэллэрэ уонна бу балаҕаҥҥа туох буоларын барытын көрбүттэрэ уонна истибиттэрэ. Тыла суох оҕонньору күүппэхтээн көрөн баран кэлэн биэрбэтэҕиттэн Тимир Саппыкы кыыһырбыта. Кини өссө да улаханнык кыыһырыах, үөхсүөх киһи, бэйэтэ биир туспа боччумнаах суолу быһаараары олорор буолан, өйө-санаата онно халбарыйбыта. «Чэ бэйи, улахан үүрдүн» диэбитэ кини. Ол тыла суох умса түспэтэх буоллаҕына кэлээ ини. Хата били мин этэрбин сибилигин быһаарсыах. Ону тойоммут кэлиэн иннинэ кэпсэтэн бүтүстэххэ сөп. Эн туох дии саныыгын? Дэгиэ тыҥырах тоҕонохторун тобуктарыгар тирээн, икки илиитин тарбахтарын хатыйа уган, сир диэки умса көрөн олорбохтообута. Онтон чыырк гына силлээт, эмискэччи төбөтүн үөһэ көтөхпүтэ, итиэннэ симик куолаһынан эппитэ: «Ким билэр доҕоор, Сөбүн сөпкө этэҕин буолан баран, хайа ол тойон аата тойон буолуо эбээт, эн биһикки илиибит баҕар кини курдук арҕаһыгар кыайан тиийиэ суоҕа диэн толлобун. Ити тыл истээт тимир саппыкы хаана дьэбидис гына түстэ. Тойон буола-буола, биһиги аны бадаҕа тойонноро хотуннар даҕаны кэммит ааһан эрэр быһыылаах. Өскөтө бассабыыктар барыбытын отон курдук итигэстээн ылбатахтарына син биир тус-туспа былданар дьоммут. Ким сатаабыт, ол тыыннаах сылдьыа, онтон сатаабатах, ол бу халыҥ сискэ умсуо эбэтэр бассабыыктар буулдьаларын аһылыга буолуо. Дьэ, оннук буолтун кэннэ Бадаайкын туоҕун иннигэр собус-соҕотоҕун ити үлүгэрдээх үгүс баайы-дуолу бас билэрий? Кырдьыгын эттэххэ, кини биһигиттэн тугунан ордугуй? Дэгиэ тыҥырах толкуйга түспүт киһи быһыытынан, аны атахтарын оллооннуу ууран олорон сэҥийэтин топпохтоммута уонна «Кырдьык, уолаттар үгүстэрэ даҕаны ити эн курдук саныыр буолан бараннар сөптөөх түгэни булбаттар» диэбитэ. «Сөпкө сэрэйэр эбиккин» дии түспүтэ Тимир Саппыкы. Ким барыта ити дьыалаҕа илиитин урут уунуон баҕарар. Бадаайкин ити баайтан кимиэхэ да бачыгыраппат санаалааҕын биллэрэр гынан баран, эн этэргэр дылы быыс түгэн булбаттар. Билигин арай эн биһикки эрэ итини оҥорорго бэрт тоҕоостоох сиргэ сылдьабыт. Ол да иһин уһаппакка кэҥэппэккэ тутуу былдьаһарбыт наада. Чэ, хайа сөбүлэнэҕин дуо? Чэ, сөп буоллун, диир Тыҥырах. Ол гынан баран мин дьулайарым диэн баар, Бадаайкын күүһүнэн адьас бухатыыр дииллэр. Хайа аны сыыһа-халты туттан бэйэбит иэдэйээйэхпитий? Хамначчыт кыыс курдук куттаҕас киһигин. Доҕоор, соҕотох ити туһугар эйигин кэтэҕиҥ оннугар сирэйиҥ сылдьар гына хоолдьуккун эрийэ тутан биэриэххэ сөп, диэн баран Тимир Саппыкы оонньоон эппитин биллэрээри мичээрдээн кэбиспитэ. Ити аата куттаныы диэн буолбатах, диэбитэ Тыҥырах. Кини соҕотох, онтон биһиги киэбит, диир Тимир Саппыкы. Ханна да куотуо тугу да гыныа суоҕа эрэн. Онтон Тимир Саппыкы дэгиэ тыҥырахтыын иһиллэр-иһиллибэт гына кыратык саҥаран, тойоннорун Бадаайканы хайдах гынан өмүтүннэрбэккэ дьакыйыахтарын уонна баайы-дуолу хайдах үллэстиэхтэрин туһунан былааннаан сүбэлэһэн барбыттара. Бадаайканы суох гынан баран, малы-баайы талбыттарынан сыымайдаан, күүстэрэ кыайарынан ыҥыырдан баран, дьонноруттан күрээн хааларга тэриммиттэрэ. Бандьыыттар ити бириэмэҕэ били аан маҥнайгы сүтүктээбит оҕонньордорун даҕаны уонна кинилэр тулалаан турар бары быһыыны-майгыны барытын да умнан кэбиспиттэрэ. Кинилэр санааларыгар субу иннилэригэр Муҥура суох элбэх мал, баай, түүлээх, көмүс тардыллан сытара. Ол олордохторуна чочумча буолан баран Бадаайкын уонна иҥнэри дьарааһын киирэн кэлбиттэрэ. Дэгиэ тыҥырах били тимир саппыкылыын Бадаайкыннаах кэлэллэрин өртөн кэтэспит уонна кэлбиттэригэр сэргэхсийбит, үөрбүт дьон курдук туттан «Хайа кэллигит дуу, туох сонуну иһиттигит?» диэн ону-маны ыйыталаспыта буолбуттара. Бадаайкын хаана-сиинэ быһытталанан уруккутунааҕар өссө ордук дьэбин уоһуйбут этэ. Кини тимир саппыкылаах үөрэ-көтө көрсүһүүлэригэр тугунан даҕаны хардарбатаҕа. Бэл оннооҕор кинилэри кытары соччо кэпсэтэ да барбатаҕа. Арай: Хайа, били Чаадай ханна барда? диэн ыйыппыта. Кини тыла суох оҕонньору өрүүтүн ити курдук ааттыыра. Аттары күрэстэ сылдьар ини, ханна ырааппыт үһү, диэбитэ дэгиэ тыҥырах уонна сөпкө эппитим эбитэ дуу диэбиттии тимир саппыкы диэки кылап гына көрөн кэбиспитэ. Ити кэнниттэн Бадаайкын кинилэри кыттары атыны кэпсэтэ барбакка, иҥнэри чарааһын диэки хайыһан олорон, Кириһээн киһини өлөрөн баран хайдах күрээбитин уонна кинилэри ирдээн арҕааттан сүрдээх халыҥ эт кыһыл этэрээтэ иһэр сураҕын истибитин туһунан бэркэ долгуйан кэпсээбитэ. Били уол түөкүн хайыы-үйэҕэ тиийэн тыллаан, этэрээт эккирэтэн иһэр буоллаҕа дуу, хайа үлүгэрий? Абааһы уолун аара ытан кэбиспэттии диэдээнэ оҥоттордубут быһыылаах, диэн Бадаайкин кэпсээнин түмүктээбитэ. Ол сөп этэ, көр, мин били тутуу былдьаһарга этэн көрбөтүм да үөрэхтээх киһи биһиэхэ наада диэн саба саҥарбыккыт, диир иҥнэри. Дьарааска, сөпкө эппит эбиккин, чэ билигин аны кэлэн хайыахпытый, диэбитэ Бадаайкын уонна туран төттөрү-таары хаамыталыы сылдьан, иҥнэри дьарааһыҥҥа туһааннаан эппитэ: Дьарааска, эн сибилигин дьоҥҥор тэбиннэр. Кинилэр аны түүн манна бары баар буоллахтарына сытанар, сарсыарда халлаан сырдыгын иннинэ туох баар малы барытын илдьэ мантан тэскилээтэххэ табыллыыһы. Кыһыл этэрээтэ соҕотох күн сарсын да тиийэн кэлиэн сөп. Онон сарсыҥҥыны күүтүллүбэт, балайда саҥата-иҥэтэ суох олорбохтообуттара. Итиччэтигэр сөп, диэбитэ Тимир Саппыкы, Ким да саҥарыан иннинэ, кэллэхтэринэ билигин кыайан утарылаһар кыах суох буолтун кэннэ наҕылыйан туһа суох. Тоһуйсан көрүөҕү муҥар сэп-сэбиргэл да кэмчи диэтэ дэгиэ тыҥырах эбэн эппитэ. Оннук сэппит аҕыйах диэн баран Бадаайкын аҥаар дьабадьытынан чыпчырынан кэбиспитэ. Манна баара эрэ алта холбуйах ботуруон, биэс бинчиэстэр баар. Антах буоллаҕына ботуруон аҕыйах уонна саа үксэ бэрдээҥки эҥин баҕайылар. Онон улахан этэрээти кытта утарылаһар кыахпыт суох. Чэ дьарааһын, олорума ыстаннар, аты харыстаама, туох баарынан сырыт. Кыылларынан сылдьан көрүллүө диэн баран иҥнэри дьарааһын тахсан барбыта. Нохолор, онтон эһиги муоста анныттан баар малы барытын хостоон, акка ыҥыырдар гына бэлэмнээн, Оттон били ботуруоннаах кулбуйалары, саалары дьиэҕэ таһааран уурталааҥ, мин олус илиһинним, сынньана түһэн баран бэйэм да көмөлөһүөм, диэбитэ Бадаайкын. Тимир саппыкы дэгиэ тыҥырахтыын үлэлэригэр киирээри сүгэ уонна тимир күрдьэх ылбыттара. Оттон Бадаайкын ороҥҥо сытаары гынан баран эмиэ өйдүү түһэн дьонун диэки хайыһа охсубута уонна «Хайа, били оҕонньор тоҕо кэлбэтий? Аҕалан көмөлөһүннэрин, Онтон барар-кэлэр саҕана кинини эһи дьаһалгытыгар биэриэм, ийэтигэр-аҕатыгар ыытаарыҥ, ханна соһо сылдьыллыай диэбитэ. Тимир саппыкылаах тыла суох оҕонньор туһунан олох да санаабакка эрэ букатын атын санаалаах хотоҥҥо киирбиттэрэ. Бадаайкын удьурхай хамсатыгар толору табах ууруммута уонна уҥа ороҥҥо тиэрэ түһэн, икки илиитинэн кэтэҕин тардыстан сытан табаахтыы хаалбыта. Кистэлэҥ куолаҕайга сытааччы Кириһээннээх оҕонньор харахтарыгар били тимир саппыкы уонна дэгиэ тыҥырах хотоҥҥо киирэннэр көстөр буолбуттара, кинилэр хаа-дьаа сибигинэһэн тугу эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ, сүгэ биитинэн муостаны төрүтэ түөрэ олуйталаан көрбүттэрэ уонна дьааһыкка симиллибит түүлээҕи уонна көмүһү хостообутунан барбыттара. Онтон дэгиэ тыҥырах хас да саалары уонна дьааһыктаах ботуруоннары дьиэҕэ таспыта, Кинилэри көрө сытар оҕонньор куттанан илибирэс буолбута. Кырдьыга, кинилэргэ иккиэннэригэр да сүрдээх ыгым, суостаах суол этэ. Кириһээн сэрэххэ бинтиэпкэтин уоһун чуолкаҥҥа чугас тутан олорбута, чочумча буолаат, Бадаайкын малыттан баайыттан санаата арахпакка, дьон ыҥырыахтарын иннинэ хотоҥҥо киирбитэ. «Төһөлөстүгүт нохоолоор?» диэбитэ кини. Онтон дьоно иккиэйэҕин эрэ сылдьалларын көрөн «Хайа, били оҕонньору аҕалбатаххыт дуу?» диэн көбүөлээбитэ. «Кинитэ да суох кыайаа инибит» диэбитэ тимир саппыкы өс саҕа буолбуттуу. Уол иккэрдигэр дэгиэ тыҥырах биир хоппоҕо симиллибит түүлээх дьүдэйэн эрэрин Бадаайкыҥҥа эппитэ. Онуоха Бадаайкын уруккутунааҕар өссө ордук кыыһыран түүлээх дьүдэйбитигэр дэгиэ тыҥырах буруйдааҕын курдук Кини диэки сөбүлээбэтэх хараҕынан өһүөннээхтик көрөн кэбиспитэ. «Тоҕо дьүдээр?» диэбитэ кини. Аһыллан турар кыра соҕус хоппоҕо баадаҥнаан тиийбитэ уонна аҥаар илиитинэн хоппо кырыытын тайанан түүлээҕин түөрэ буккуйан көрө турбута. Ити кэмҥэ тимир саппыкы уоһун быһа ытыран маҕыйа түһэн баран сүгэ өнчөҕүнэн Бадаайкыны кэтэҕин уоллаҕыгар сырбаппыта. Бадаайкын түҥнэстэ түспүтэ, ол эрээри тимир саппыкы тутах туттан халты дайбаан кэбиспитэ. Бадаайкын өйүн сүтэрбэккэ тимир саппыкыны иккиһин охсуон иннинэ түргэнник туора ойон, балааскайдаан тиийэн эркиҥҥэ өйөнө түспүтэ уонна көмүскэниэх курдук сиэбин хастыммахтаабыта. Сиэбиттэн бэстилиэти ылыа диэн куттана санааннар, икки ороспуонньук маҥнай тэбис-тэҥҥэ чугурус гына түспүттэрэ уонна Бадаайкын бэстилиэтэ суоҕун сонно тута билбиттэрэ. Тимир саппыкы сүгэнэн иккиһин охсоору, оттон дэгиэ тыҥырах биир харыстаах быһаҕын таһааран, быыс булан ыстанан тиийээри иккиэн адьырҕа кыыл курдук дугудуҥнаһа турбуттара. Хара ыттар, итинник эбиккит ээ, оо, абаккам дии-дии да Бадаайкын иэдэһэ балай хаан буолан баран, баҕанаҕа тайанан туран хабырынан хачыгыраппыта. Көрүөх бэтэрээ өттүнэ бандьыыттар иккиэн тэбис-тэҥҥэ Бадаайкыҥҥа ыстанан тиийбиттэрэ. Бадаайкын дэгиэ тыҥыраҕы быһахтаах илиитин тоҕоноҕор тэппитэ. Киһитэ быһаҕын төлө ыһыктан кэбиспитэ. Ити кэнниттэн Бадаайкын бокуойа суох тимир саппыкыны илиитигэр түһэн сүгэни былдьаспытынан барбыта. «Ким баарый? Абырааҥ, дьарааска!» диэн Бадаайкын хаста да хаһыытаабыта. Тимир саппыкы буоллаҕына Бадаайкыҥҥа тоҕоноҕун булгу тэптэрэн, кэккэттэн туораан турар киһитин көмөҕө ыҥыран кыланар: «Турума, кэлэ тарт, кырыыстаах!» Тэгиэ тыҥырах илиитэ төһө да ыарыйдар киһиттэн куттанан сиргэ сытар быһаҕын үрдүгэр түспүтэ. Ол эрээри кини көмөлөһүөн иннинэ тимир саппыкы сүгэтин ыһыктан кэбиһээт, чыпчылыйах түгэнэ куруттан быһаҕын сулбу тардан таһаарбыта да, Бадаайкын түөһүгэр соҕотохто ньим гыннаран кэбиспитэ. Бадаайкын илиитигэр киирбит сүгэтин ыһыктан кэбиһэн баран, бытааннык уонна сүрдээх ыараханнык сууллан, дьааһыктар быыстарыгар чиккэс гына түспүтэ. Ону көрөөт, илиитэ бүлгүрүйбүт тыҥырах хамсаабакка сытар бадаайкыны быһаҕынан хаҥас илиитинэн көхсүгэ саайа-саайа олуйталаабыта. Өлөртөрө сатаабыт тыла суох оҕонньору өлүөн иннинэ бэйэтин адьырҕа аһыҥастарын илиилэриттэн өлөн Бадаайкын харахтарын хааннааҕынан соҥуруччу көрбүтүнэн ити дьаабы тоҕо туохтан буолбутун өйдөөбөтөхтүү уонна үйэ-саас тухары өйдүө суох курдук туттан тыллан сыппыта. Хотон муостата бүтүннүүтэ сүөһү астаабыт курдуга. Тимир саппыкы уонна дэгиэ тыҥырах бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэн, балай да саҥата суох турбуттара. Кинилэртэн биирдэстэрэ тимир саппыкы сүҥкэн кыайыыны оҥорбуттуу сананан, онтон иккиһэ дэгиэ тыҥырах бэйэтин мөлтөх киһинэн ааҕынан буруйдаах киһилии туттан турбута. Билигин аны Бадаайкын оннугар киниэхэ тимир саппыкы саҥа тойон буолбутун дэгиэ тыҥырах билигин эрэ билбитэ. Ити кэнниттэн кинилэргэ аны мантан түргэнник тэскилии охсор ыксала буолбута. Онон дэгиэ тыҥырах төһө да илиитэ бүлгүрүйдэр киниэхэ аттары баран аҕалтыырыгар уонна кинилэр кыайан илдьэ барбатах малларын кистииргэ сөптөөх Сири бэлиэтии көрөн кэлэригэр саҥа тойоно сорудахтаабыта. Дэгиэ тыҥырах тахсан барбытын кэннэ тимир саппыкы дьоһуннаах хахханнык хаамыталаан, түүлээх уонна көмүс угуллубут дьааһыктарыгар тиийбитэ, ити маллартан саамай күндүттэн, сыаналааҕыттан талан бэйэтин матаҕатыгар хааланан сэмсэтин ылбыта. Кини ботуоҥкатын толорон баран өссө туох эрэ хаалбыта буолаарай диэбиттии уолбу диэки өҥнөөн көрбүтэ, Онон онтон өлөн сытар Бадаайкыҥҥа тиийэн, аны тыыннаах буолаарай диэн сэрэммиттии өтөрү көрөн турбута уонна Бадаайкын уолугун сиэбиттэн чаһыытын хостообута, ис сиэбин хасыһан балайда элбэх харчыны ылан бэйэтин сиэбигэр уктубута, итиэннэ Бадаайкын табах укта сылдьыбыт түөрт муннуктаах бааҥкатын кытары ылбыта. Ити курдук, Бадаайкын тус бэйэтэ илдьэ сылдьыбыт малын барытын суйдаан баран, тимир саппыкы били маллаах матаҕатын көтөҕөн, мадьалытан дьиэттэн тахсан барбыта. Хотон иһигэр өлбүт Бадаайкынтан ураты ким да суох буолбутун кэннэ саһан сытааччылар кистэлэҥ куоллаҕайдарыттан тахсаары тэрэммиттэрэ. Кириһээн оҕонньоругар тахсарга иҥнэммитэ, оҕонньор уҥуоҕа салҕалыыра. Кини ыга куттаммыт быһыыта субу кэмҥэ ордук биллибитэ. Ол гынан баран оҕонньору уоскута сатыыр түгэн суоҕа. Кириһээн куоллаҕайтан тахсар аан маһын аргыый аҕай халбарыччыспыта уонна тобугунан сыыллан тахсан испитэ. Сүүсчэкэ киһилээх Никитин этэрээтэ кыһыл этэрээтэ уһун синньигэс от үрэх баһыгар тиийэн тохтообута. Кинилэр аара бандьыыттар ханан-ханан баалларын туһунан сураһан, истэн, сүрүн лааҕырдара баар сирин ыксатыгар кэлбиттэрэ. Тыала суох күн буолан тайҕа им-дьим этэ. Баалларын биллэримээри этэрээт бэркэ сэрэнэн тыаһы-ууһу таһаарбакка барбыт разведчиктары күүтэрэ. Разведкаҕа барбыт икки киһиттэн биирдэстэрэ Нукуйа Дабыыт этэ. Кини Күөх Тумултан этэрээти кытта кэлсибитэ. Дабыыт иһигэр төһө да куттаннар, онтукатын кимиэхэ да биллэрэ илигэ. Этэрээт командира Никитин кинини Эрдээх киһинэн ааҕан мэлдьи бастаан иһэр суолу тэлээччи дьону кытта ыытара, онон Дабыыт аналлаах бэриэтчик курдук буолан хаалбыта. Бу күчүмэҕэй сырыыга Дабыыт бииргэ иһэр аргыһа урут билбэтэх киһитэ этэ. Кини эргэ синиэлэ халыҥ саппыйаан курунан, быарынан ыга курдаммыт аҕамсыйа барбыт дьэбир кытаанах хааннаах-сииннээх киһи. Разведчиктар маҥнай атынан иһэн, ойуура хойуута бэрдиттэн аттарын тииккэ баайталаан баран сатыы барбыттара. Хойуу симилэх ойуурунан бүрүллүбүт тайҕа дьиппиэрэн бэйэтин хоонньугар тугу сыһыаран турара биллибэккэ, разведчиктар хас хардыыларын аайы дьиксинэ, сэрэнэ испиттэрэ. Ойуурга хас көтөр-сүүрэр тыаһаатаҕын ахсын иһиллэрэ, одуулаһа иһэллэрэ. Олус ыраатаары гынныбыт дуу, баччааҥҥа диэри туох да сибики биллибэтэ, хайдах гынабыт? диэн Дабыыт киһититтэн сибигинэйбитэ. Онуоха киһитэ Дабыыты сирэйин-хараҕын көрөн кэбиһэн баран, кини этиитин сөбүлээбэтэхтии туттуммута: «Биэрэстэ чиэппэрин да кэлэ иликпит дии, хайдах буоллуҥ?» диэн баран атыны тугу да саҥарбакка барбытын курдук бара турбута. Барбахтаабыттара, иннилэригэр эмиэ ыт мунна баппат ыркый ойуура кэлбитэ. Ити ойууру бэркэ сэрэнэн тыаһа-ууһа суох туораан истэхтэринэ, арай ойоҕосторун диэки мутуктары быыстарынан киһи күлүгэ барыс гынан көстүбүтэ уонна сүтэн хаалбыта. Разведчиктар чугурус гынан тохтуу түспүттэрэ, өстөөхтөрө кинилэри билбиттэрин, онон дьыала куһаҕан буолаары гыммытын Дабыыт доҕоро билбитэ. «Төннүөх!» диэбитэ ити быһыыттан абаламмыт разведчик Дабыыкка. Кинилэр эргиллэн ойууру иһинэн киирэн төттөрү барбыттара. Ойуур нөҥүө саҕатыгар тахсыахча буолан иһэн, эмиэ мутуктары быыһынан дьон элэҥнэһэллэрин көрбүттэрэ. «Эргийбиттэр!» диэбитэ Дабыыт доҕоро. Оттон Дабыыт кутталыттан сирэйэ дыҥ курдук буолан хаалбыта, кинилэр ойуур саҕатыгар түүрүллэн түспүт суон тииттэр буордаах сэлигэхтэригэр хаххаламмыттара. Бандьыыттар тииккэ сөрүөстэн туран кинилэри биирдилээн-иккилээн ытыалаан киирэн барбыттара уонна тииттэн тииккэ түһэн Дабыыттаахха атаакалаан чугас киирэн испиттэрэ. Дабыыт куттаммыт санаатыгар хас тиит төрдүн аайы дьон төбөтө быгыалаһарын курдук көстөрө. Кинилэр эмиэ хардары ытыалаабыттара, саалар тыастара үрүйэлэр, маардар улаҕаларыгар дуораһыйбыта. Разведчиктар сытар сирдэрин тула булдьалар киһи куйаҕатын күүрдэр сытыытык иһиирэн кэлэн, буору тырыта-хайыта тэбэн бурҕачыҥнаппыттара. Кыһалҕалаах мүнүүтэ тирээбитэ. Манна өр сытан тыыннаах орпот күн кэлбитин Дабыыт аргыһа билбитэ. Онон төһө кыах баарынан охсуһан, сыаптан тахсан дьоммут диэки куотуох диэн Дабыыкка эппитэ. Ити этиигэ Дабыыт тугу да хардарбатаҕа, кини буулдьа иһиилэриттэн субу-субу хаптас гынан сыгына ханныгар төбөтүн кистиирэ. «Тур, тииттэринэн хаххаланан ытыалаһа-ытыалаһа сыаптан тахсыах тур!» диэбитэ Дабыыкка доҕоро кытаанахтык. Дабыыт кубарыйан хаалбыт сирэйин киһитин диэки хайыспыта ханна сырсабыт? Син биир ытыалаан кэбиһиэхтэрэ. Суох, мин барбаппын, диэбитэ. Манна хаалан баандаларга билэн бараары гынаҕын дуо? диэн доҕоро кырыктаахтык ыйыппыта. Оттон Дабыт итиниэхэ тугу да саҥарбатаҕа буолан баран, билиэн буоллун, үөдэн буоллун, үлүмүүм эрэ диэн санаа кини өйүгэр охсуллан ааспыта. Ити ыккардыгар өстөөхтөрү өссө чугаһаабыттара ыксал бөҕө буолбута. «Барбат буоллаххына, мин эйигин манна ытан кэбиһиэм» диэт, Разведчик Дабыыт диэки бинтиэпкэтин уоһун туһаайбыта. «Чэ, барыах» диэбитэ кини. Разведчик үстэ-түөртэ субуруччу ытыалаан баран сүүрбүтэ, кини кэнниттэн Дабыыт сүүрбүтэ. Саа тыаһа хойдубута Дабыыт үстэ-түөртэ ойон баран, биир сыгынах төрдүгэр тиийэн эмиэ сытынан кэбиспитэ. Ол сытаат көрө түспүтэ, доҕоро оол курдук суон тиит күлүгэр сөрүөстэн, өстөөхтөрү кытта ытыһа туран, эргиллэн, бэркэ ыгыллыбыт быһыынан илиитин бокуойа суох хамсатан, Дабыыты ыҥырбыта. Оттон Дабыыт турар, сүүрэр санаата суох өссө ордук кирийбитэ. Ол иккэрдигэр бэрт чугаһынан булдьа ытаан ааспыта, Дабыыт сиргэ олох сыста хаптайбыта. Булдьалар Дабыыт хаххалана сытар кыҥынаҕар кэлэн түһүтэлээбиттэрэ, ити аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүнээҕи Дабыыт тус бэйэтин доҕоро ытыалаабыт булдьалара кинини сойуолууллара. Сөрүөстэн турар тиитин аттыгар киһитэ суох буолан хаалбытын Дабыыт көрбүтэ. Итинтэн ыла Дабыыт урукку доҕоро ханна баартыан, хайдах буолтун билбэтэҕэ уонна билэр да түгэнэ суоҕа. Дабыыт сирэр сытар сириттэн бэрт чугас, сыгынах кэннин диэкиттэн киһи саҥата «Бэрин, илиигин өрө уун!» диэтэ. Хайдах гыныахха сөбүй диэн санаа Дабыыкка охсуллан ааспыта ити иккэрдигэр «Бэрин!» диэн иккиһин эппиттэрэ. Дабыыт кутталыттан икки илиитин өрө ууммутунан сыгынаҕын күлүгүттэн аргыый аҕай турбута. Бандьыттар үһүө буолан сырсан кэлбиттэрэ, Дабыыт батарантаастаах курун сүүрбүттэрэ, сиргэ сытар бинтиэпкэтин ылбыттара уонна сиэбин хаһан бүк туттуллар быһаҕын ылан баран ортолоругар уктан сүүрдүү былаастаах хаамыынан лааҕырдарын диэки илдьэ бара турбуттара. Били куоппут разведчик өстөөхтөр төгүрүктээһиннэриттэн этэҥҥэ төлө көтөн дьонун диэки сүүрбүтэ. Оттон этэрээт буоллаҕына саа тыаһын истэн ол хоту тыаны тараахтыы хааман барбыта. Биир отделение инники испитэ, куотан иһээччи разведчик ол дьону көрсө түһэн туох буолбутун аҕыйах тылынан быһааран биэрбитэ. Уонна бандьыыттары көрсүбүт сиригэр этэрээти сирдээн иһэн, кэнники арыый холкуйан баран, Дабыыт туһунан бэркэ кыһыйан баран кэпсээбитэ. Ити кэмҥэ Дабыыты бандьыыттар лааҕырдарыгар аҕалбыттара, Дабыыт бу туох ханнык буолбутун быһаарбатахтыы, үүтүн тохпут оҕо курдук бириһиэн балааккалары мутукчанан дьапталлан оҥоһуллубут отуулары, аттары уонна саалаах дьону эргиччи көрүтэлээн кэбиспитэ. Кини дьылҕата аҕыйах мүнүүтэ иһинэн тосту уларыйан хаалбыта. Кини билигин ханна да бардын төгүрүччү буруйдаах курдук санаммыта. Дабыыт бандьыыттар иннилэригэр кыһыл сэрииһит уонна комсомолец быһыытынан буруйдаах. Онтон кыһыл этэрээт иннигэр кини өстөөхтөргө сытан биэрэн көҥүл өттүнэн бэйэтин туттарбытынан, таҥнарыахсыт быһыытынан ыар буруйдаах. Оччоҕо дьэ Дабыыт иллээҕэ диэн аны баан дойдуга ким баарый? Дабыыт бу маннык быһыыга-майгыга түбэһиэн кэриэтэ, кэлэн испит көнө суолун устун иһэн өлбүтэ буоллар, ол ордук буолуо этэ. Бандьыыттар сэппэрээк быыһыгар сыгынах төрдүн аайы тиийэн хаптайталаан, утарылаһарга бэлэмнэммиттэрэ. Оттон сорохтор аттары ыҥыырдаан, сээкэйдэрин хомунан кэлэн баран элэҥнэспиттэрэ. Үс киһи ортолоругар уктан олорон бириһиэн балаакка иһигэр дабыыты доппуруостаан барбыттара. Этэрээс хас киһилээҕий? Туох сөптөөҕүй? Аннарааттан турбукку хас хонно? Мантан атын сиринэн төһө киһилээх этэрээт таҕыста дуу эбэтэр суох дуу? Уонна хаһан? Дабыыт кутталыттан уҥуоҕа салыбырыы-салыбырыы ити ыйытыыларга тугу билэрин кистээбэккэ хоруйдаабыта, арай кинилэртэн ураты ханнык этэрээт ханна тахсыбытын билбэппин диэбитэ. Онуоха доппуруостааччылартан биирдэстэрэ саатыттан тимир чуумпуурун сулбу тардан таһаарбыта итиэннэ «Билбэппин-көрбөппүн диэн ол-бу буолума, Биһиги эйигин кытта атыннык кэпсэтиэхпит, сэрэн, диэбитэ уонна ыйытыытын салҕаабыта. Эн хомуньуускун дуу, хомсомуолгун дуу, кистээбэккэ эт. Хайата да буолбатахпын, баартыйам суох, диэн Дабыыт комсомолга баарын кистээбитэ. Хайдах көннөрү киһи буолан бараҥҥын бассабыыктар этэрээттэрин кытары бииргэ саа тутан кэлсибиккиний? Сымыйалаама, тоҕо кистиигин? Күүстэринэн илдьэ кэлбиттэрэ, диэбитэ Дабыыт. Чэ, түксү, штабка киллэриэххэ. Онно кинини кытта кэпсэтиллиэ, диэбитэ биир киһи. Ол икки ардыгар таһырдьа саалар тыаһаабыттара. Таҕыс! диэбиттэрэ Дабыыкка. Лааҕыр тула тула өттө синньигэс кылыкына мастардаах сэндэҥэ тыа буолан балачча ыраахха диэри көстөрө. Саалар тыастара улам хойдон барбыта. Никитин эдэрээтэ лааҕыры төгүрүйэн чугас тиийэн кэлбитэ. Икки өттүттэн ытыалаһыы буолбута. Дабыыты икки киһи икки ардыларыгар уктан хойуу лабаалаах кыра хахыйах төрдүгэр хаптайан сыппыттара. «Мэ!» диэбитэ биир киһи Дабыыкка. Дабыыт көрө түспүтэ, кини уҥа өттүгэр сытааччы киһи аҥаар илиитигэр нагааны тутан баран аҥаарынан бинтиэпкэни Дабыыкка ууммут. «Басыбыыктары ытыалаа, харса суох ытыалаа, баартыйата суох киһибин диигин, кинилэри харыстаама, ыппатаххына бэйэҕэр буору уоптарыам» диэбитэ кини кытаанахтык. Дабыыт бинтиэпкэтин ылан сомуогун тардыалаабыта. Бу кэмҥэ кини өйө-санаата ордук тумнастыбыта. Кини хараҕар тайҕа тыа бүтүннүүтэ түөрэ эргийтэлииргэ дылы гыммыта, чөҥөчөхтөр сыгынахтар ирим-дьирим көстө-көстө эккирээн барбыттара. Дабыыт харахтарын быһа симэн баран төбөтүн умса туттан сыппыта. Ол сыттаҕына кинини саннын хаптаҕайыгар сүрдээх ыарыылаахтык наҕаанынан сырбаппыттара. «Ыт диибин! Ыт!» диэн кырыктаах саҥа иһиллибитэ. Кини ыппыта. Бэйэтин табаарыстарын утары бастакы буулдьаны ыытан, ыар буруй хаппаҕын төлө аспыта. Кини икки өттүгэр сытааччылар биирдэрэ бинтиэпкэнэн, биирдэрэ нагаанынан бокуойа суох атыылаабыттара. Икки өттүгэр саа тыаһа сүрдэммитэ, ыһыы-хаһыы элбээбитэ, лааҕыр таһыгар маһы быыһынан дьон сырсан элиҥнэспиттэрэ. От-мас тыаһа барчаламмыта, аттар мөхсөн чиччигинэспиттэрэ, бааһырбыт аттар киһи куйаҕатыгар хатанар ынырыктаах аймаммыттара. Үрүө-тараа сырсыы, балааккалары суулларыта көтүү үөдэн-таһаа буолан барбыта, пулемет тыаһа чачыгыраабыта. Онно-манна дьоннор охтуталаабыттара, бааһырбыттар ынчыктара, хаһыылара иһиллибитэ. Ити ыккардыгар Дабыыт уҥа өттүгэр сытааччы киһи нагаанын сынньатан санньытан төбөтүн уонна илиилэрин босхо ыытан, сирэйэ кумааҕы курдук туртайан, өлөн сытарын Дабыыт көрдө. Оттон хаҥас өттүгэр сытааччы суох буолан хаалбыт. Итини көрөөт Дабыыт саатын туппутунан ойон турбута уонна дьонун да диэки барбакка, куотан эрээччилэри да батыспакка, мэнээк илин диэки ыстаммыта. «Тохтоо!» диэн кэнниттэн ким эрэ саҥата хаһыытаан баран ытан хаалбыта. Дабыыт сүүрбүтүн кубулуппатаҕа, кэннин да хайыһан көрбөтөҕө. Кини атаҕа сири билбэт, ол курдук барбахтаан иһэн туора сытан мастан иҥнэн ат буола түспүтэ. Онтон өрүттэн сүһүөҕэр туруон иннинэ кулгааҕа соҕотохто чуҥкунаан хаалбыта, сүнньэ доргуйбута. Дабыыт иккиһин охтубута. Ити кэмҥэ кинини кытаанах баҕайытык саҕатыттан харбаан туруору тарпыттара. Дабыыт көрө түспүтэ били кини урукку доҕоро разведчик кэлэн кинини сонун саҕатыттан ыйаан турара. «Бу кимнээхтэртэн куоттуҥ? Кимнээхтэргэ сытан биэрбиккиний?» диэбитэ кини. Харахтара уруккутааҕар өссө ордук уоттаммыт, кырыктаммыт этилэр. Дабыыт тугу да саҥарбатаҕа. Үөрүөҕүн эмиэ үлүгэр, хомойуоҕун эмиэ кэрэгэй. Биир атын киһи кэлэн биир атын киһи кэлэн Дабыыт илдьэ сылдьыбыт бинтиэпкэтин ылбыта. «Эн биһигини ытыалаатыҥ буолан баран, хотуппатыҥ, доҕорум, итини өйдөөн кэбис» диэбитэ разведчик. Дабыыты иннилэригэр үүрэн икки киһи илдьэ барбыта. Никитин этэрээтэ бандьыыттары лааҕырдарыттан үүрэн салгыы эккирэтэн барбыта. Аттаах этэрээт сиһи тоҕу хааман ытыалаһа-ытыалаһа, тыаһаан-ууһаан тайҕа устун бара турбута. Тимир саппыкы тугу эрэ толкуйдаан, суол ааныттан кэтэҕириин диэки төттөрү-таары хаамыталыы сылдьар бириэмэтигэр Кириһээн хотонтон букатын тыаһа-ууһа суох сыбдыйан тахсан оһох кэннигэр кэлбитэ. Онтон оҕонньор хотон билиитигэр сөрүөстэн туран хаалбыта. Сибилигин Бадаайканы өлөрөн тахсыбыт тимир саппыкы ынырык дьүһүнэ-бодото Кириһээни хайдах эрэ бүтэйдии дьулаппыта. Онон кини үксү саныы турбакка, хайа сатанарынан түргэнник тутуу былдьаһарга быһаарыммыта. Өскөтүн тимир саппыкы кинини биллэр эрэ сибилигин биир ойуунан ыстанан кэлэн хабарҕатыгар түһэн муомахтаан барыан эбэтэр ытан кэбиһиэн сөптөөҕө. Ити ыккардыгар тимир саппыкы түннүккэ тиийэн, сис туттан туран таһырдьаны көрбүтэ, Уонна туохтан эрэ соһуйан, этэ тарпыттыы эмискэ үлүгэр эргичис гына түспүтэ. Ону кытта тэбис-тэҥҥэ саа тыаһа бытарыйбыта. Тимир саппыкы өрө титирэстии түһээт, дүлүҥ олох мас үрдүгэр биллэҕэ охтубута уонна сиргэ сууллан түһэн дьиэ ортотун диэки үҥкүрүйэн кэлбитэ. Кириһээн бинтиэпкэтин туппутунан кини аттыгар эмискэччи баар буола түспүтэ. Тимир саппыкы өлөр гына табыллыбакка көннөрү бааһырбыт эрэ этэ. Кини сотору өйдөнөн хамсаан кэлбитэ. Бадаайкын бэстилиэтин булан сиэбигэр укта сылдьарын Кириһээн былдьаан ылбыта. Кини төһө да бааһырдар кутталлаах өстөөх буоларын быһыытынан, илиилэрин сис быатынан кэлгийэн баран, көтөҕөн илдьэн оһох кэннигэр сытыарбыттара. Ити кэнниттэн кинилэр билигин самантан хайдах тэринэн, ханна баралларын быһаарсыахтарын иннинэ дьиэ таһыгар уонна ойуурга эмискэччи саалар тыастарын бүтэй дорҕоонноро уонна дьон саҥата ньамалаһан иһиллибитэ. Кириһээн уонна оҕонньор тэбис-тэҥҥэ ойон туран түннүккэ көрбүттэрэ, арай аттаах уонна сатыы, саалаах уонна саата суох, сорохторо оннооҕор бэргэһэтэ суох дьон суор-тураах курдук үрүө-таары түһэн иһэллэрэ намыһах сэппэрээк ойуур үрдүнэн көстүбүтэ. Кинилэр ити кимнээх иһэллэрин тастарыттан көрөөт билбиттэрэ, ол гынан баран бандьыыттар ити туохтан быданан иһэллэрин, кинилэр кэннилэриттэн кимнээх баалларын быһаарбатахтара. Арай бандьыыттары Кириһээннээх бу биһигини тутаары саба сырсан иһэллэр диэх курдук санаабыттара. Ол иһин Кириһээн Ааны баттыы охсон баран, кэлэн иһээччилэри түннүгүнэн ытыалаан куһуйбутунан барбыта. Ытарын быыһыгар ыгылыйбыт куолаһынан оҕонньоругар эппитэ: «Саатыл! Кытаат! Дьиэ ыарыгар киллэримиэх!» Оҕонньор биллэрбэккэ турар саалартан биллэриккэ турар саалартан биири сулбу тардан ылан баран, тугу да гыныан булбакка дук-дах гына турбута. Онуоха Кириһээн ыстанан кэлбитэ уонна ботуруоннаах холбуйаҕа хаппаҕын төлүтэ тыытан, ботуруон ылан оҕонньор саатыгар симпитэ итиэннэ хайдах ытары көрдөрөөт, эмиэ ытыалаабытынан барбыта. Оҕонньор кыһалҕа бөҕө олуйан, онно эбии урут хаһан эрэ бу саа хайдах эстэрин көрбүттээх буолан, от дьаҥньыбэтэҕэ. Кини хотоҥҥо киирэн хотон түннүгүнэн саатын укпута уонна кириэстэнэн баран аан бастаан ыппыта. Бандьыыттар кинилэри утары дьиэттэн уот аһалларын кытта балаҕаны тумнан хоту соҕуруу өттүнэн сырсыбыттара. Ол иһэн балаҕаны ытыалааннар буор сыбах батарыйталаабыта, иһирдьэ-таһырдьа саа тыаһа доргуйара ханна эрэ ыраах пулемет тачыгырыыра. Кириһээн уонна оҕонньор бу бииртэн биир соһумар суолларга түбэһэн ыгылыйан хаалбыттара. Кинилэргэ күн баара көстүбэт олох уонна өлүү икки ардыгар турбуттара. Балайда өр өлөр өлүү силиллиэтэ силлиэрбэхтээн баран, арыый да аҕырыйах курдук буолан иһэн, эмиэ күүһүрэн кэлбитэ. Ойууру быыһынан дьон күлүгэ бырагылдьыспыта, саалар тыастара эмиэ да ыраах, эмиэ да чугас тибигирээбиттэрэ. Ити икки балаҕаҥҥа кимнээх эрэ букатын ыга сырсан киирбиттэрэ биллибитэ. Маҥнайгынан оҕустахха хаһыы-ыһыы тыа-уус Тыас-уус дьиэ таһыгар төһө да аҕыйаабытын уонна букатын сүтэн иһэрин иһин даҕаны аны бу балаҕан тулатыгар бүрүүкүйүү иһийбит сибиэн курдук биллибэт бүтэй куттал суоһаабыта. Ойуур хойуу мутуктара силигилииллэрэ абырҕал быыһынан киһи сирэйэ көстүтэлээн ааһара. Субу мүнүүтэҕэ ити барыта туохтааҕар да ынырык, кутталлаах көстүүлэр этилэр. Кириһээннээх тугу гыныахтарын, ханна барыахтарын билбэккэ чочумча турбуттара. «Истэҕит дуо?» диэбиттэрэ эмискэччи таһырдьа киһи саҥата. «Утарылаһыман! Бэриниҥ! Советскай былаас эһигини буруйгутуттан көрөн сыаналыа. Оттон бэриммэт буоллаххытына, биир мүнүүтэ иһинэн суох буолуоххут. Бэриниҥ! Биһигиттэн куттанымаҥ! Биһиги быһа тутан сууттаабат дьоммут. Истэҕит дуо?» Кириһээн ити тылы истээт, бу хайдаҕый диэн оҕонньоруттан ыйыппыттыы кини диэки көрө түспүтэ. Оттон оҕонньор буоллаҕына, кинитээҕэр тугу да өйдөөбөккө элээр-мэлээр көрөн турбута. Кириһээн бастаан утаа ити бандьыыттар кэлэн албыннаары кобулуналлара буолуо дуо дии санаабыта. «Эһиги кимнээхтэргитий?» диэн кини кимниэ кимнээҕис ыйыппыта. «Кыһыл этэрээт! Эн ити чахчы этэҕин дуо? Албын буолбатах дуо? диэн Кириһээн сэргэхсийбит уонна эрчимнээх куолаһынан түргэнник хатылаан ыйыппыта. Ол эмиэ туох албынай? Сэптэргитин түннүгүнэн быраҕаттаан уонна илиигитин өрө уунан бары тахсын, куттанымаҥ! диэбитэ киһи саҥата. Кириһээн харахтара саба баайыны сүөрэн ылбыт курдук сырдыы түспүттэрэ. Ол эрээри кини урут эмиэ маннык алҕас тахсыбытын саныы түһэн сүрэҕэ ытырбахтаабыта. Саалары сэптэри ылан түннүгүнэн таһырдьа элитэлээн баран, Кириһээн уонна оҕонньор аан күрүүтүн төлөрүтэн таһырдьа тахсан биэрбиттэрэ. Аан аттыгар үс саалаах киһи кинилэри тоһуйа турар эбиттэр. Кинилэр тахсыбыттарын кэннэ тыа саҕатыттан өссө уонча киһи кэлбитэ. «Хайа, иккиэйэххит эрэ дуо?» диэн этэрээт командира Никитин ыйыппыта. «Иккиэйэхпит», диэбитэ Кириһээн. «Оттон биир бааһырбыт уонна кэлгиэлээх бандьыыт итиннэ дьиэҕэ сытар, киирэн ылыҥ». Никитиннээх ити тылы истэн сирэ-сирэйдэрин көрсүбүттэрэ, сорохтор сонньуйбуттук мичээрдээбиттэрэ. Бандьыыт диэн тылы дьиибэтик истибиттэрэ, оттон кинилэр кимнээхтэрий? Сорохтор сааларын бэлэмнии тутан сэрэнэ-сэрэнэ дьиэҕэ киирбиттэрэ, онно оһох кэннигэр илиитэ кэлгиэлээх, ыараханнык бааһыран хаан-сиин буолбут тимир саппыкыны булбуттара. Оттон хотоҥҥо киирэн көрбүттэрэ, араас мал симиллибит хопполорун, дьааһыктарын икки ардыларыгар балай хаан буолбут, өлөр быстыытын биир толуу көрүҥнээх киһи өлөн тыылла сытара. Ити кэмҥэ Кириһээн кинилэр кимнээхтэрин, манна хайдах түбэспиттэрин, бу дьиэҕэ туох буолбутун уонна тимир саппыкы туһунан Никитиннээххэ быһыта-орута кэпсээбитэ. Итини этэрээт дьоно бэркэ дьиктиргээбиттэрэ. Сорохтор соччо итэҕэйбэтэхтэрэ да, ону тастарыгар таһаарбатахтара. «Чэ, оннук буоллаҕына үчүгэй», диэбитэ Никитин. «Ол аата эн Макаров Кириһээн буоллаҕыҥ дии?» «Үчүгэй. Биһиги эн тускунан истибиппит. Билигин манна эн дойдугуттан киһи бар, ону кытта көрсүөҕүҥ. Сөп дуо?» «Бэрт сөп. Ол кимий?» диэн Кириһээн бэркэ үөрбүттүү хапсабар ыйыппыта. Ити кэпсэтииттэн дьон Кириһээни итэҕэйбэт санаалара улам сүтэн барбыта. Кириһээн туттунуутугар, дьүһүнүгэр-бодотугар, тылыгар-өһүгэр даҕаны өстөөхтөрүн илиитигэр билиэн түбэспит бандьыыт быһыыта-майгыта суоҕа. Сотору буолаат, дьиэ таһа аттаах уонна сатыы дьонунан туола түспүтэ. Саалаах сэрииһиттэр элбэх бандьыыттары конвойдаан аҕалбыттара. Тыа саҕатыгар хас да сиргэ кулуһун оттубуттара. Никитин этэрээтин сороҕо куоппут өстөөхтөрү эккирэтэн, онтон сорҕотун тутан баран, бу балаҕаны төгүрүктээн хаалбыт бэйэлэрин дьонноругар төннөн кэлбиттэрэ уонна сынньанан, эбиэттээн баран, баандалары куоппут тобохторун салгыы эккирэтэргэ тэриммиттэрэ. Кириһээн били дойдутун киһитин кытта көрсүһүннэрэ илпиттэрэ. Кинини көрөөт Кириһээн тугу да билбэккэ эрэ үөрүүлээхтик саҥа аллайа түспүтэ: «Оо, Дабыыт, дорообо! Хайа эн кэлбиккин дуу? Дьэ хайдах олороҕут биһиэннэрэ хайдах олороллор?» Кириһээн этиитин ситэрбэккэ эрэ тохтоон чугурус гыммыта. Дабыыт кини үөрэн-көтөн көрсүһүүтүгэр төһө да доҕордуу мичээринэн хардарбытын иһин, дьонтон ураты көрүҥнээҕэ. Саата-сэбэ уонна кура суйдаммыт, сонун тимэхтэрэ Тимэхтэрэ төллөрүтүллүбүт этэ, саалаах икки харабыл икки ардыгар умса туттан турара. Кириһээн итини көрөөт соһуйан дьик гына түспүтэ. «Бу киһини билэҕин дуо?» диэн Никитин Кириһээни ыйан баран Дабыыттан ыйыппыта. «Билэбин». «Кимий?» «Кириһээн Макаров, бирикээсчик». Итини этэн баран Дабыыт төбөтүн санньытан сир диэки көрбүтэ. «Чэ итинэн бүтэр, илдьиҥ!» диэбитэ Никитин. Конвойдар Дабыыты төттөрү илдьэ барбыттара, Кириһээн муодарҕаабыттыы көрөн дөйөн турбахтаан баран саҥа аллайан этэр былаастаан ыйыппыта: «Бэйи, бэрт начаас тохтооҥ эрэ, Дабыыт! Ити хайдах? Мин биир эрэ тылы» Никитин кинини сиэҕиттэн тарпыта: «Тохтоо эрэ, табаарыс Макаров. Биһиги билэбит, эн ити сөпкө соһуйдун, соһуйуохха бэрт сөп. Эн кинини билэр киһи эбит. Кырдьык, уруккута үчүгэй киһиэхэ дылы этэ, оттон билигин оннук буолбатах. Кини өстөөхтөрү утары охсуспакка хоргус, чиэһэ суох быһыытын көрдөрөн, өстөөххө биһиги бары кистэлэҥмитин аһан биэрэн, билигин буруйдаах, диэбитэ Никитин. Кулуһун уотун Кулуһун уотун аттыгар аһыы олорон Кириһээн өлөр өлүүттэн быыһаабыт табаарыстарын кытары холкутук сэһэргэспитэ. Онтон оҕонньор буоллаҕына бу кимнээх буолалларын, кинини алдьатар дуу эбэтэр абырыыр дуу дьон кэлбиттэрин быһааран билээхтээбэтэҕэ. Никитин аны оҕонньор туһунан сэргэҕэлээн ыйыталаспыта. Онуоха Кириһээн оҕонньор туһунан тугу билэрин, кинини хайдах көрсүбүтүн туһунан сиһилии кэпсээн биэрбитэ. Күөх тумул кооперативын халыылларын үрүҥнэр тутан барбыт бирикээсчиктэрэ бу Кириһээн буолбута этэрээккэ бүтүннүүтүгэр чахчыта биллибитэ уонна бандьыыттар илиилэриттэн кини хайдах куоппута, туох эрэйгэ түбэһэтэлээбитэ эмиэ сиһилии биллибитэ. Онон Кириһээн дойдутугар барара көҥүллэммитэ. Онтон оҕонньор буоллаҕына бэйэтин көрдөһүүтүгэр уруккута үрэх баһынан сылдьыбыт сааһын тухары бултаан аһаан иитиллибит киһини Бэйэтин субу сискэ бултуу сырыттаҕына, 5-6 сыллааҕыта бандьыыттар тутан аҕалан манна хаайан олордубуттар диэн этэ. Ол былаһын тухары оҕонньор кинилэртэн хайдах да сатаан куоппатах эбит. Бииринэн, Бадаайкыннаах кинини ханна да барбатыгар хааннаах андаҕар ылбыттар. Иккиһинэн, өскөтүн куотарга соруннаҕына, син биир ханна да тиийбитиҥ иһин булуохпут уонна тутан аҕалан ынырык накааһы көрдөрөн өлөрүөхпүт диэн куттаабыттар. Онтон куттанан кини маҥнай хаайтаран олорон ат көрөөччү, дьиэ харабыллааччы буолбута үһү. Кинини хантан эмэ билбэт киһи көрүстэҕинэ тыла суох буолбута буолаар диэн кытаанахтык сэрэппиттэр. Ол иһин Кириһээни аан маҥнай көрсөрүгэр тыла суох буолан көрсүбүт. Оҕонньору Кириһээн бэйэтин бэйэтин кытта дойдутугар илдьэ киирэрэ көҥүллээбиттэрэ. Никитин дьоно бандьыыттар илиилэриттэн балаҕаҥҥа өлбүт Суоппуйаны сыыр үрдүгэр таһааран уҥуох туппуттара. Суоппуйа уҥуоҕар аспыт кыһыл былаахтара кини кылгас кэмҥэ олорон ааспыт чиэстээх олоҕун үйэлэр тухары туоһулуу туруом диэбиттии кытара тэлимнии хаалбыта. Этэрээт айаҥҥа хоҥнубута. Кириһээннээх оҕонньор этэрээти кытта бииргэ барсыһан иһэн, арахсар сирдэригэр кэлэн өйүө-тайаа ылан, икки ыҥыыр атынан Кириһээн дойдутун диэки салаллыбыттара. Күүтүллүбэтэх өттүттэн бүрүүкээбит үлүгэр өлөр өлүүнэн, сорунан-муҥунан өр хонуктарга эрэйбит-мускуйбут кыһалҕаларыттан босхолонон, бар дьонугар төрөөбүт сиригэр төннөн, олох олорор кэскиллэммит киһи быһыытынан, Кириһээн этин-хаанын, сүрэҕин-быарын барытын чэпчэтэр дьол-үөрүү чувствотын толору тыынан испитэ. Кини саҥарыан-иҥэриэн, күлүөн-оонньуон ис-иһиттэн баҕара иһэрэ. Ол гынан баран кини саҥа доҕор аргыһа соччо кэпсэтэн-ипсэтэн биэрбэт, куруук сөҥ түспүт курдук сылдьара. Кириһээн киниттэн ону-маны ыйыталастаҕына оҕонньор Туой судургутук биир-икки тылынан хоруйдуура, айанньыттар баран иһэр суолларыгар бастаан утаа ыал суох буолан сиргэ хоноллоро. Кинилэр хонор сирдэригэр чэйдии олорон эбэтэр утуйуохтарын иннинэ сытан эрэн сэһэргэстэхтэринэ оҕонньор улам-улам ону-маны сэһэргиир буолан испитэ. Кини били бастаан көрсүһүүлэригэр тыла суох буола сылдьан Кириһээҥҥэ суругу хайдах биэрбитин кэпсээбитэ. Тимир саппыкы ити суругу оҕонньорго биир киһи кэлиэҕэ, онно биэрээр диэн хаалларбыт. Ол киһи буоллаҕа буолуо диэн оҕонньор Кириһээни тыла суох буолан көрсүбүт уонна суругу биэрбит. Бэйи, ол сурук Герасим диэн киһиэхэ ананан суруллубут этэ. Ол аата эн иҥнэри дьарааһыны урут билбэт киһиҥ буоллаҕа дии, диэн Кириһээн ыйыппыта. Иҥнэрини билэбин, кини да миигин билэр, кини уруккуттан баар киһи. Оттон ол суруйбут киһилэрэ хантан эрэ саҥа кэлбит киһи курдук эппиттэрэ. Онон эйиигин ол киһи буолуо дии санаабытым диэбитэ оҕонньор. Ити аата иҥнэриттэн атын эмиэ ханнык эрэ саҥа Герасим баар буолуохтааҕын быһааран таһаардылар буолан баран, ол кимин кыайан билбэтэхтэрэ. Үһүс түүннэригэр оттубут кулуһуннарын уотун ыксатыгар утуйаары сытан Кириһээн оҕонньоруттан Били кинилэр саһан сыппыт хотун билиитинээҕи куоллаҕайдарын ким оҥорбутун уонна итини бандьыыттар хайдах аныаха диэри билбэккэ сылдьалларын туһунан ыйыппыта. Дьэ тука, ол куолларааны кинилэртэн хайалара да билбэккэ сылдьан үрэлиннэхтэрэ буолуо, диэбитэ оҕонньор. Хас да сыллааҕыта өссө ити балаҕан тутуллуон иннинэ Бадаайкын тойон өнүргэстэрэ систэн Биир ыраас санаалаах, үтүө сүрэхтээх хорсун хоодуот булчут тоҥуһу тутан аҕалбыттара. Ол тоҥус Бууйачаан диэн ааттаах отучча буолбут отуччата буолбут сытыы-хотуу бэйэлээх киһи этэ. Бадаайкыннар ол киһини бэйэлэригэр сыһыаран ханыы доҕор оҥостоору гыммыттарын сөбүлэммэккэ иирсэн, утарсан барбытыттан эмиэ мин курдук кинини көлүнэр көлө, миинэр миҥэ оҥостон ыган-түүрэн илдьэ сылдьыбыттара. Кини мин курдук буолуо дуо, ол киһиттэн бэркэ толлор, сэрэнэр этилэр. Ол иһин олус кэтэһэн-манаһан харахтарын араарбакка сылдьаллара. Дьэ ол кэмҥэ ити били билиҥҥи уоругу биһиэхэ туттарбыттара. Бууйачаан барахсан үлэлии сылдьан миэхэ сибис гынан эппитэ: «Оҕонньоор, көр, мин олус көнөмсүйэн биэрэн кинилэри кыратык албынныы түспэккэ бу туһахха иҥинним. Мөккүспэккэ кинилэргэ холбоспута буолан сылдьан күрээн хаалбыт эбитэ буоллар судургу буолуо эбит. Чэ ол да буоллар туох буолуой, билигин да тоҕоос булуллуо. Ити курдук этэн баран миигин кытта бииргэ күрээн хаалыаҥ этэ дуо?» диэн миигиттэн ыйыппыта. Ону мин куттана-куттана сөбүлэспитим. Ол кэнниттэн кини «Чэ, кинилэр биһигини үүрэ сылдьан атаҕастааттыннар, ону хаһан эрэ ситиһиэхпит. Оттон күрүүр чааһынан эн санаарҕаама тоҕоос булуохпут» диэхтээбитэ. Ол курдук балаҕан тута сылдьан дьиэ уонна хотон билиитигэр кини ити куоллаҕайы бэрт сатабыллаахтык кимҥэ да биллэрбэккэ эркини кытта бииргэ тутан таһаарбыта. Дьэ уол туох санааттан туппута буолуой диэбитэ Кириһээн. Күһүҥҥү хараҥа халлаан сырдатар чүмэчилэрэ буолбут тыһыынчанан сулустар чыпчыҥнаһыыларын одуулаһа сытан оҕонньор сэһэнин салҕаабыта. Бандьыыттартан аҕыйах киһи баар бириэмэтигэр хайдах эмэ биллэрбэккэ саа ылан ити куолларааҥҥа сытан кинилэри ытыалаан кэбиһэн баран күрүөх диэн санаалааҕын Буйачаан миэхэ эппитэ. Оттон атыннык барар хайдах да сатаныа суох диэхтээбитэ. Кини ити санаатын кыайан сиппэккэ өлбүтэ. Онтон мин буоллаҕына ол доҕорбуттан матан эмиэ муммут кус оҕотун курдук туох да өйөбүлэ, көмөтө суох собус-соҕотоҕун туран хаалбытым. Бууйачаан арай биирдэ ким да көрбөтө буолуо дии санаан балаҕан эркинигэр таһырдьа өйөнөн турар саалартан ылан эрдэҕинэ били күтүрдэртэн көрө охсоннор хаһыытаспытынан сыссан кэлэн истэхтэринэ синнигэр түһэн биир сааны харбаан ылаат кинилэр диэки ытан баран ойуурга ыстанан истэҕинэ бандьыыттар ытан түһэрбиттэрэ. Оттон Буйачаан били ытыытыгар Хараачай диэн биир оройунан көрбүт урдуһу умсарбыт этэ. Тыас-уус аймалҕан буолбутуттан мин тахсан көрбүтүм, дьэ үлүгэр бөҕө турбут эбит. Бууйачаан барахсан тэлгэһэ нөҥүө иттэнэ түһэ сытара, мин аан маҥнай хааны көрүүм онно буолбута. Ити кэнниттэн Бадаайкын уонна кини урдустара «Чиччиктэр чиччик курдуктар, эн да эмиэ итинник санаалаах буолуоҥ» дии-дии Харачаайы аһыйбыт кыыһырбыт уохтарыгар миигин кырбаан уҥара-уҥара тириэрбиттэрэ. Бууйачаан куоллараанын онтон кэнники да кинилэр билбэтэхтэрэ. Дьэ ол ити эн биһиккини быыһаатаҕа, оҕонньор сэһэнин бүтэрбитэ. Отуу уота умуллан улам-улам хараарбыта. Күһүҥҥү түүн тымныы тыына айанньыттары суорҕан иһигэр кирийэллэригэр күһэйбитэ. Сотору соҕус буолан баран, оҕонньор мунна тыаһаан утуйан барбыта. Кириһээн кэм да утуйуох баҕата суоҕа, кини хорсун бууйачаан туһунан саныыра уонна оҕонньортон кини туһунан өссө тугу эрэ ыйыталаһыан баҕарбыта да оҕонньор утуйан эрэр сылаас уутун аймыан кэрэйэн сарсыҥҥыга хаһааммыта. Итинтэн салгыы Кириһээн бэйэтин аргыһа оҕонньор эрэйин-муҥун эргитэ санаан көрбүтэ. Ити оҕонньор Кириһээн араспаанньатын хас күн аайы ыйытар. Оттон Макаров диэн судургутук этиллэр буолбат дуо? Дьоҕойон кырдьаҕаһа эбэт буолан олус умнуган буоллаҕа дуу дии санаабыта Кириһээн. Оҕонньор бэйэтин Никон Ыстапаанабыспын диэбитэ. Онон ити Ыстапааныс дуу, Ыстапаанап дуу иккитэн иккиттэн биирэ. Маҥнайгытын курдук буоллаҕына аҕа аата эрэ, оччотугар араспаанньата суох буоларыгар тиийэр. Ол да буоллар оҕонньор Ыстапаанаппын диэбэт, Ыстапааныспын диир. Кириһээн итини кыайан быһаара илик. Кириһээн ол күөх тумул диэн сир төрүт олохтооҕо буоларын дуу, эбэтэр хантан эмэ атын сиртэн кэлэн ол сиргэ олохсуйбутун дуу оҕонньор эмиэ иккитэ хаста ыйыппыта. Кини былыргыттан Үрэх баһын булчута, Кириһээн ханна хайдах олохсуйбуттарыгар тоҕо наада буолбутуттан уол кыратык муодарҕаабыта. Ол гынан баран саҥа доҕорун оҕотун курдук көрөр, көрөн иһэр киһитин олоҕун-дьаһаҕын туһунан оҕонньор иҥэн-тоҥон ыйыталаһара эмиэ да сөпкө дылы. Ити баҕар Кириһээни олус күндүтүк саныырыттан ыйытара буолуо. Кириһээн итини барытын эргитэ саныы сытан утуйуон баҕарбыта уонна оҕонньорун диэки хайыспыта. Чочумча соҕус буолан баран Кириһээн утуйа илигинэ оҕонньор сөтөллүбүтэ уонна эргиллибитэ. Онтон оргууй аҕай үллүгүн хаһыйан туран олорбута, Кириһээн утуйбута буола сыппыта, оҕонньор кини тыынарын иһиллиир курдуга. Ол кэнниттэн бэркэ сэрэнэн тыаһа-ууһа суох үөмэн уолга ыкса кэлбитэ. Испиискэ тыаһа хачыгыраабыта, Кириһээн итини маҥнай оҕонньор табахтаары гыннаҕа дии санаабыта. Оҕонньор испиискэ уматан уол, ол сырдыгар уол сирэйин чочумча одуулаан турбахтаабыта уонна оннугар төттөрү тиийэн сытынан кэбиспитэ. Кириһээн итини олус дьиктиргээбитэ, ол да буоллар утуйбута буола сыппыта. Сотору буолаат, оҕонньор утуйан, муннун тыаһа иһиллибитэ. Кириһээннээҕи үрдүлэринэн сындыыс сулус сүүрэн күндээрийэ ааспыта. Ити кэмтэн кыһыннаах сайын ааһан, нөҥүө күһүнэ буолбута. Үрүҥ баандалар иккиһин эргийбэттик эстибиттэрэ, бу дьыллар усталарыгар олох эргэ кэрдиистэрин саҥа кэрдиискэ уларыйан эрэр кэмнэрэ буолан, Күн аайы үлэ-хамнас, быһыы-майгы суһаллык, дохсуннук хамсаан уларыйан испитэ. Урут иһиллибэтэх саҥа тыл-өс иһиллибитэ, дьон олоҕор урут хаһан да буолбатах быһыы-майгы киирбитэ. Күөх Тумул сэлиэнньэтигэр үлэ-хамнас эмиэ олох хааман иһэрин курдук эрчимнээхтик барар. Мэхээчэ уол Совет саҥа тутуллубут кэнсэлээрийэтигэр олорон дьыалалары бэрийэр, быыстала суох киирэр-тахсар дьону кытта кэпсэтэр, саҥаттан саҥа ыытыллар араас компаниялары тэрийэр. Уруккута кооператив остуоруһа Кууһума саҥа олох сабыдыалыгар кыттан, билигин Совет президиумун чилиэнэ буолбута. Кини кэнсэлээрийэҕэ үлэлиир, онно-манна барар-кэлэр, кимнээҕи эрэ хайгыыр, кимнээҕи эрэ сэмэлиир, тиэтэтэр. Манна биир хоско сотору-сотору комсомол мунньаҕа буолар, ячейка секретара араатардыыр, комсомолецтар сырдатыы үлэни ыыта, үп хомуйа уонна да араас атын үлэни сорудах ылан онно-манна сындыыс курдук сырсаллар. Кооперативка киирии-тахсыы элбэх, таҥастары талан сыымайдыыллар, Адаарыҥныыр Бүөтчээн икки уостаах саҥа сааны атыылаһан баран, дьон көрдөр диирдии сүгүннээбэттэриттэн куотан, дьиэтин диэки акыһыйар. Икки кылаастаах оскуола аһыллан оҕо-боҕо мустан ньамалаһар. Кириһээн икки илиитэ хаһан да соло булбакка, прилавкаттан долбуурга долбууртан прилавкаҕа араас табаардары сыымайдыыр. Күөх тумул киһитэ-сүөһүтэ элбээн, киһи көрө-көрө үөрүөн, көтүөн курдук буолбут. Сэлиэнньэ аҥаар өттүгэр ойуччу, Сургууһут Соппуруон дьиэтиттэн хойуу буруо өрө хоройон олорор. Сургууһут олоҕор төһө да тиҥ-бааччы олордор, билигин куолаһа быһыллан, соргута самнан сылдьар. Үҥсэ-харса сатаан кэбистэ да туһаны ылбатаҕа. Сатаан бардахха онуоха эбии кини атыыра күрүөһүлээн киирэн, түрдэстигэс Сүөдэр күрүөлээх отун дэлби сиэн, Сүөдэр айдаан бөҕөнү тардан эрэр. Кириһээн былырыын күһүн бандьыыттарга тутулла сылдьыбыт кыһалҕалаах күннэрин улан умнан, билигин ону сүрдээх ынырык түүл түһээбит курдук саныыр. Ол эрээри кини сылдьыбыт сырыыта кини чиэһинэйин уонна эр санаалааҕын туоһалаабыта. Онон дьон-сэргэ өлбүтүнэн аахпыт киһилэрэ Кириһээн бэйэтин хорсун быһыытынан кыһалҕалары кыайан эргийэн кэлбитинэн кинини дьон ордук убаастыыр, чиэстиир киһилэрэ буолбута. Кириһээни кытта кэлбит Никон оҕонньор Күөх Тумулга бэрт үчүгэйдик олорбута. Кини Күөх Тумулга кэлэн хайыы-үйэҕэ дьону-сэргэни кытта билсэн олохсуйбут киһи быһыытынан дьон кинини Никон да, Степанабыс да диэбэккэ судургу оҕонньор диэн ааттыыллара. Оҕонньор ханнык да хаан-уруу аймахтан итэҕэһэ суох эйэлээхтик кириһээн, эдьиийэ Үстүүнньэлээх дьиэлэригэр кинилэрдиин бииргэ аһаан-сиэн олорбута. Оттон Кириһээн бэйэтэ уруккутун курдук кооператив дьиэҕэ олорон эдьиийин аахха кэлэн аһыыра. Оҕонньор дьиэ таһыгар ону-маны үлэлээбитэ буолан си-дьугаар олорбот этэ. Арай биирдэ оҕонньор эмиэ ханна эрэ тахсан барбытын кэннэ, Кириһээн аһыы кэлбитигэр эдьиийэ Үстүүнньэ ыйыппыта: «Кириһээн, эн биһиги эһэбит туһунан оҕонньорго тугу эмэ кэпсээбитин дуо?» «Суох, кэпсээбэтэҕим. Онуоха туох баарый?» диэбитэх Кириһээн. «Оччолоох туох да суох» диэн баран Үстүүнньэ хайдах эрэ мунаахсыйбыттыы сурдьун диэки көрөн олорбута. Ол былыр абааһы буола илэ барбыт киһи туһунан эмиэ тоҕо кэпсээтэхпиний, доҕоор дии-дии Кириһээн кыһалҕата суох күлэн кэбиспитэ. «Истэҕин дуо?» диэбитэ эдьиийэ салгыы. «Оттон эн кэпсээбэтэх буоллаххына, кини биһиги эһэбит туһунан уонна кини аатын-суолун хантан билэрэ буолуой?» Тыый, баҕар, атын дьон дьонтон да истибитэ буолуо, онуоха киһи соһуйара туох баарай? Улахан дэһилээх эбит. Көр эрэ оҕонньор бөөлүүн түһээн саҥарда ээ. Онно сорох тылларын мин сатаан истибэтим, арай «Суох, дугуйа туһунан умнан-умнан» диэбитин иһиттим. Кини түүн аайы кэмэ суох үллүгүнэйэр арааһы саҥарар. Кырдьаҕас киһи үгэһэ буоллаҕа диэн Кириһээн билэр киһитин быһыытынан эппитэ. Эн Лобуй оҕонньору биирдэ эмитэ көрсөн, көрсөҕүн дуо? Хантым көрсөбүн. Бэҕэһээ ол оҕонньор манна сылдьыбыта. Кини этэр: «Эһиги оҕонньоргут мин балаҕаммар көһөн, миигин үөлээннээҕин кытта бииргэ олордор ордук буолуо этэ. Бэйэтэ да ол курдук саныыр. Манна түүнү быһа баттатан үллүгүнэйэн, оҕолору сүгүн утуппаппын диир» диэбитэ. Оттон көстөҕүнэ хайдах буолуой? «Суох кэбис» дии түспүтэ Кириһээн. «Оҕонньор биһигиттэн барыан мин баҕарбаппын. Кини биһикки биир эрэйи көрбүппүт. Мин кинини эһэм курдук саныыбын. Эн оҕонньорго үллүгүнэйэрин сүгүн утуппаккын диэбитим буолуо. Оччоҕо мин кинини бэйэм хоспор ылан бииргэ олоруом. Суох, суох, мин тугу да саҥарбатаҕым» диэбитэ Үстүүнньэ сурдьа кыыһыраары гыммытын билэн өһүрүөһүнэ соҕус. Ити кэпсэтии итинэн ааһан хаалбыта. Кырдьык, бу Күөх Тумул сэлиэнньэтин былаһын тухары саамай ытык кырдьаҕас киһи маҥхайан хаалбыт баттахтаах Лобуй оҕонньор диэн баар. Кириһээни кытта кэлсэн Күөх Тумул саҥа киһитэ буолбут кырдьаҕас ол Лобуйу кытта олус доҕордуу этэ. Субу-субу киниэхэ бара турара. Ол эрээри Кириһээн бэйэтин оҕонньорун араарыан баҕарбатаҕыттан кини тылын ылынан оҕонньор Үстүүнньэлээххэ көспөккө олорбута. Биир күн киэһэлик соҕус оҕонньор куолутунан Лобуйдаахха барбыта. Кинилэр иккиэн тайахтанан, таймаланан сэлиэнньэ тас өттүн диэки тахсан бара турбуттара. Тыаҕа киирбиттэрэ уонна алаас сыырын тахсан баран дириҥник хаһыллыбыт хорууга иҥнэн, ону кэрийэ баран тумус ойуурга кэлбиттэрэ. «Чэ, манна тохтуохтуу оҕонньоор» диэбитэ Лобуй. Тохтообуттара уонна уһун соннорун тэллэҕин хомунан кырдьаҕас дьон быһыыларынан лаппааччы туттан, дьылы-уоту кэпсэтэн айахтара хам буолбакка сылдьан аргыый аҕай сиргэ олорбуттара. Кинилэр бэйэлэрин кэпсэтиилэрин буолан тугу да билбэтэхтэрэ. Оттон ити кэмҥэ Сургууһут Соппуруон биир хайа эрэ киһилиин Оҕонньоттортон бэрт чугас сиртэн туран, тоҕо эрэ бэйэлэрин биллэримээри саһан, хорууга түһэн хаалбыттара уонна оҕонньотторго көстүбэккэ ханан да тахсан барар сирдэрэ суох буолан, хоруу иһигэр кирийэн сыппыттара. «Уу, туохха эрэ дылы, бу оҕолорбуттан кистэнэн кэлэн олордохпун, чэ туох буолуой, кинилэр син биир кэнники истэр-билэр буол суоллара буоллаҕа дии» диэбитэ Лобуй. Ээ, сэгэриэм, билигин Кириһээҥҥэ Үстүүнньэҕэ этиэхпин тылым тахсыбат. Чэ, бэйи ити хааллын. Итини билсибит суолбут буоллаҕа, оо айыы тойон. Күн анныгар ыраас да баар ээ, диэбитэ Никон оҕонньор. Дьэ, үөлээннээҕим, аны биир улахан дьиибэ баар. Ону этээри сүбэлэһээри ыҥырбытым, кимиэхэ да эппэккэ хаалар хайдах эрэ табыллыа суох. Оттон бэйэм буоллаҕына үйэм кэбирээбит киһи быһыылаахпын. Ээ, диэбитэ Лобуй эҥээриттэ. Чэ ол тугуй? Дьэ оҕонньоор, этэрим кэриэтэ эттэхпинэ, билигин ханнык сирин-уотун эппэппин. Былыр Унньуула кинээс муспут кыһыл көмүһүн сураҕын истэриҥ эбитэ буолуо. Мин ол туһунан эйиэхэ үөлээннээхпэр этэн сүбэ-ама көрдүүбүн. Дьэ маннык баар. Күһүҥҥү киэһэ барыаран, ыраах уонна чугас ыаллар түннүктэринэн уоттар сандаарбыттара. Кириһээн үлэтин кэнниттэн хоһугар киирэн оронугар сытан кинигэ аахпыта. Кини ити кинигэни таттаран аахпыта хас да хоммута. Дьикти кинигэ. Кириһээн суруга ааҕар булбутуттан ыла аахпыт бары кинигэлэриттэн итини ордордоро. Ити кинигэҕэ суруллубут дьон кини өйүттэн арахпаттар. Манна сороҕо киһи кэлэйэр, сороҕо киһи таптыыр, кэрэхсиир дьонноро эмиэ бааллар. Аан дьиэҕэ киһи киирбитэ тахсан көрбүтэ күөх тумул икки кылаастаах оскуолатын учуутала Кириллин балта киирэн турар эбит. Киирбит кэмэ түбэлтэтин дии санаабыта Кириһээн. Кэтириинэни Кириһээн уруккуттан олус кэрэхсии саныыра. Билигин кини хааһа ордук сыыйыллан иҥэ тэтэрэн, киниэхэ өссө кэрэтик көстүбүтэ. Кириһээн урут Кэтириинэҕэ хаһан да чугас санаалааҕын кыайан биллэрбэтэҕэ. Кини бэйэтин намтатына, кыыһы үрдэтэ көрөр, толлор этэ. Ити эрээри боруобалаан сэһэргэһэн көрүмнэ диэн кини мэлдьи саныыра. «Кириһээн, сонунун» диэбитэ Кэтириинэ. «Оччо суох эйиэхэ. Мин лааппыттан кыраһыын ыла кэллим. Ээх» диэ Кириһээн. Билигин олус хойуута бэрт буолара дуу, оттон сарсын хайдаҕый? Бүгүн наада этэ, Баасаҕа ыалдьыттар кэллилэр, киэһэ бу көргө диэри олороллоро буолуо. Ээ, оччоҕо арай миигиттэн ылан эриэҥ дуу, син Киир, диэбитэ Кириһээн уонна бэйэтин хоһугар киирбитэ. Ол эрээри кини бытыылкалаах кыраһыыны ылан биэрэ оҕустаҕына, Кэтириинэ сибилигин тахсан баран хаалыыһы. Онон тугунан эмэ кинини манна, саатар начааскыга тохтото түһүөн баҕарбыта. Ол иһин ыалдьытыгар олор диэн баран, бэйэтэ остуол аннын диэки кыраһыын турар сирин хаспыта буолбута. Кэтириинэ олох маска олорбута, «Эн быһыыта бэркэ тиэтэйдиҥ дуу?» диэн кириһээн ыйыппыта. «Оччо тиэтэйбэтэрбин да, оттон эн бүгүн бу туох үлүгэрин аҕалыйдыҥ, урут итиннигэ суох этиҥ ээ» диэбитэ Кэтириинэ кыратык күлэ түһэн баран. Кириһээн тугу эмэ булан этэ охсуон баҕарбыта да, наадалаах тыл дэбигис көстөн биэрбэтэҕэ. «Ээ, суох, ол Баасаҕа хайа ыалдьыттар кэллилэр?» «Оччо билбэтим ээ, икки киһи баар, кини табаарыстара» диэбитэ Кэтириинэ, «үсүһүн хата эн тахсыбаккын дуу, Бааса эйигин тоҕо сылдьыбат буолла диир» «Кэтириинэ» диэбитэ Кириһээн намыын куолаһынан, «эн манна ньачаас олорон кэпсэтэ түспэккин ээ» Кэтириинэ иҥнигэһэ-толлугаһа суох саҥарара уурайан, иэдэстэрин иҥэ кытаран барбыттара уонна саҥата суох олорбохтообута. «Ол бачча хойут дьэ тугу кэпсэтэбит?» диэбитэ кини быһа баттаабыт курдук. Кэтириинэ урут ону-маны саҥарар, оонньуур, күлэр бэйэтэ итиннэ кэлэн иҥнэн хаалбыта. Кини олох мастан ойон турбута: «Хайа, кырыһыҥ ханна баарый?» Кириһээн бытыылкалаах кырыһыыны саҥата суох остуол анныттан ылан биэрбитэ уонна санаата түспүт, хомойбут быһыынан Кэтириинэ диэки көрөн кэбиспитэ. Кэтириинэ тахсаары ааҥҥа тиийэн туран эргиллибитэ уонна нарын баҕайытык мичээрдээбитэ. «Эн Баасаҕа хаһан тахса сылдьаҕын?» Кириһээн ити тылтан сүрэҕэ арыый сымныы түспүтэ уонна Кэтириинэ диэки биирдэ тыллаабыта: «Сарсын тахса сылдьыам». «Сөп. Тахса сырыт, умнан кэбиһээйэҕин, чэ быраһаай» Кыыс тахсан барбыта. Кыыс мичээрдээбит кэрэ дьүһүнүн лаампа уота сырдаппыт сирэ кураанахсыйбыта. Арай ити дьикти нарын мичээр кириһээн өйүгэр-санаатыгар сүппэт гына иҥэн хаалбыта. Кини санаата тоҕо эрэ чэпчээбитэ. Кэтириинэ сүрэҕэ олус ырааҕа суох быһыылаах. Кыыс өссө да чугаһыырыгар, киниэхэ сыстарыгар хайдах эрэ эрэллээх курдук санаммыта. Кириһээн билигин субу-субу тохтоон, тугу эрэ толкуйдуу-толкуйдуу кинигэтин эмиэ ааҕан барбыта. Эмискэччи аан дьиэҕэ эмиэ киһи киирэр тыаһа иһиллибитэ. Кириһээн Кэтириинэ төннөн кэлиэ дуо диэх курдук санаабыта уонна туран түргэнник тахсыбыта. Арай Кэтириинэ буолбакка Мэхээчэ киирэн турар эбит. Кини туохтан эрэ сирэйэ-хараҕа турбут. «Кириһээн, эйиэхэ бу киэһэ ким сырытта?» Кэтириинэ сырытта. Онтон атын ким эмэ сырытта дуо? Суох. Мэхээчэ хоско киирэн олох маска олорбута уонна наҕылыйбакка эрэ Кириһээни аттыгар ыҥыран ылбыта. «Кириһээн», диэбитэ кини эргий соҕус, «мин эйиэхэ кэллим, маннык дьыала баар». Кириһээн туох үлүгэр буоллаҕай дии санаан Мэхээчэни дьиктиргээбит харахтарынан көрөн олорбута. Биирдэрэ бэрт кистэлэҥи кэпсиирдии туттан олорон эппитэ: «Маннык баар, Миэхэ тыллабыр киирдэ. Бу биһиги сэлиэнньэбититтэн бэрт чугас көмүс көмүллүбүт сирэ баар үһү. Былыр бу дойдуга олохтоох Унньуула кинээс диэн баай көмпүт көмүһэ. Тыый! Кириһээн саҥа аллайа түспүтэ. Ол ким этэр? Хайа, сымыйа буолаарай? Онтон чахчы буоллаҕына түргэнник дьаһаллыы олох суох баара. Чахчытын чахчы, сирэ да чуолкай биллэр. Сибилигин кэлэн миэхэ биллэрдилэр. Дьиҥинэн, итини улууска биллэриэх баар этэ, ол гынан баран ол көмүс баар сирин миэхэ биллэриэхтэрин иннинэ атын кимнээхтэрэ биллибэт дьон истибиттэр. Ол быһыытынан биһиги кинини хаһабыт дуу эбэтэр улуустан киһи киириэр диэри харабыл анаан ол сири манатабыт дуу диэн эйигин кытары сүбэлэһэ кэлбитим. Хаһар сөп буолуо, туора дьон билбит буоллахтарына, хаһан көрөн кырдьык баар буоллаҕына аак оҥорон туттарыахха наада. Ол эрээри, дьэ мин өйүм хоппот ээ, бэйэ, ол ким эттэ? Кини хантан күлбүт үһү? Мин эйиэхэ итини кэнники этиэҕим, сөп дуо? диэбитэ Мэхээчэ. Ол эппит дьон туоҕа-ханныга биллиэр диэри кистэппиттэрэ. Өссө бу киэһэ миэхэ да биллэриэ суох эбиттэр, ону кимнээхтэрэ биллибэт икки киһи туһунан ити туһунан истибиттэрин иһин тыллаабыттар. Чэ, онон түргэнник дьаһалла ылыах. Кириллин учууталлаахха улууска ааһан иһэр милиция үлэһитэ хоно сытар. Ону ылыахха уонна хас да дьону илдьиэхпит. Эн санааҕар, ити сөп, итинник дьыаланы уһатымыахха наада. Түүн буоллар буоллун, ол туох буолуой? Кооперативка кыраһыын манаардара тахсыбыттара, хата олортон сырдатынар сырдатына ыллахха үчүгэй буолуо. Сөп, чэ барыах, барыах. Бэйэрэ, ол эрээри эн ол Кириллинээххэ бар милицияҕа бар уонна кимнээҕи илдьибит, кырдьык. Мин ол киһиэхэ барыым, онтон эн кэнсэлээрийэҕэ тиий, Биһиги онно баран сүбэлэһиэхпит уонна сирдьит ылан ол сиргэ барыахпыт. Совет председателэ тахсан барбыта, Кириһээн тиэтэйэ соҕус таҥнан хомунан барарга тэриммитэ. Лаппа хараҥаран түүн буолан эрэрэ. Куула өттүнэн кэлтэгэй сыырдаах халдьаайы тумуллаах Кунньа диэн кыракый тиэрбэс алаас тумулун үрдүгэр элбэх киһи уҥуохтара бачымахтаһан тураллара. Манна былыр-былыргыттан Күөх тумул олохтоохторо өлбүт дьону көмөн сирдэрэ «Сааһын тухары кылабыыһа тумула» диэн ааттанар. Тула иһиллээбит курдуга. Арай, алаас саҕатынааҕы талах хаппыт сэбирдэхтэрэ сиккиэр тылтан хаа-дьаа хамсаан сип-сап сибигинэһэллэрэ. Дэриэбинэ ыалларын ыттара үрэрэ иһиллэрэ, онтон атын тыас-уус, саҥа-иҥэ суоҕа. Кылабыыһа кэтэҕинээҕи ойуур диэкиттэн эмискэ икки киһи күлүгэ киһи уҥуохтарын диэки үөмэн кэлбиттэрэ. Чугаһаабыттарын кэннэ көрдөххө, кинилэр иккиэн хара таҥастаахтара, илиилэригэр баһымньы, хойгуо тутуурдаахтара, тохтообуттара. Ол-бу диэки көрбөхтөөбүттэрэ, бу тумулга дьон уҥуохтарыттан ураты итиччэ үөмэн кэлиэх айылаах киһи көрөрүгэр туох да суохха дылыта дии. Онтон ити кимнээх тоҕо кэллилэр? Киһи уҥуохтарын кытыы өттүгэр биир муҥур кумалаан тиит турарыттан чугас, били икки киһи кэлэннэр күрүтэлээмэхтээн баран, туох да саҥата-иҥэтэ суох буору табыйан хаһан киирэн барбыттара. «Төһө дириҥ баҕайы буолла?» диэбитэ кинилэртэн биирдэстэрэ иһиллэр-иһиллибэттик. «Чэ, саҥарба, хаһаргын эрэ бил, Төһө дириҥэ биллиэҕэ, диэбитэ доҕоро. Өр үлэлээбиттэрэ. Тыа кэтэҕин диэкиттэн күтүр улахан ый быган тахсан, тииттэр төбөлөрүн быыстарынан кытаран турбута. Били дьон ол ыйы сөбүлээбэтэхтии үлэлэрин тохтотон көрөн турбуттара. Онтон ый буоллаҕына алаас ньуурун бүттүннүүтүн туналаччы сырдатан иһэн, Кинилэри көрөн кэлэйбит курдук адаархай былыт быыһыгар киирэн барбыта. Сир-дойду эмиэ улам-улам дьиппинийэ хараҥарбыта. Хара күлүктэр эмиэ үлэлээбитинэн барбыттара. Онтон аны ойуур диэки ат тыбыырара иһиллэн, кинилэр үлэлэрин эмиэ тохтотон, ойуур диэки сэрэммиттии көрбүттэрэ уонна онтон улаханнык кыһаллыбакка буордарын хаһа-хаһа күрдьэҕинэн эһэ турбуттара. Ити кэмҥэ эмискэччи тумул кэтэҕиттэн утуу-субуу икки киһи тахсан кэлбиттэрэ, онтон үһүс тахсыбыта, төрдүс тахсыбыта, бэһис, хара күлүктэр тэбис-тэҥҥэ тохтуу түспүттэрэ. Били дьон диэки эргиллэн көрөөт, кинилэртэн биирдэстэрэ туох да бокуойа суох ойуур диэки сүүрэн барыгылдьыйбыта. Оттон иккиһэ баһымньытын киэр илитэн баран эмиэ атын сир диэки сүүрбүтэ. Тохтоон! Саҥа кэлбит дьон кинилэри эккирэтэн тыа диэки онон-манан сырсыбыттара. Тохтоон, кимнээххитий? диэн улахан саҥа дуораана им-ньим турар түүҥҥү чуумпуну аймаабыта. От-мас тыаһа барчаланан, тыа үөһүн диэки ыраата турбута. Кимнээх эрэ куоппуттара, кимнээх эрэ кэлбиттэрэ. Кыраһыын манаардара биэтэҥнэһэн, сири кырсынан симириктитик сырдаппыттара. Хаһыллан ортолоон эрэр ииҥҥэ алта-сэттэ киһи кэлбиттэрэ, бу дьон сибигинэспэттэр, холкутук аһаҕастык тутталлара. Онтон-мантан кирик-хорук гымматтара, күүстээхтик, эрчимнээхтик хамсыыллара. Ити атын кимнээх да буолбатахтар Мэхээчэ Кириһээн, Кууһума, милиционер, Кириллин учуутал, Лобуй оҕонньор уонна биир атын киһи баара. Дьэ, бу манна буолуохтаах, муҥур кумалаан уҥа өттө. Көр, хайыы-үйэ кэлэн хаһа сылдьаллар эбит дии. Дьэ ити кимнээх эбит буоллахтарай диэбитэ, тииһэ бараммыт Лобуй оҕонньор уҥуоҕа-иҥиэҕэ суохтук саҥаран. Хата бүгүн кэлиллибитэ сөп эбит, чэйиҥ, хаһан көрүөҕүҥ? Хаһан барбыттара. Ол ыккардыгар ойуур диэки ат тыбыырара иһиллибитэ, онтон дьон соһуйа түспүттэрэ. Ат тыбыырара дуу? Сылгылар буолуо, баран көрүөххэ наада, диэбитэ милиционер уонна Мэхээчэни Кириһээни илдьэ ол диэки сырсыбыттара. «Сэрэнэн, сааны бэлэмник тутуҥ» диэн хаалбыта Кириллин учуутал сэрэхэдийбит киһи быһыытынан. Сотору буолан баран барбыт дьон төннөн кэлбиттэрэ, биир тэлиэгэлээх аты сиэтэн аҕалбыттара. «Бу ким атай?» дэһэ түспүттэрэ дьоннор, аты тула туран көрбүттэрэ. «Хайа, сургууһут буулуура буолбат дуо? Былыргыта аакка киирбит сүүрүүк сылгы» диэбитэ Лобуй оҕонньор ытыһын көхсүнэн хараҕын сотто-сотто. «Кырдьык даҕаны» дэспиттэрэ хас да киһи. «Чэ, бэйи тохтооҥ» диэбитэ Мэхээчэ. «Аны киһи мунаахсыйара суох, ити аата манна ким эрэ кэлэ сылдьыбыта билиннэҕэ. Билигин үлэни үлэлиэх суоҕуҥ». Дьоннор бары быһамньынан, күрдьэҕинэн, буору хаһан өрө баһан быраҕан барбыттара. Үлэ күүһүрбүтэ, 5 мүнүүтэ, 10 мүнүүтэ ааспыта, 15 мүнүүтэ, 20 мүнүүтэ. Эмискэ күрдьэх иҥнэ түспүтэ. Иин бэрт дириҥэ суох этэ. Дьон саҥа аллайбыттара. Быһыыта кэллэ. Тас мас хап таһыннарын тоҕоҥнору тарпыттара хоруоп аҥаар уһуга букпута. «Хайа, киһи маһа тахсан кэллэ буолбат дуо? Төттөрү көмүөххэ» диэбитэ ким эрэ. «Оттон киһи маһа буолумна. Оннук да буолуохтаах эбит ини» диэбитэ Лобуй бэркиһээбиттии сүүһүн быччырыҥнатан баран. Ити иккэрдигэр дьон эмэҕирэн эрэр хоруобу сыра бөҕөнөн таһааран саҥата-иҥэтэ суох көрөн турбуттара. Кинилэртэн хайалара даҕаны хоруоп хаппаҕын аһарга урут тыл киллэриэн эбэтэр бэйэтэ аһа барыан бэркиһээн туттунан турбуттара. Оттон хаппаҕы аһарга кимтэн да урут Мэхээчэ тылламмыта. Тоһоҕоломмут хаппаҕы турута олуйан аспыттара, манаар уотун сырдыгар маҥан таҥас көстүбүтэ. Хаппаҕы аһа турар дьон итинтэн маҥнай дьиксиммиттии чугурус гына түспүттэрэ. Кинилэр санааларыгар ити маҥан мэҥкээл иһигэр өлбүт киһи үрүллэн эрэр уҥуоҕа сытыахтааҕа. Онтон дугдуруй да оҕус диэбиттии биир киһи таҥаһы бокуойа суох хастыы тарпыта. Таҥас туохха эрэ эриллибит, иилистибит буолан дэбигис хастанан кэлбэтэҕэ, итинтэн таҥаһы хастыы тардарга хас да киһи ылсыбыта. Таҥаска туох эрэ уһулуччу ыарахан сууламмыта биллэн, хастыы тарпыттара. Бу эмэхсийэн эрэр хоруоп иһигэр ханнык да киһи үлүгэ уһуоҕа. Ол оннугар кыһыл көмүс харчы, симэх уонна тус-туспа сууламмыт сомоҕо көмүстэр тахсыталаан кэлбиттэрэ. Дьон маҥнай дөйүөрбүт курдук саҥата суох турбуттара, кинилэр бастаан кэлэллэригэр төһө да иини хаһарга тэриммиттэрин иһин көмүс баарын дьиҥнээхтик итэҕэйбэтэхтэрэ. Бу манна өлбүт киһи сытыахтаах миэстэтигэр маннык элбэх көмүс кистэнэн сытара киһи эрэ дьиктиргиэн, бэркиһиэн сөп суола этэ. Ньүдьү-балай кэччэгэй баай ааспыт хараҥа үйэҕэ тус бэйэтин соллоҥун толороору, уодаһыннаах өйүнэн кыра норуот көлөһүнүн, көҥүлүн барытын тэпсэн, атаҕастаан туран, киниттэн итилэри былдьаан-талаан ылан кыһыл көмүскэ уларытан хара буорга көмпүт эбит. Нөҥүө киэһээтигэр Сургууһут Соппуруон буулуур атын сиэтэн кэлэн сэргэтигэр баайбыта уонна бэркэ кичэйэн олбуорун сүллэһигин сүллүгэһин саппыта. Кини сирэйэ-хараҕа холку уонна сэнэх этэ. Аттанан, атыырданан тиийэн баран быйантан маппыт сүҥкэн хомолтотун кутталлаах быһыыттан-майгыттан саталлаахтык куоппут уонна ол түүҥҥү сырыыга суола-ииһэ биллибэккэ сабыллыбыт үөрүүтэ баһыйан кини сэргэхсийбитэ. Сургууһут хотуна Суон Маарыйа куттал этэҥҥэ ааспытын истэн холкуйан баран, аны эрин сырыыта табыллыбакка көмүстэн маппытын санаан, түгэх түһэн киҥир-хаҥыр буолан барбыта. Сорох тыыннаах хаалбытыгар үөрүү, барыта илэһиэйдэр илиилэригэр, күрүлээн күннээн да эрэҕи тиэттин. Халтарыйбыт наар халтарыйан эрдэҕэ хайыахпытый Айыылааҕын аны атын туох эмэ айдаан тахсыбатар ханнык, хата бэркэ албаһыран бэйэни биллэриллибэтэ. Онтон атын өлүү буолуо этэ диир Сургууһут. Көмүлүөк оһоххо оргуйа турар күөс үрүҥ күүгэнинэн өрө үллэн баран чугуун таһыгар тэппитэ. Сургууһут туран күөһүн кытыыта кытыыга тарпыта, онтон күөс күүгэнэ уостан быһаҕас түһэн чөҥөрүйбүтэ. Били киһи кэлэрэ уолдьастаҕа буолуо, түүн да буолан буолан эрэр, тахса сылдьыахха, диэбитэ Сургууһут уонна таҥнан таһырдьа тахсыбыта. Хараҥарбыт этэ. Сургууһут маҥнай сэргэҕэ тиийэн атын соппута, имэрийбитэ буола ол-бу диэки көрүтэлээбитэ. Дэриэбинэ ыалларын түннүктэриттэн уоттар күһүҥҥү хараҥаны дьөлүтэ үүттүүр курдуктара. Кэлии-барыы, тыас-уус биллибэт. Сургууһут куолутунан сис туттан баран аргыый аҕай хотонун кэннинээҕи ойуур диэки барбыта. Балайда барбахтаат, көҥүс үрдүгэр турар уруккута тирии таҥаска ыыс ыһаарар кыракый хоспоххо тиийэн кэлбитэ. Тохтоон иһиллээбитэ, хоспох хатырык сабыытын халбарыччы анньан өҥөйөн көрбүтэ. Туох да суоҕа, баҕайы киирэ илик эбит дуу дии санаабыта уонна хоспох иһигэр киирбитэ. Бүтэй хараҥа өссө ордук бүүрүкээбитэ. Утаакы соҕус буолан баран тыа түгэҕин диэкиттэн киһи барыҥнаан хоспох диэки кэлбитэ уонна тохтоон иһиллээбитэ. Ити кэмҥэ Сургууһут хоспохтон тахсан утары көрсө түспүттэрэ. «Хайа, туох баарый?» диэбитэ кэлбит киһи сибигинэйэн. «Барыта этэҥҥэ ааста. Туох да сибикилээбэтилэр дуо?» «Суох. Эппиэт сатабыл бэрт буоллаҕа дии» диэбитэ Сургууһут. «Дьэ, үчүгэй, оннук эрэ буоллун». Кинилэр сэрэнэ-сэрэнэ Сургууһут кэлбит сиринэн дьиэҕэ төттөрү киирбиттэрэ. Ити Ньыыкан уонна Лобуй оҕонньор тыаҕа кэпсэтиилэрин саҕана Сургууһуту кытта сылдьыбыт уонна Сургууһуту кытары киһи уҥуоҕар тэлиэгэ аттаах түүн сылдьан баран дьонтон тэскилээбит киһи. Ити киһини ааҕааччы урут да билэр, били бэрт өрдөөҕүтэ бүтэр тиһэх күнэ кэлээри турдаҕына Бадаайкын сискэ баар дьонун били балаҕаҥҥа киирэллэригэр бирикээстээн иҥнэри дьарааһыны түргэн сырыылаах наарыһынай оҥорон атаарбыта баара. Никитин этэрээтэ бандьыыттар лааҕырдарын үрэйиитигэр буолбут сэрии быһылаанын иҥнэри дьарааһын баран иһэн аара көрсөн, кини дьонноро куотан иһэллэриттэн өрүттүбэт үлүгэр буолбутун билэн туора ойуурга ойутан тахсыбыта уонна тыа үөһүгэр киирэн маарга түһэн саһан хаалбыта. Ол айдаан ааспытын кэннэ иҥнэри икки атах билбэтинэн Сиһинэн айаннаан бэйэтин төрүт доҕоругар кэлбитэ. Кини манна Сургууһут көмөтүнэн туохха да көстүбэккэ тыаҕа, хонууга ордууланан арыт Сургууһут хотонун уонна дьиэтин икки ардынааҕы кутурук дьиэтигэр хорҕойон билиҥҥээҥҥэ диэри саһа сылдьара. Сургууһукка киһи-сүөһү үгүстүк сылдьыбат бүөм сир. Онуоха эбии кини элбэх кэргэнэ суох эмээхсинниин иккиэйэхтэр эрэ. Онтон били уолларын Балатаайы быйыл сайыҥҥы сынньалаҥар дойдутугар таһаарбакка куоракка сайылатар гына быһаарыммыттара. Балатаай айахха киирбиччэ тыллаах-өстөөх буолан киниттэн аҕата сэрэнэр этэ. Сургууһут икки иҥнэри икки хараҥанан саптаран, кутурук дьиэҕэ кэлэн киирбиттэрэ уонна дьиэ хотон ааннарын хатанан баран Суон Маарыйалыын үһүөн кэпсэтэ олорбуттара. Үрүҥ дьиэлэригэр уот суох, оттон хара дьиэлэригэр соҕотох түннүктээҕин хаптаһынынан бүөлээн, таһыттан көрдөххө ханна да уот-күөс суох чахчы утуйбут ыал курдук оҥостуммуттара. Мин Ити милиция баарыттан маҥнай ытырыктата санаабытым, диэбитэ Сургууһут. Баҕайы ити көмүстэн ураты туох эрэ сибикини билэн сырыттаҕа дуу дии санаабытым. Бэйи, били эһигинниин куотан баран сарсыарда туран атым сүттэ диэн онно-манна сүүрэлээн айдааны тарпытым. Дьоннор миигиттэн хантан сүттэ, хаһан диэн ыйыталаһаллар. Онуоха мин Бурдук тиэйэ сылдьан үөһэ толооһуҥҥу аппын тэлиэгэлэри туруоран баран атырдьах ыла дьиэбэр киирэн тахсыбытым. Атым суох диибин. Бэйэтэ тахсан бардаҕа дуу, эбэтэр киһи ыллаҕа дуу дэһэллэр. Онуоха мин тэлиэгэлиин тахсан барбыт ат ханна да ыраатыан сөбө суох. Наака киһи моһуоктаата диибин. Оттон бүгүн эмискэ сугулааҥҥа ыҥырдылар. Маҥнай кырдьык кыбыһынным да, ону хайдах эмэ биллэрбэккэ кыһанным. Тиийбитим Совет Мэхээчэ, Кириһээн, Кириллин уонна хас да комсомоллар бааллара. Биир хоско милиция олорор, миигин онно киллэрдилэр. «Атыҥ сүттэ дуо?» диир. «Сүттэ» диибин уонна хаһан хайдах сүппүтүн ити кэпсиирим курдук куппахтаан биэрдим. Милиция миигин тонолуппакка батары көрөн олорор. Онтон «Аккар ким эмэ уорбалыыгын дуо?» диэн ыйытта. «Дьэ суох» диибин. Ырыгана да бэрт, киһи ылыан эмиэ да сөбө суох курдук сылгыта. Оттон бэйэтэ тахсан баран ыраатыы суох этэ. Чэ, арай киһи моһуоктаатаҕа буолуо диэн сөп да, кими да кыайан уорбалаабатым диибин. Ити кэнниттэн хаста да ону-маны ыйытан суруйан-суруйан баран «Атыҥ баар, биһиги буллубут, илдьэ бар» диэтэ, мин соһуйа түс. «Бай, ол хантан көһүннэ, үчүгэй суол доҕор, ол хайдах хара түөкүн илдьэ сылдьыбытый дуу, сиртэн булулунна дуу» диэбин. Онуоха милиция «Хантан көстүбүтэ билигин этиллибэт, быһаарылыннаҕына кэлэн истээр» диир. Мин баһыыбалаан баран, аппын сиэтэн кэлэ турдум. Онтон Сургууһут уонна иҥнэри иккиэн күлсэ түспүттэрэ. Эппиэт быраап, сатаан эппиэттээ, ис долгуйууну биллэримэ да, ити чуппускалар тугу билиэхтэрэй, диир Сургууһут улуутуйбуттуу туттан олорон. Оннук-оннук, диир иҥнэри итии чэйи омурдахтыыр омурдумахтыыр. Куһаҕана диэн били билигин сырыыбыт табыллыбатаҕа маппыппыт ол эрэ диэн диэбитэ Сургууһут. Эрдэ барыаҕа кыбыстыылаах этэ, онтон түүн хойут тиийбиппит буоллар аны мэлийэр эбиппит. Арай ити оҕонньоттору сайылаан кэбиспиппит эбитэ буоллар хаһан баҕарар диэн иһэн иҥнэри күлэ маллайбыта. Кинилэр биһигини көрөннөр итинник буоллаҕа. Кэбис, ол сайыталыыр кутталлаах, диир Сургууһут, силиэстийэ муҥ сорбоҕо буолуо этэ. Баҕар, аны ону-маны түөрэн таһааран ол өлүүтэ буолуо этэ. Кимнээхпитин билбэккэ, хата, күлүкпүтүн эрэ көрбүттэрэ үчүгэй. Чочумча саҥата суох аһаабыттара. Арба да ити били былыргы биһиги кэридэхпит тыла суох тугу-тугу эрэ эттэ ээ, доҕолоор диэбитэ иҥнэри дьарааһын. Бэрт уһуннук остуоруйалаан эрэрэ. Көр эрэ кырдьык Унньуула кинээс дэриэтинньик эҥин тустарынан сибигинэйэн эмискэ үрүҥ дьиэ аанын тоҥсуйбуттара. Сэһэргэһээччилэр сирэй сирэйдэрин көрсө түспүттэрэ, таалбыт курдук чочумча хам баран олорбохтообуттара, иккиһин тоҥсуйбуттара. «Мария, тахсаҥҥын ороҥҥор сыт, дьараан, быаҕын ыл, уотум уруоруҥ» диэн баран Сургууһут туран, билии аанын аргыый аһан үрүҥ дьиэҕэ тахсыбыта. Кини кэнниттэн Суон Маарыйа оронугар сыта охсоору үрүҥ дьиэҕэ киирбитэ, онтон иҥнэри дьарааһын чүмэчини саба үрэн баран, өтөр оттулла илик кутурук дьиэ оһоҕун холумтаныгар ыстанан таххан үөлэс устун, илиитин өрө уунан үөһээттэн санньылыйан турар быа төбөтүттэн тутуспута уонна иһиллээн турбута. Үрүҥ дьиэҕэ сургуһут саҥата «Кимҥиний?» диэбитэ. «Мэхээчэбин, ас эрэ!» «Ээ, Мэхээчэҕин дуо?» диэн баран кини ааны аспытыгар аан балайда сабыллыбакка турбутуттан сыаллаатахха, биир эрэ киһи буолбакка икки дуу, үс дуу киһи киирдэ быһыылаах. «Соппуруон, чэ таҥын, биһигини кытта суолааҥҥа барсаҕын», диэбитэ Мэхээчэ. «Тоҕо сэгэриэм, ол бачча түүн, түүнэ туох буолуой, эн атыҥ сүтэ сылдьыбыта буолбат дуо, сүтэн «Хайа, ол ким уора сылдьыбыта көһүннэ дуо, ол көһүннэ, чэ таҥын» диэбитэ киһи саҥата үчүгэй суол доҕоор, күөкүн. «Манна ким кэлэн хоно сытарый?» диэн эмискэ Мэхээчэттэн атын киһи чиҥ баҕайытык саҥата ыйыппыта. «Ичи суох доҕоор» диир Сургууһут саҥата, «ким кэлиэй?» Чэ сирдээ, биһиги дьиэни, хотону, иини көрүөхпүт диэбитэ киһи саҥата. Иҥнэри итини истээт ыксаабыта: «Бай, ол тоҕо нэҥнийэҕит дуу?» диэн сургуһут ыгылыйбыт куолаһа иһиллибитэ. «Ньэҥниэн, чэ сирдээ!» Иҥнэри быа төбөтүттэн икки илиитинэн кытаанахтык тутан өрө тардыһан үөлэс устун тахсан барбыта. Кинилэр сургуһуттуун сэрэххэ үөлэһинэн тахсар гына быаны уруккуттан бэлэмнээбиттэрэ, онон иҥнэри чарааһын урут эстиллэн бэлэмнэммит буолан, туох да тутулуга суох быа устун тардыһан үөлэһинэн дьиэ үрдүгэр тахсыбыта. Онтон хотону үрдүнэн сүүрэн тиийэн хоту эркининэн соҕотохто аллара ыстанан кэбиспитэ да киһиэхэ кэтиллэ түспүтэ. Кириһээн атын сири хотон аанын кэтэһэн турар буолан иҥнэри дьарааһын кэтиллэ түһүүтүгэр сүһүөҕэ хамсаан охто сыспыта уонна бэйэтэ да билбэтинэн суһал үлүгэрдик өстөөҕү бобо харбаан эрдэҕинэ биирдэрэ атахха тэппитэ, Кириһээн бүдүрүйэ түспүтэ, ол ыккардыгар иҥнэри тыа диэки сүүрэн барыгылдьыйан эрдэҕинэ ампаар ойоҕоһугар турар Кууһума саатын тыаһа хабылла түспүтэ да, сыыһан кэбиспитэ, иҥнэри тыаҕа түһэн хаалбыта. Кириһээн эдьиийэ үстүүнньэлээх дьиэлэрэ. Остуолга чүмэчи умайан турара, быыс уҥа өттүгэр үстүүнньэ, лобуй оҕонньор, Кириһээн, Кууһума уонна да атын дьон бары саҥата суох олорбуттара. Кэтэх ороҥҥо Ньыыкан оҕонньор суорҕаҥҥа тэллэххэ сытара, оҕонньор ыалдьыбыта уонча хоммута. Кини көмүс хостоммутун кэннэ үс хонон баран эмискэччи ыалдьыбыта. Ол кэннэ өрүттүбэккэ күн аайы ыараан, билигин кини тиллэгир дьоҥҥо эрэмньилэрин сүтэрбитэ. Тиллэригэр дьонноро эрэмньилэрин сүтэрбиттэрэ. Ньыыкан Лобой оҕонньордуун били тыаҕа кэпсэтэллэригэр кэпсэтиилэрэ бүтүөхчэ буолан эрдэҕинэ хонуу төрдүн диэкитинэн икки киһи үөмэн тахсан элэс гыммыттарын көрбүттэрэ. Ону көрөөт Ньыыкан оҕонньор этэ тардан дьигис гына түспүтэ уонна барах суох диэн Лобойу тиэтэппитэ. Кини кэнники Кириһээҥҥэ кистээн бэркэ куттаммытын, иҥнэри дьарааһын иккиэ буолан тыаҕа сылдьарын илэ хараҕынан көрбүтүн, онтон биирдэстэрин билбэккэ хаалбытын эппитэ. Ол түүн кылабыыһалаах тумулга сургууһут ата хаалбытыттан бу киһи кимниин сылдьыбыта биллибитэ. Угаайылаан сургууһут атын төннөрөн баран, нөҥүө түүнүгэр кини өтөҕүн саҕатыгар кэтэһэн, ким сургууһуту кытта кэлсибитин быһаарбыттара. Улуус баланыыссатыттан биэлсэр кэлэн көрөн баран оҕонньору кырдьан этэ-хаана мөлтөөбүтүн, онно эбии эмискэ сүрэҕинэн күүскэ ыалдьыбытын эппитэ, эмп биэрбитэ. Ол гынан баран ханнык да эмп оҕонньор оҕонньору кыайан олоххо төннөрөрө саарбах буолбута. Ньыыкан оҕонньор бу киэһэ улаханнык бэргээбитэ. Кини истиҥ дьонун ыҥырталаабыта, ити кэлэн олороллор. Сотору ыалдьааччы дьонун өссө чугас ыҥыртаан оронугар ыкса кэлэн олорбуттара турбуттара. Дьиэ иһэ кэри-куру буолан им-ньим этэ. Ити санньыар чуумпуга ыалдьааччы мөлтөөн эрэр куолаһынан саҥарар саҥата иһиллибитэ. Оҕонньор бэйэтин олоҕо бүтэр тиһэх күнүгэр дьонугар бу курдук эппитэ: «Дьэ, сиэттэрим, дьонум, элбэҕи кэпсиир күүһүм суох», диэбитэ кини. «Эһиги мин киммин сороххут сэрэйдэҕэ буолуо, оттон бэйэбиттэн сиһилии истибит арай бу Байбал оҕонньор, Лобуй баар. Мин ханнык да тайҕа булчута буолбатахпын. Былыр эмиэ бу дойдуга олохтоох эһиги өбүгэлэргит дьонноро этим. Эдэр сааспыттан Унньуула кинээс хамначчытынан сылдьыбытым. Бэрт аҕыйах сыл ойох ылан олорбуттааҕым. Ол тойонум аах ити Кыһыдай нэһилиэгиттэн хамначчыт гына таарыйа, эмиэ биир дьадаҥы ыал кыыһын үлэһитэ бэрдин истэн миигин кытары холбообуттара. Ол эрэйдээх ыарахан сидьиҥ үлэни тулуйумна оһоҕостоох сылдьан, ыалдьан дьонун аахха төттөрү тиэллэн баран өлбүт сураҕын истибитим. Киниттэн биир уол оҕо хаалбыт сурахтааҕа, ону бэйэм көрбөтөҕүм. Ити кэмҥэ биирдэ миигин тойонум ыҥыртаран ылан «Дьэ, Ньукан, эн хас да сылы быһа миэхэ үлэлээтиҥ, үчүгэйиҥ, көнөн иһин таҥара иннигэр эйиэхэ махтанабын. Онон эн бүгүҥҥү күнтэн ыла Айыы Тойон ыйааҕынан мин көрөр хараҕым дурдам-хаххам, күүһүм-күдэҕим буолуоҥ этэ. Ону эн сөбүлэниэҥ дуо?» диир. Онтон мин маҥнай туох үтүөнү санаатаҕай диэн үөрбүтүм уонна «Таҥара төһө көмөлөһөрүнэн эн тускар үлэлиэм» диэн кэбиспитим. Онтон тойонум «Чэ, эн аны бу күнтэн ыла үлэ-хамнас кыһалҕатын билбэккэ, таҥара биэрбитинэн аһыан-таҥныан. Онтон ол иннигэр мин тугу этэрбинэн сылдьыаҥ. Чэ, билигин кинээс тугу этэриттэн тахсыам суоҕа диэн, бу буордаах бэргэһэҕэ андаҕай» диэтэ. Хайыам баарай, туох иннигэр ыар кырыыһынан кырынарбын билбэккэ эрэ үрдүттэн тойонум тылын толоруом диэн андаҕайбытым. Ол күнтэн ыла миигин куһаҕан өлүүгэ ыарыйда диэн сурах ыыппыттара. Онтон өллө диэн баран, бар дьоҥҥо биллэрэн, бэйэбин туох да сылдьыбат сиригэр ынахсыт былыргы буор дьиэтигэр иһигэр хаайан, ааҥҥа сыаптаах ыты баайан таһыттан хатаан олордубуттара. Хоруоп оҥорон тыастарын истибитим, Оо, онно төһөлөөх ытаабытым муҥнаммытым буолуой? Ол түүн тойонум киирэн, ити оҥоһуллар хоруопка миигин буолбакка, аҕыйах көмүстээҕин кистиирин эппитэ. Онтон мин Мэҥкээли сөрөнөн баран, түүн киһи өтөҕөр ампаардарынан уонна кунньа алаас халдьаайытынан сылдьан, дьоҥҥо элэҥнээн көстөөччү, дэриэтинньик абааһы буолар анабылламмытым. Онтон ыла бар дьону куттуур идэлэммитим. Миигин көрөн уҥан түһэллэрэ, оо, айыы тойон. Биир сылтан ордукка ити курдук сылдьыбытым кэннэ Буут Бадаайкын, Бадаайкын аҕата, мин тойоммут кытта кэпсэтэн, миигин атыылаһан, икки харахпын саба баайан, таҥаһынан бэйэбин сабан, баһа-атаҕа биллибэт тайҕа баһыгар таһаарбыттара. Онтон ыла араас дьоҥҥо түбэһэн тыыннаах сырыттахпына, түбэлтэ бөҕө сүрдээҕинэн бэйэм оҕом, сиэним булан манна дойдубар аҕалбыта. Онтон кини аҕатын уолбун Дьаакыбы көрбөтөҕүм, сураҕын эрэ истэн билбитим. Быһата, биир кылгас үйэлээх киһи үйэтигэр өлөн баран тиллэн, сиэттэрим үйэтигэр бу кэлэн сыттаҕым. Оҕонньор кыратык тохтуу түспүтэ, истэн олорооччулар олус соһуйуох эбиттэр да хата ону Лобой оҕонньор сип гынан урут кэпсээбит буолан улаханнык куттамматахтара. Үстүүнньэ туттуна сатаабыта да, хараҕын уута бокуойа суох сүүрэ олорбута. Кириһээн тиистэрин быһа ытыран, тонолуппакка биир сири одуулаан, дьиппиэрэн олорбута уонна туран таһырдьа тахса түһэн киирбитэ. Кириһээн өйүгэр ойуур иһинээҕи балаҕан, били оһох чанчыгар өйөнөн турбут тыла суох оҕонньор көстөн ааспыта. Ол ким эбитий? Ол оҕонньор ити сытар, кини төрөөбүт эһэтэ. Кини оҕонньорго баран төҥкөйбүтэ: «Эһээ, мин эн кимҥин кэнники истибитим, эрдэ эппитиҥ буоллар, истэҕин дуо? Эн аны муҥ саатар икки хонукка тыыннаах олордоргун муҥ саатар» Кириһээн күүһүн баһыйан хараҕын уута ыган кэлбитэ. «Ээ, тукаам» диэбитэ оҕонньор, «этэх суохпун кыбыстар уонна кэрэйэр да этим. Оо, сүрэ бэрт буолбат дуо, тустаахха?» «Ньыкын оҕонньор, ол эн буруйуҥ аньыым буолаахтыа дуо? Соллоҥнор, оботтор оҥоһуулара буоллаҕа дии. Кинилэр да сэмэлэрэ-суҥхалара туолла» диэбитэ Куоһума. Ньыыкан быстах-быстах тыынан күүһүн мунньунан баран эмиэ саҥарбыта. Ити курдук кэбилээбиттэриттэн икки атах өйдөөхтөн өйдөөх эрээри, дириҥ да иҥсэлээх, ыар да сүрэхтээх буолар эбит диэн кэлэйбитим. Оттон билигин икки атах төттөрү сигилитин ыраас санаа, үтүө майгы кыайан эрэрин бу икки сыл устата бар дьону кытта кэлэн олорон көрдүм, биллим. Сорго-муҥҥа сылдьан икки төгүл бэйэбэр тиийинэн көрөн баран кыайбатаҕым. Онтон хомойорум, онтон билигин онтон үөрэбин. Сырдык ырай сиригэр олорор сиэттэрбин, дьоннорбун көрөн астынан ийэ буорга дьоллоохтук баран эрэбин. Биһиги киһи диэн оо үчүгэй да эбит. Үтүө дьонум дьоллоохтук, соргулаахтык олоруҥ, ол туһугар тугу да харыстааман. Олох Оҕонньор тула олорор дьон бары аргыый аҕай турбуттара. Үгүс сылларга муҥтан-сордон абаран-сатаран, кылгас хонуктарга үөрүүттэн, дьолтон дьэҥкэрэн, күүһүрэн-уоҕуран биллиргэччи тэбиэлээн сылдьыбыт сүрэх улам мөлтөөн барбыта, оҕонньор өлбүтэ. Кириһээн хас да хонукка ыар дьиппиэр санааҕа баттата сылдьыбыта, эһэттэ оҕонньору аан маҥнай хайдах көрсүбүт күнүттэн ыла өлөр түүнүгэр диэри кини хайдах сылдьыбытын, тугу саҥарбытын барытын бэрт кыра да ымпыгар-чымпыгар тиийэ өйдөөбүтэ. Ити курдук сырыттаҕына, биир күн Мэхээчэ бэйэтигэр ыҥыран ылбыта уонна кинини куоракка советскай партийнай оскуолаҕа үөрэххэ ыытарга анаабыттарын туһунан улуустан сурук киирбитин эппитэ. Кириһээн итини истээт, өтөр үөрбэккэ сылдьыбыт сүрэҕэ үөрүүнэн туолан олоҕуттан ойон турбута. Мэхээчэ эмиэ үөрэн мичээрдээбитэ. Дьэ, үчүгэй буолбат дуо? Мин эмиэ барарым буоллар бэрт буолуох эбит да, билигин ыыппаттар, эһиил бараанньыбын, чакыттаат киирэн үөрэн, диэбитэ Мэхээчэ. Кыайарбынан мөхсөн көрүөм. Оттон бирикээсчик ким буоларый, кимиэхэ туттарабын? Бирикээсчик кууһума буолар. Көр эрэ, бэрт сөп, маладьыас, дии-дии Кириһээн үөрүүтүттэн күлбүтэ. Урукку остуорас үүммүтэ үчүгэй. Билигин дьыаланы туттарабын дуу? Сарсын билигин кууһума суох. Наадаҕа баарта. Били күтүр арааһы оҥоруо эбэтэр ханна эмэ түһэн хаалыа, онон түргэнник көрдөөн булуохха наада. Бөөлүүн икки милиционер улуустан киирбиттэрэ. Куоппутуттан ыла илиҥнэри чарааһын көрдүүллэр да була иликтэр. Кириһээн илиитигэр киирэн баран, өмүтүннэрэн мүччү харбатан куоппутун өйдөөн, иҥнэри чарааһынтан өссө бии абарбыта. Сарсыҥҥытыгар саҥа бирикээсчиккэ дьыалатын лааппы табаарын туттаран баран Кириһээн тахсан сэлиэнньэ устун аргыый аҕай барбыта. Онтон тохтуу түһэн тугу эрэ толкуйдаан турбахтаан баран эһэтэ көмүллүбүт сирин диэки хаампыта. Ньыыкан оҕонньору сэлиэнньэ дьоно мустан чугас баар саҥа кылабыһаҕа көмпүттэрэ, уҥуоҕун төгүрүччү аҕараадалыы охсон кэбиспиттэрэ. Кириһээн аҕараадаҕа кэлэн өйөнөн турбута уонна эмиэ оҕонньорун туһунан санаабыта. Бу көмүллэн сытар оҕонньор баар буола сылдьыбыт буолан, Кириһээн төрөөн-үөскээн киһи буола сырыттаҕа. Ол үтүөтүн Кириһээн тугунан төлөөтө? Оҕонньор бырайах сылдьан ханна эмэ сискэ өлөн хаалта эбитэ буоллар, эбэтэр били бандьыыттар дьаһайан барбыттара буоллар, өлүгэ көтөр-сүүрэр аһылыга буолан уҥуоҕа уонна онно-манна ыһыллан хаалыа этэ. Кириһээн эһэтин булан манна аҕалбатаҕа буоллар, эһэтэ олох үчүгэйэ, кэрэтэ диэн тугун кыратык да билбэккэ хаалыа уонна кинини сураҕынан билэр кырдьаҕастар санааларыгар дэриэтинньик буолан сылдьыа этэ. Онтон эдэрдэр саҥа үйэ дьоно кинини олох да умнуо этилэр. Кини билигин дьонугар-сэргэтигэр эргиллэн ытык кырдьаҕас аатыран хас эмэ уонунан сылларга норуоттан кистэнэн сыппыт баайы аһан, онон норуокка улахан туһаны оҥорон баран өлбүтэ. Кириһээн итини барытын эргитэ санаан сүрэҕэ-быара чэпчии түһэргэ дылы буолбута. Кылабыыһаттан сэлиэнньэҕэ төннөн иһэн Кириһээн куоракка киирэн хайдах үөрэниэн, үөрэхтээх киһи буолан тахсыан толкуйдуу испитэ. Кини дойдутуттан, дьиэтиттэн арахсара маҥнай хайдах эрэ ыарахан буолуох курдук этэ, тоҕо итиннигин бэйэтэ да билбэтэҕэ. Тыа саҕатыгар тиийэн кини тиэрэ түһэн сыппыта кылгас да кэмҥэ буоллар эдэр сааһыгар эрэйгэ түбэһэ сылдьыбытын, киһи үөйбэтэх суолларыгар түбэспитин санаабыта. Кини аны бэйэтин үйэтигэр тугу-тугу көрсөн хайдах-хайдах олох олоруоҕай? Кини суола ыраас, дьэҥкэ. Кини төрөөбүт аҕатын ийэтин билбэт. Төһө да доҕоттор-атастар баалларын иһин, кинилэр Кириһээни Төһө да ытыктаабыттарын иһин бука ийэ-аҕа таптала ордук күүстээх, минньигэс буолуо ээ. Ити аата кини ким да тапталын бачча сааһыгар диэри билэ илик буоллаҕа. Кириһээн күөх халлаан урсунун тонолуппакка одуулуу сыппыта, эмискэ кэннигэр туох эрэ тыаһаабыта, маҥнай кини болҕомтотун уурбатаҕа. Онтон атах тыаһа чэпчэкитик үттэнэн кэлэн кини аттыгар тохтообута. Кириһээн эргиллэн көрбүтэ, Кэтириинэ кэлэн турар эбит. «Утуйа сытар дии санаатым, хамсаабаккын, хамсаабакка сытаҕын» диэбитэ Кэтириинэ хайдах эрэ уһулуччу намыын эйэҕэс куолаһынан. Кириһээн хайдах эрэ ураты түргэнник олоро түспүтэ кини чэпчииргэ, кэҥииргэ дылы буолбута. «Кэтириинэ мин утуйбаппын» диэбитэ. «Хата эн тиэтэйбэт буоллаххына манна олоро түһүөҥ буолаарай?» Кэтириинэ тугу да саҥарбакка кини аттыгар олорбута. Кириһээн, эн ыалдьаҕын дуо? Суох, тоҕо ити курдук ыйыттыҥ? Олус кубарыйбыккын. Мэрэ, Кэтириинэ кыракый сиэркилэ ылан биэрбитэ, Кириһээн сирэйин көрүммүтэ, кырдьык сирэйи кубарыйан хаалбыт этэ. Ити көннөрү, диэбитэ Кириһээн. Балачча килбигийбиттии им-ньим олорон баран Кириһээн аргыый аҕай саҥарбыта. Кэтириинэ, эн дойдугар ийэҥ-аҕаҥ бааллар дуу? Бааллар. Дьоллоох эбиккин. Кинилэр эйигин үчүгэйдик саныыр эрэ буолбакка, ханна да буолтарын иһин сүрэхтэринэн таптыы, саныы сылдьаллар. Дьолтон ордук дьол диэн ол буолар, буолар диэбитэ кыыс. Кириһээн кыра эрдэҕиттэн тулаайаҕын истэн, онно эбии кини эһэтэ өлбүтүттэн суос-соҕотох хаалбытын курдук санана сылдьарын билэр буолан Кэтириинэ иһигэр хаалла сылдьыбыт таптала күөдьүйэн, кинини билигин бэрткэ аһынан уйадыйан барбыта. Кини урут тугу да булан эппэтэҕэ. «Мин үөрэххэ барабын» диэбитэ Кириһээн, истибитим. «Үөрэххэ барар үчүгэй, оттон дойдубар миигин дьиҥ сүрэҕинэн таптыыр уруу-аймах хаалбата, ол куһаҕан, арай эдьиийим эрэ баар». Тулаайах буолар Кэтиринэ улахан хомолтолоох, эрэйдээх. Ама билигин улааппыт иһин Кириһээн дириҥник үөһэ тыынан күөспүтэ уонна хортууһуттан көтөҕөнү тэбээбитэ. Кыыс кини аттыгар чугаһаан олорбута. «Кириһээн, эн бүгүн тоҕо олус санаарҕаатыҥ, уларыйан хаалбыккын? Эн соҕотох курдук сананаҕын дуо? Миэхэ истиҥ доҕоттор-атастар бааллар, ол да буоллар истиҥтэн истиҥ туох эрэ суох, ол кытаанах». Кэтириинэ эмискэ бэйэтин тэтэркэй сылаас иэдэһинэн Кириһээн иэдэһигэр сыстан моонньуттан кууспута уонна «Эйиигин олус таптыыр киһи баар, оттон эн кинини хайыырыҥ биллибэт. Ол кимин эн бэйэҥ сэрэй» диэбитэ уонна уоттаах таптал нарын мичээринэн мичээрдээн тырыбын олорбута. «Кырдьык дуо, Кэтириинэ, мин...» Кириһээн кыыһы кууһан ылбыта. Күөх тумултан ыраах, сис ортотугар баар обургу чүөмпэ сыырын үрдүгэр биир киһи кэлэн ол-бу диэки көрүтэлии турбута. Онтон кини сыыры таҥнары киирэн чүөмпэ кытыытын күөх салахайы маһынан хаһыйан баран умса түһэ сытан уу испитэ уонна төттөрү тахсыбыта. Охто сытар тиит дүлүҥүн үрдүгэр икки илиитинэн төбөтүн хам туттан олорбута. Ити иҥнэри дьарааһын. Кини кулгааҕа чуҥкунуур өйө-санаата ииригирэр, бар дьон чиэһин суобаһыгар сырдык төлөнө кини халыҥ буруй эркиннээх олоҕун суолун ханна да ыыппат гына күөйэ-хаайа сүүрэн, бүтэй сис хараҥа муннугар үтэйэн кэбиспитэ. Сургууһут тутуллан, уота-күөһэ умуллан, кини тиһэҕэ, тиһэх тирэҕэ эстибит. Билигин аны субу да сис үөһүттэн оруу тардан таһааран кинини сүдү дьүүлүнэн дьүүллүүр кутталлара суоһаабыт. Кини аны иннинэн ханна да кыайан барбат, кэннинэн ханна да төттөрү түспэт, ити олорор да сиригэр өр олордубат гына кинини тула күөйэр-хаайар үөрбэлэр уһуктара быгыалаһалларын курдук этэ. Онон аны кини ханна барар, хайдах буолар? Сирэйэ-хараҕа күөх даба таҥас өҥүн курдук көҕөрү өлөн хаалбыта уонна дүлүҥүттэн ойон турбута. Кини санаан, санаан икки суолу булла. Онтон биирэ ити дьүөдэҕэ киирэн ууга түһэн өлүү, иккиһэ туох да буоларын кэрэйбэккэ үйэтигэр олорбут халыҥ буруйун илэ-бааччы сүкпүтүнэн икки илиитин өрө ууммутунан бар, бар дьон ортотугар сокуоҥҥа бэйэтинэн киирэн туран биэриэ. Ити икки суолтан хайатынан барар. Киниэхэ иккиэн тэҥ ынырыктар, иккиэн тэҥ кутталлаахтар. Кинилэргэ киирэн эрэйдэнэн, эриллэн-мускуллан дьүүллэниэх кэриэтэ синэ биир диэн баран хараҥа чүөмпэ диэки атыллаабыта, тиийэн быар куустан турбута иэҕэҥнээбитэ. Онтон дьик гына түспүтэ, субу сүрэҕим тэбиэлии, салгыҥҥа тыына туран, чыпчылыйах иһигэр чүөмпэ түгэҕэр түһэн иҥиир ситиибин таттаран баран күнтэн матан икки атахха биллибэккэ үөн аһылыга буолуох бэйэм дуу дии санаабыта. Дьэ, ситинтэн бу күн анныгар төрөөбүт дьылҕатын суламмыта. Хараҕын уота өспүтэ, иэдэһинэн көлөһүнэ түспүтэ, сүүһүн тымырдара күртэлээбиттэрэ, сирэйэ-хараҕа хараҥара-хараҥара кытара-кытара итийбэхтээбитэ, хабырыммыта, уһуутаабыта. Суох дии санаабыта, кэннинэн хаампыта хараҕын быһа симэн баран чүөмпэни көрө түспүтэ. Кэлэрэ манна мин дириҥ бэлэспэр диирдии чүөмпэ бургу эриллэҥнии, хараарыҥныы сытар эбит. Суох, дьоҥҥо киирэн биэриэххэ, иҥнэри дьарааһын эмпэттэн тэйбитэ. Киирэн дьоҥҥо туран биэриэн санаабыта, иккитэ тыллаабыта эмиэ тохтоон чүөмпэ диэки эргийэн көрбүтэ. Ханна? Ити курдук таалан турбута. Мин тиийиэм, иһиттиҥ дуо? диэн симик саҥа иһиллэр-иһиллибэттик уос иһигэр ботугураабыта. Бырастыы. Хонуу мэндээрэн сыппыта. Ыраах күөл уутун урсуна көҕөрөн көстөр. Аттаах киһи ол курдук ыраас хонууну туораан, тыа саҕатыгар улам чугаһаатар чугаһаан эрэрэ. Кинини батыһан эккирэппит курдук уһун синньигэс буор суол эрийэ-буруйа субуллан барса турбута. Ыраас хонуу бэтэрээ кытыытынааҕы суол төрдүгэр тыа тумсунан кыыс оҕо илиитинэн далбаатыы-далбаатыы уоһун иһигэр эмиэ ботугураабыта: «Кириһээн, көрсүөхпүт» Аттаах киһи тыа саҕатыгар киирэн, улам ырааттар ыраатан испитэ, кыыс хараҕын араарбакка одуулаан турбута: «Көрсүөхпүт» Аттаах киһи көстүбэт буолан, барбыт сирэ тиһэ анньыллыбыт туочука курдук кыыс хараҕар харааран хаалбыта.